O te whataro whatu le nei tai au fōu tātou tino o whaftai le lofa mareanga le leo le tua o te tei mailu soifua mlo ola o tātou tue whiro ai le tautua le nei ar siu whonga le lau mua tā lofa lava. Io tā alu neo le stofi le soiva le masina o iu lai le tausanga lua afe luas fulu maleono.
Ia e alo mai loa o le tātou sauninga lotu le nei tai au le taita ia le sunga le whaafengainga Reverend Sunita Nua mai le kalisia whaapotopotonga ke Wisiano Sāmoa Hastings. E usi mai loa le whaafonga. Ta lofa Sāmoa le atunu pele, ma le ifua maia I whaangunga le lei I le lofa o lo tātou walii. Ai o maia, se I o tātou tāpua I atu I le atua. Se I o tātou tatalo. Le atua silisili e se lo mātou tamae whaavavau. O le atua alofa ma alofa muti vale lava la ua fio. O le whaalinga o lo alofa o le nei tai au fou, ua maleifu mai Sāmoa I whaangunga le lei, ma lo longa o le pongi sā tali mawai. Ai mātou te langona pēa le nganga whaatau wa ai lumo o la ua fio, a wae le aunga I mātou ma lo mamalu siri ese. A le tāpua I ngā whaianei o tangata, mātou te wāla au I la ua fio I lo whaatasi mai, e ala I le mana o lo nganga pa ia. Fio maia, ina ia pāpati soinai le tāpua I ngā utangata a whaianei, mātou te whaiai, mea umai le awa malimi ngāo e te tauai. Mai watu ina whaasilisili ina lo vi inga e whaavavau. Wa mātou te talo e alatu ia Yesu Keriso lo mātou walii ma lo mātou whaola. Amene. Wala tātou vi atu le vi inga o le atua, ua saunia. Yesu mātou te whawhetai, ua whailau pule e olai, malo ua e malo, ua saulea ua te alepo, ia e hawhio, mai na Sāmoa, ua e awhio, ua e malo, ua oi nei, ua te alepo, ia e awhio, malo, inu atu tu maula pule ua malo ia tu pulava talau lo malo nei ia salalau ia e awhio malo inu atu O le whaitauina o fionga pa ia alo tātou atua. Wa maua mai le tusi whaitau mo tātou i le neita e ao, i le tusi a Paulo i le akale sie Roma. Roma i lona mata upu e se fulma le wha, o le a o whaitauina mai le foi upu e se fulma le ono, se ia whaangata i le foi upu e se fulma le iwa. Whaafafonga maia, i nisi nei o a fionga pa ia alo tātou atua. Ole nei, awa ne i tauleanga ina lo utou le lei. Awa o le malo o le atua,
e le o mea ai ma mea inu, a o le ami o tonu, ma le file mu, ma le oli oli i le anganga pa ia. A wā o le ua au nātu ia ke riso ia mea, ua fia fia i ai le atua, ua tau le leia foi o ia e tangata. O le nei, ia tātou tau sisi i mea e tupu ai le file mu, ma mea e wha mawhana whanai. Wha manu ia mai le atua e ale le tātou whai tau ma wha alongolongo ia na fionga pa ia, tu mau ia te ia lono vi inga, nei maso uma e wha vavau. O se upu whaale a la i au whaale a nganga, i le suafol te maale alo ma le nganga pa ia, amene. Mawale matua i le tusi sa whaitawina, romes fulu ma le wha, a o filfilian whai upe suma le valu. A wā o le ua au natu ia ke riso, ia mea, ua fia fia i ai le atua, ua tau le leia foi o ia e tangata. O le au tua mawhauwhaunga, au onanga i le keriso. Service to Christ. Le upo au onanga e tusa ma le upo tautua. Masani e lau tau soifua manu tātu wola ua o whaiva lava ia, sa masani mai ai Sāmoa. O whaiva ale lei o na whaatino, o na whaile o le tautua ma pule i le luma nai, ala i le pule o le tautua. Tau pule suma le wha Roma, tau talai le apostolo Paulo, e whaatatau i le vāwhea ngai ai o ni tangata se toa lua, po o le vāwhe so o tai o le tangata malona tua oi. E le manatu le apostolo e le mawhai o na maua se nofo le lei, ma se nofo fi le mu o tangata uma, pe a whai e amo lava le pito la au o le tangata ia. E le mawhai fo o na maua se toa fi maalie ma se fealo faninga, pe a whai e wha sino sino lima, ma fe wha masino a i tangata. A sili ai, na le maua se fia ma se oli, pe a whai e wha maua lunga le tangata i ona lava manatu malangona. A e tau wha tau waa i nai le anganga ma le tau fio le isi. O mea ia whai mai Paulo, e tupu ai ve singa, e tupu ai misa, ma fe vai ai ai mafutanga. E kale se Roma se tase o lotu sa moli mawina le tupu maola i nao na po. O le kale sia ua fe filo iai tu a inga tangata ese, Kerisiano Utaia, Kerisiano Roma ma Kerisiano nu ese. O nisi tangata o lo lato tausi pei tu la fono ale whenga inga tuai, e pei o na taita ina i e Mose Israelu, e ui ua whaatala le leina, e ala ile ngā luenga tā lai ale apostolo Paulo. A oso se mea le iai e te mi fe ese iai, le a whai wāli a e le ka le sia Roma. Wa tupu le fe ese ai tali tonunga ese o tangata, ma ua a matai o na ola wha masino sino, a wau o lato whaatu langa ina tangata, o le tangata malosi, ma le tangata vai. O fe ese inga i mea ai, o mea inu, o lava, o le ola o ina, o le soifuanga e te tau o na ola ai, a toa matu maanga ese. Fai mai Paulo, so mai le au soe, ta si lava le o lo o fai ia ile au onanga ua na o keriso, ua na o le atua o le melea, ia ono sai le tangata vai, ai faa pale le tangata malosi, ai le o le tau faa tau va le malosi o le vai, ai faa masino ma fai e le vai le malosi, o le faa fita uli lea ua tūlai mai, ma ua avea mala ua faa vai ai i loto ma nganga o nisi, ma ua fe vai ai ai le ekalesia. Peta i leo le finangalo leo le tua, e le finangalo ina ia fe vai ai ma fe uai o na tangata, e le finangalo ina ia vevesi ma fe misa ai ia nofo fe alofani tangata uma. Ia ola fe tausiai, ia fe faa pale ai, ia ono sai mea ti ngai, ia faile a mia tonu, nau i le alofa, ma ia savavali ma le atua, ma le loto maulalo. Fina ngalo leo le atua, ia ola faatasi ma ola felango mai o na tangata, a waele ma fai se tasi o na ola to atasi, e le te tau foi se tangata o na ola mo ia lava, a wa pe ola pe oti, e ola lava ma oti mo keriso. Tiu te lava ia
ma le tofi o le tangata whaatua i le atua, o le mafuta whaatasi i le loto ma le manatu e tasi, ma le uso whaapea fo i le tua oi, ia ofo i natu le au soani ma le 5 la veai, ie ua mana o mia le soani, a fai fo i iaini mea ese ai ta ofi ma fina ngalo, ia maua le file mu, ia feta la i le vaai, ma faa le anganga le manatu. Fai mai fai upa suma le valu fai matua, a wao leo au na ia ki riso e ala i leo la fiso o tai, ma fe tau sia i le alofa, ua fia i ai le atua, e faa pe na foi matangata. O le fe au leo le tala le leimo i tātou uma Sāmoa i le nei foi tai ao le astofi, na tula lava i o le tangata soifua, o le fia e faa luma ma fai le tangata ua to i lalo ma fai ina i vai o le ola nei. Fia e fai tio, fai pona, ma feau ngā luenga le lei ua mae au na whaatino. Fai mai Paulo awana ia mana ia ina, ia vai nga uma, au a foi ne ia vea ia winga ma whaataita inga. A ia tātou walo lofa. O pongi ma au mai le li o le whanau a le atua. Tāua le atua tangata uma. Lona fina ngalo ia ola fiso o tailo na whanau. Ia fusia i le loto ma le manatu e tasi. Ia onu sai ma wha pale ia wha mawhana i le alofa. Ai wha sili ai le vi inga o le atua e ala i le unanga. Ma se tautua ua wha tinoina. Wha te inga lava e peo na whaia Iesu. I lona fio mai laulangi. Ele ia fio mai e wha fia i lona lava fina ngalo. Pese i wha amalie lona loto a ia ofo ina atu lona soifua a toa. Whai mataulanga o le alofa. Whai matongi ola ina ia momoli lona wha moe ola. Mo le tangata. Le manuia leo le tangata e talia ma wha tua ia te ia. Ia e tu maui le atua poto e to tasi lona vi inga. Nei maso uma e wha avavau. Amene. Tātou whai u te tālo. Mātou. Nangona pele nganga ma walalo ile nei tai ao. Le nganga whaafitai la ua fio. A wā ua mātou maua fo ile nei tai ao fau ma le nei aso e whau popo ile soi fua ma le ola. Ia tu mawatu ila ua fio le vi inga ile tele. Ano anoa i ma whaula i o au mea lofa ua e whaatamau ainga i nai mātou. Ile ola. Whapea fo ile tino ma le mawhau fau ma le anganga. Pei fo ile nei tai ao. Mātou whaasoa whaale anganga ma lo watunuu ile nei ala leo ma le awa noa ua maua. Ia vi ia i lo suafa. Whaafitai te le lavalo mātou watua. Whaafitai i tāleni o mea alofa ua e whaasoa mai. Tofu le tangata malana mātou te ngāruru ai. Whaatino ai au nanga ese. E peifo i ona iai le nei ala leo. Ia, ma so se mea o loo whapeo na ati ia e ai so se Sāmoa. Ati na eino a inga. Whanau ma matua. Ia e whapea fo ile ati na eino o lau au ma lau tala lei so se ka lesia o ngānuru ai. Ia vi ia lo wangane lei ia ngā waa ma ia tāleni ngānuru ai company mta ngā luenga. Whao ngā ina wata mau a inga o atu nuu e pei fo i ore nei atu nuu mātou no nofo ai. Ia whailea lava lea mau vi inga no mātou watua. Whaafitai, i lo wangane lei, i lau wha malolonga ma lau tausinga, whaafitai lau leoleonga ma lau puipuinga, i le nei vai tau o le malulu, mātou langona pea le malosi e tali tonu fo i le wha tua, le wha pea nei o mātou tamā matina mātua ma le lau tele o si o mātou o tunu. Whaafitai angang pa ia, so asoani mai lo mātou vai, whaafitai au, iau o fionga e whaitau ma wha alongolongo, e o lai i mātou e o leo la wha vavau. Whaafitai whaalutanga Iesu na te pena, lo soifua o foina mai. Ia ola ai le tangata e tu mau ma whaatua, fo iatu ma le Sāmoa. La ua fio pele vi inga nei, masa uma e lea unoa. Mātou te talo le ali ia tu inatu i la ua fio le nei aso. Mai se fo i o le amatanga o ngā luenga ma whaivai le maleifu mai o Sāmoa, i so se mea. La tō fua usua i ngā luenga, lunga o ala te tele, ma le anga iatu. I la toua mai a fo i whaiva mga luenga sa whianga i le pongi sa. Ia vi ia la ua fio maua se whaasini ngā malosi. Mātou te talo anga le leili tāpua inga nei o mātou tamamtina mātutua. Whaafua lo pero la tau soifua ma maua lo la tau maloloina mai la ua fio. Whamnei whanau a onga mai se fo i la tau malolo mai a onga maua se whaasini ngā malosi.
ia ua fo'i le ola o tauina whaamanuia whanau ola whaamanuia ia o onga o whianga iai ia maua le poto e ona ingalo o le sili ma le matau i lau o fio o le sili lava lea ma le amatanga o le poto e le tuolo mātou tamā mātou talo whaamanuia le nei ala leo i pea lo wang le lei sunga le li pule whapea fo i lau whainga luenga i tamali ma whailaunga i whale tua matausi ia e whaamanuia talo fo i le li ie anga le lei le nei atunu o mātou no fai ma le whainga malo whapea fo i Sāmoa si o mātou tofi le lalo langi vevesi mātou tuina tupea ia i lo fi le mulo mātou tua ia o mātou talo i o mo mia lau fisosoani so se ala a apatu ia i o au fi le mu o mātou talo ia whaatasi matatalo lilo i o mātou lotolo mātou tua talia mai whamangalo i mātou e ala i le toto Yesu Keriso lo mātou li ima lo mātou whaola o lona lava suafa ua mātou talo atua i nei. Amen. O le na ua whaafonga na tino i le tātou sauninga loto le nei tai au na taita ia e le sunga le whaafengainga Reverend Sunitanua mai le kalesia whaapotopotonga ke Wisiano Sāmoa Hastings. E mo le tuele ngā whaaftaite le lava le sunga le whaafengainga whaamalo lava tāpena tātou sauninga loto. Ia le talo i anga le lei le tua mwhaamanui atu, anga le lei fo le nei aso i fuafuanga mlava singa o le awhenga iai whaaftaite le lava. O le was fulu vale minute o te ene le fitu. Afal fitu le tātou porkalame le ata le taia. E usi mele whaafonga le vi ingo le tua. Ia, o nā whangasolo toile o le tātou porkalame. Tā lofa lava o le si ufonga le neo mua. Ia vai o savali, whawhetai a wina mai, ua mali e le talaina, loa lofa e olai, ia whasanga tonu ina, ia whasanga tonu ina, umaya Yesu, umaya Yesu, le ua whaile sauninga, e mawai le file mu, whawhetai lau sauninga, ia tai mawai se lelei, ia talia le whalelenga, ia ngatai le masese, ia whasanga tonu ina, ia whasanga tonu ina, umaya Yesu, umaya Yesu, le ua whaile sauninga, e mawai le file mu, ia liua matoloto, ilo mana mai lunga, ia mangalo angasana, atangata pangota, ia whasanga tonu ina, ia whasanga tonu ina, umaya Yesu, umaya Yesu, le ua whaile sauninga, e mawai le file mu, whawhetai lau lava poto, ua taraina mai, ia tutumu ai o loto, ia ta ofi tonu ai, ia whasanga tonu ina, ia whasanga tonu ina, umaya Yesu, umaya Yesu, le ua whaile sauninga, e mawai le file mu.
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Usi lau mai moa, ma lau silasila. I le whaafita auli whaato a tau a mata I upolu. Au te le iloa po le ale sawa I Amerika Samoa. Singo e oba. Anga le lima ka la loko. Ya kopo. A o wi lo le mele ke ova. O ke ova yo ngu. Hei, kerapno poi umaulu e kapena ma kemea ai. Kapuke no ubu aula koe kali koe mea koe ya kusalu kala. E ua o ono ke aule anakalu e waukinga. Ua umalo uola le kapau haina lo haina. Ua umalo uola le kapina umatua. Ote kuno kuno elele ana kapua. Mani e opolo lo koe
ti tala hia. Instead of fifi falo, ile atau le tayao. Laugh of the morning. Sufong lo mua, atau le tayao. Tatu pun kana mele ata o le tai au le nei tatu tu filo i rungo pe o le ma no so i fua fa ma no folo mulia tai au le nei o le stofi o le so iva o le masino yu la i lua filus fulu mele ono ya o mai le nai tu o le tatu tunu o e o mawai nai tu o le langi ya o nei Wellington e malpito i lalo le moto i matu nei malpito lungo le moto i saute malisi vai ngana talata ana ia ya o lo o fe ngai mati munga malo longa nei vai tau ya le alinga le o le matautia o ngā luenga siri ese ya pa o le mea tātou ya o le malu pui pui i tono ainga me so feo inga i lungo awala sau fo nei tae au mtua ngao lungo le awala le intanga to feo ai ya ua malo lorto o tele le nei yaso le ngata i le wale tu ua o ngal whanau ya u fitau i le le ya maritulango i tau ya le nei yaso fa malo lava sopo i le umarenga whaftai le tua pio na mori el ta sanga i le na uauna ya sunga le whawhinga Reverend Sunita Nua mai le whakasa Hastings ya whaftai fo i mole nei vai aso i a tāpena ina tātou sa minga lotu ya whawhelo e tule ngā whiwhia tele nei tamam tina mātutu o le manusu le tunu mana i whanau tātou wōma paanga i so se tu o ni usila Wellington e malalang tele whaptol whatalofa i whawhinga mwharitua whaftai mo la utonga luenga tatalo ngā luenga tāpuai ya o lo maluia inga luenga le tunu o ngā tele ya o le to tele o lo fe malanga i malisi tono for fe ngā luenga o lo tele atu mau pelo to so ifua la le lei ya o le tayo nei fatalo fatu nei tatu wompa anga le ua fatalo fuma ya Amelia o Teresia sunga ya lava manu ya fatai lava le mafuta mai ya Terini ya malo lava le so ifua lei sunga ya Petty Nansen tala le lei ya wasi fulsunga si niva poloa ya malo lava fatai le mafuta mai fafuina lo fatele atu sunga live malo so ifua ya mduia fe amnga lunga ni yaso ua fiti pe pali ya lo fatele atu ya mduia tele fu fuanga o le yaso ya kima pe la ritio le tatu ritio le tautua si fonga le mo le wa matalia na fasa longa pa vifianga te tala i tatu fasa longa ni ta ya mo to o folo fatu le tuno ta lo lava o si fonga le mo ave pese le aros e mo le pese le fa yaso si atama le la le tawala mai I say you so what you say so abai alota oto ma tilo iai e wa ese episodo ai na e alu atu le a se ainga o lo fai se lo tu ai fai esa tasaminga wa e mole manaba na o si toya ina le la le ua batela ina foi messa falinga massa filinga e moni e alaba kita e te talanoa e te leiloa mana tole tawalanga no It's fia o aku wa e fama walunga le poto wa e mawa we ai maso fa au tau
kaupoe ai inosia ai lava o ai mai sa palinga masa pili-pilinga e moni e alama ita e te talanoa e te leiloa mana tola tawalanga no Veao, anu ole mao ua babao, olo upito ie toga fao, ma ato ata oto ifo, o wae pupula vale ile po atoa, o fiolo tina ilo upa asokoa, olo pia viia, malo pia iloa, ai inosia ailo uiko. Palinga, basta pili-pilinga, demoni e alaba kita. Bete talanoa, bete leiloa, mana tole tawalana no. Atu saina ise apahela pi o se pisu posili o se masike ke mai piti o sina sapasui o ni tamato manifi afai lava uatonu lo fina ngalo tapa aipo ipo Avane ile malo ele anga ole ta atua etele aile ti apolo te fai sau pepe ole po so we ala ia malo lo tele Pia mai atachape se yo pese atu ile ea se yo pese atu ile ea Talo de tau pe fa le official vai tau le nei aso for nga mai nei timu na so ata amata na tau paolo ia fa malu fa penale sto nai e ona langi le le tau mai le aso sai o le stofio le vai aso fo le we swing on le tau pe fa lo mai o le aso ata ia amata na mo malia tu timu ma tu e to ia fo le swing on le tau le si luas for fa tu la uluma o le malu nei aso ono e ma fa na valu Te aso ata ea o le maluru e wha e a mawhanwhana iwa. Mai tauina fo i peo li poti mai Sāmoa le maluru o le tātou tunu o tele o taimi le mese lawa le po. E o whetau i le lei ala mo le vaanga le o tā whau i Sāmoa. Nā ia tele. Ia on tātou se mai eilea i le tūlanga o le tai mo lanto e whangota. Wellington e pe le tai nei le toi luas furu fitu minuta a luas furu tolu. Toi luas furu tolu minute le ono nei tai ao na pe le tai sua le tai. Toi furu ono minute e le tulas furu lua i le ao au li nei. Toi pe le tai Wellington le toi tasi le minute le valu i le afia na nei. E ao na toi sua le tai le te a ole se furu ma le lua na nei le po i Wellington e. O i nei poli lua whailo mai e a na sua le tai nei toi furu tasi minute le wha nei le vaveao. Pe le tai le afo le iwa i le tai o nei toi sua le tai se fulu 2 minute te alfa le fiafi
Ia ona toe pele o le tai le tele titi o le afo le se fulu le pōna nei. Ia o le talana o le tau ma le tala o le tai mo le sirifia. Ia, mo le au la fatupe, a lo la valeanga le lei nei ainga. Ia e pe ona whailot swinga le tupe. Tasi talani usila, maula tupe Australia e valus fursene. Tupe Amerika e 5 sene i le so, tasi talani usila, maula tupe fiti tala lua sene. O le tupe Sāmoa le utala fas furuiva sene i le so. Ia ma le paanga tonga le watastesi ma le lua ono o le paanga tonga i le asona nei. O le tala Sāmoa, tasi talani usila, maula utala Sāmoa e tala fas furuiva sene. Ia iei fale tupe la iti e lunga atu le lato swing o le tupe, ia e pe a la foila tupe i Sāmoa, ia mano la valeanga le lei. Tato se e mai le vaenga o familianga o asoifua, ia mo oina soifua na ia so talo falava. Manuia tele lo asoifua, ia lo tu mapele email ia tato aso whanau @samoacapitalradio.co.nz. Afia mai se familianga, ia manuia tele lo as whanau le na ia so. Ele tusi fai taulo maua momoli yo ane fafu upos fuiva. O i tātou ala lofa ia te ia, wana ia mua ia lofa mai ia te tātou. Ana ia o tusinga la apostolo yo ane. Momoli yo ane fafu upos fuiva i le solo i le fai tau na. O i tātou ala lofa ia te ia, wana ia mua ia lofa mai ia tātou. Monili. Ia, manuia lo wasa i fua, pese nei fa manatu i to was whanau. Time
mai ai whapea, siwa mai whapea. Siwa whatami no, whaala o le pati maluko, tuia I uma, pese I uma. Siwa whatapati, siwa whaala tinati, siwa mai ai whapea, siwa mai whapea. Siwa whatami no, whaala o le pati maluko, tuia I uma, pese I uma. Siwa whatapati, siwa whaala tinati, siwa mai ai whapea, siwa mai whapea. Tala mena tupu la langi nei aso utatua o le aso iwa o Iulai o le aso nei tausanga e tasi valu tasi lima na filifili ai le ulua I pāle mia o le malo falani o ia le Charles Morris o le aso nei tausanga e tasi valu tasi ono whaala uloa I le tunu o Argentina o le atuto tasi mai I pulenga Sepania o le sol tausanga e tasi valu fitu fitu na ulua I amata ai ia le taamilisanga tenisi I le Wimbledon ia le lava tautei lo le temei o lo whala solo pea matua te le taamilisanga nei tasi valu fitu fitu I le aso nei na amata ai o le sol tausanga e tasi iwa lua valu I Sāmoa le tātou tunu o na whai e le whaamisinonga o le lisaina lea o lei mau I lona wha o le maliu ia Li Chau na tū mai le tangata nei tonu o le pusa foi le po o le vaenga foi le tu o le tangata sala I tono le whaamisinonga I le kuata e te eliva le tai au le aso nei ia na tua I lava ma fili o mea e loka I ona lima ma ona vai whatoa ese mai ai I le kuata e te eliona I le fiafi e aso na so ai na sala I o ia le oti whamaumonga I ono ia o le aso nei tausanga e tasi iwa valuono I te tono ni usila ia o le lifaipule I te tono Wellington o Friend World o ia e anga le pili lea le tau o le homosexual law ia na pasia I le so le palmene o le tūlanga na iai ia pei e whaasalaina whaafale pui mai si lava whaasalanga e pui ai le ono vai o se ali ima se ali ia walua ia lua ia ona toi teu lo lea pasia le so le palmene o le tulafono le ta o le homosexual law reform bill pasia le aso nei le palmene ana saini er kovana ni usila ile aso furtasi o Iulai tausanga lava le tasiva valuono ia ma amata fa malu lo ile aso valu o kuso le tausanga lava le tasiva valuono pe o le so tausanga tasiva valuono na pasia ile pili le tono le palmene saini er kovana vem tulafono tasiva valuono ia Iulai furtasi o le aso valu o kuso na fa malu ai tato tala ia te maul fa poponga le masani fa ftai Ala fa forma le tautua si fongo le lomu le nei tai au matako fie ia wo fato matako fie no le utato fie ola le nei aso wa ulia tatou e soifua mo olai e au le tau ia o lo fai loa le matautia o ngā luenga le siri ese ia o lo mai le aveno mo tatou e momoe le ei au ana iwa fiala e lunga tamaiti fatoa fiala e lunga tisifuru lua ia fai lo markoko alaisa malo ia manatu ia wa ese fo ile nei vai tau ia o le ua matana valo ia mai le vaenga le mataitu ina tau sua u New Zealand e ono toi alu sua u lunga e ono le fo ua mata toi fa vesi mai Amerika mai Iran ina nei vai tau e iwa a peo nisi o va fo ie e fio i le Strait of Hormuz le vaenga tonu lea e va i Iran mai se tunu le isi tu le vaenga le fio i iwa te le sua u ma va o loa ia na osfaia tu samaripoti na umai ia pena osfaia Iran ia tali atu lo Amerika ia lera pe folinga mai ia olo ua toi fa vesi nei foi olo ia le Palestine Amerika o Donald Trump i tono Turkey
i le fono le nei tō lai whai ai, ia, whai mai ana la unga ina, whoringa mai ana saunoanga ina mai le ufasa lau lang. Ia, whoringa mai ua leo toi taulia le tanoanga le na whai mo se file mu. Ina ia malilia i tu e lua i vaenga e tau na natu tausia i tu tonu le whenga inga rea. Alo na winga la, a whaila le uto e amatan toi papa po mua la uri ia. Ia, o le voila amatan toi papa ai ma le tau ur soifuanga la tau ina i le ngata le tau ur suau. O le amatan toi alu fo i lunga. Me tau ina nafi, te lelo isi tua ni usila o ni le vai Wellington e le me tau ina e lalo le tolu ta la tau le pensini. Salu po le ua lua vai aso po o tolu vai aso alu i lalo. O le pensini iwa tasi. E le pamule i ne yamatou le te ui mai i Kenneth Creek. E lua ta la fitus furuvaru sene le pensini iwa tasi. O sau ne le tae ao o lai lalo le tolu ta la le pensini iwa lima. Ia isi pamu ia i le tūle, pe o le pamu ngā le MPT le taungo fia i ni usila, mese ai nei i le tūle nei. Ia, e lua tā la fetus full sene le pensini iwa lima nafi. Pe lua tā la lima sfuma tupu sene le pensini iwa tasi. Ia o le tiso leo mai tauina le temine le ua sau lalo ifo lua tā la lima sfu sene. Ia, o te iloa le ama le temine, ia le ua amata na valo mai le au mai tau i le tūlanga o le tamau a inga ma le tau le soifuanga. E ona toi alu i lunga le tau o le sua uma le pensini. Ia, whailawa e o le tonu po le alme taun whai. Ia, e ina i vaenga e wha mamulu e le toi whaia e pe ini vaenga e tau peo ni wha ua una whai. Ia, e. O le pese le na whatuina le vai pese tau le oli o vai ngafa o nei tamai e polva ai. Ia o le lato talu sanga i le mano. Ia, maua nei whamurianga mo lato. Te mineira, le o maua whamurianga nei lato nei Sāmoa. Valu minuti alo toyo na tā leo rei tula valu tātou tala mai Sāmoa mo telefou. Tā maule oli o vai ngafa. Eli ala tula pese fatalo fatu ya futialo malo so ifua le nei tae ao le ngata foi lea ia sunga ya mati ya manuel tae ao fafoina sunga ya niwia se misi o yava ia o le sunga ya miria malo la fafitai ia alo fatele atu tato porkalame ia fafonga mai lo fafifianga mai tama o le oli o vai ngafa. Esi pa fori ona
Tātou te tau whai whaafitai pēle tua e lana pule whaasoasoa le soifua malola. Tātou moi whole nei whelo e ngai ala le whaapopongo talafo mai Sāmoa o se mai ele whaafonga. Ola ua tali malo le whionga le Minister o Whamasinonga ma lana matanga ruenga le whionga whesolai a polu tusi uputuinga mala e le au malanga mai New Zealand o lo wile atunu e whātou teia se whontanga mo le tōd waso. E toe sila I tūla whono ma di taiala saonga le mū. Mo le vai tamai nā tualo mo whanau mailu tātua tunu I New Zealand. Pe o na sila whio le lua tau sanga taruai, na tau fia le tu mawai le toe wha awa wina, o se tasi le neo vaenga le whainga pa a ngā Sāmoa ma New Zealand. Le ua tele I alo mo whanau e manui ai o le atunu. Pe tai o no le tele o nisi o whaafita auli nā lea mai, ma afia I foi o tātou tangata Sāmoa, na o lātou vaita mai nātu alo ma whanau mailu tātou atunu, na fuai o na toi sila le vaenga o le vai whafo le malo New Zealand. Se ia whaia ni whafo le whaafita auli le nei, ona ia saonga le mūra se fōmale o lo whanau, e le ngato Sāmoa ai whapea fo isi atunu o le Pasifika, lo whau ia tu fo ia lātou walum whanau sa ili manuia ia o onga atunu I whafo, e lalo o le porkala mele nei New Zealand. Ua sainia le whionga I le taitai o le atunu, le whionga la au le mali topula te Valfosi Schmidt, le whengainga ua tu ina mai iaita iala o le whaonga no le se leni mai le malo au se tāli e lua se lau 5 miliona tā la. Mo le whaale leia ma le atina e no le taalonga le lakapiliki te tonu o tonga, Fiti, Sāmoa ma Papua New Guinea. O se whengainga o saini 5 whaata se le whionga le pāle mi o le malo au se tālia, ia Anthony Albanese, o le teitai o le tātua tunu, whaata se ma le pāle mi o le malo Papua New Guinea, ma le pānemia o le malo tonga. O nisi o taiala e le whaonga ino le nei se leni, e au fia e le tūlanga whaale leo malai ta alo, o mea whaitino e whaonga ina ko le ninga, a to aima whaale leo whale whaonga ina e vaenga ese ele au ta alo. Whata sei, ma le whaale lea tili o le no whanga o lo whaafafua mai eita leni alo ma whanau, e tā pena tua I le anga iatu I le awatama e ta I le whetu Sāmoa, ma le toa Sāmoa. Ato ai ma le whaanununga, e fsosoa ni atoi foi I nuu mawhio anga, e porkalame o lo whaatulanga ina e le lakapiliki, e aunga I vaenga o le soifua malolo ina, a vea mataitai, le tū tau I awa onga, ma le fausio so tanga manuia, I te tono nuu mawhio anga. O lo whatasiatu le whionga te tai o le atunu o EL Setalia, e se tasi o whontanga o lo whatauta ie ma le pālemia o malo au Setalia, ma nisi o pālemia mai atu moto le Pasifika, mai o se whontanga o lo tulmata ia I to tele, se tasi o mata au peala I lo keti whaatuntonu al mamao le malo o Sina, na whana mai moana whaataita inga anga I o ngā sami o le Pasifika. E leo mawhaia le malo na tali mai I le teimile nei whaatatau I le mata opo, Mulmuliane ua whaero mai le whionga le sui pārimia, mo li pola ana rosa a le mori o. O le antari mai le malo e ala mai I se pepo whaamtalanga I se teimi mulmul mai.
Mai i le whaamasinonga? Ua talia ina nere mo le mau whaatauto a le sa a vea mapane mi o le atuno. La fionga fia me na o mi mata afa, e a vea mo se tasio tu e langolongo ina le mata o polo o tangi e le vanga wha opo whai le JPP. I le a vea le na o sui o le vanga wha opo whai le wha tu e le tu Sāmoa o tase, e taita ia ofiso fono wha avae, e ui olo o iai ia sui whai pule o isi vaenga e se mai. Wa talia fo il fam si nonga le talo sanga ale fa tu le tu Sāmoa o tasi o se isi tu fa au popo le mta au pula vale nei mai o le tangi le JPP e fa sanga ile malo ma le ofiso le loia sili o le so fo le verso fo o le a mata fa nga solo ile mta au pula nei i luma o le fam si nonga ma o lunga. Ele o iai lavani tu singa beng ta fa ilangi mai lo tatu tunu matunu i fafo o lavla vehane aile atunu o Iapani, ini ngā yoi ngai ese atu mai ana feso swani ia o loo faa wau pia lava i Sāmoa. Talu o na si ilima e a vea o se paanga Sāmoa e feso swani mai leuna ina o lona te mau ainga o ana ti nae le tūtau le soifua malolo ina a mese lava le tūtau ia o onga. Le foi o toa fo mai le isi ana feso swani e ala il silia le tōru se furuafe ta la Amerika. E veso swani atuai i le toe fausio isi potu a onga wha au popo, i le a onga tūlanga lua whale a se lai le whanga. O se fia fianga le fionga le li pule, e na watali atu le malo i a pani le mana onga sa pito e silio na mo mia, wa si tia le whainu mero alu mo whanau re stala, ai pu mo marua le saonga le mu le siu manga o alu mo whanau, i to tonu o se potu e tasi. Mai o se tasi leo whaafita uli, na poloka i le talo sanga i mo mia nisi whaia onga wha au popo, ona o le tūlanga i potua onga i le lava. Ma ua watu le whaitau a whai o alum whanau i le a onga, i le silia ma le lua se lau. O tala whauia, whamnuia tele le tua i fōwhanga o le awhenga i molo tātua tunu ni aso, whasoi whuia. Tala falava le whaupoponga mua talafou mai le si ufofonga le lau mua le nei tae ao a so iwo iu la i lua a whelua ono. Ua whaalau i loa le maenga whaupufai ale Act, whainga whaavae tolu po o le 3 strikes, mo soli ngatu la fono tau ta le pefale. I la lo le whainga, so o se tangata e whaasala whaatolu i soli ngatu la fono o le ngaoi ma le tale pefale, e te tawana whaasala i le lei titi fo ma le tolu tau sanga i le whale pui pui, ma e le mawhai fo i ona talo sanga i le palola. Na sau noa le suita i ta Iona Act, Nicole McKee i le fola sanga o lea polisi, e whaapea e te tauna mauti noa malangona e so o se tangata New Zealand, le saonga le mo ma le pui pui malu i te tonu o lona lava fale, e se lau walu sfurfa afe tangata New Zealand na afia i ngā oinga, ma i le auta le pefale ma le au ngā oi i le lua afe lua lima. Ma e lata i le tolu kuata o i lato na tutu i whaamasinonga, e silia ma le tai whaalua o na mō lia i a mionga mga o inga lava e tasi, o le tulafono o le 3 strikes na toi whaafoi mai le lua whelua wha, ina ua mai au na soloia e le Labour i le lua whelua lua. Ua si itia le whale tupe wha leo le pasene tului o tupe po o le official cash rate, mo le taimi mua i le silia ma le tolu tau sanga, ina ia fisosoa ni ai e tau tau fiofi le si itia o le tau o le soifuanga. Ua whaailoa foi e le whale tupe wha leo, e ono toi ai nisi si itanga o tului i tutonu o le tau sanga nei. Na si itia e le komiti o whainga whaavai o mata upu tau tupe le MPC, le fua whatatau o tului i le 25 basis points po o maka, ma ua si itia i le official cash rates i le 25%, ina ia tu maupea e au noa ma se suinga, talu mai le amatanga o le tausanga. Na ta ua le au fai pisinisi o le tamau a inga, talu ai ua si itia e le whale tupe wha leo tu lui ma wha amalosia na whainga wha avae, e ono toi ai nisi si itanga o le OCR i le tausanga nei. Peitai, o le a wha alangolango le au whai ma le vave o nasi itanga, i tūlanga i le tamau a inga.
O le afiafi o le aso lua o le vai aso nei na whaataunu ina i se sauninga whaapitoa o tufanga whaailonga mo le au volunteers po o tangata e ofo i nātua o latou taimi e tautua i le a ai o Porirua. O le kaumātua angati toa Dr. Takuparai na tatalaina le whaamoe moe ma o le whaipule ia Ross Liggett sa whai mafofonga o le pō. Na whaafetaia e le pule nuu Anita Baker i latou uma na whaamanueina i whaailonga i le afi ma whaafetaia ai la latou tautua whaiafua mo le a ai o Porirua. O le na mawaina le whaailonga a le pule nuu ona o lana tautua i tangata suluwhaaia e au mau i Porirua o Jenny Norton sa whaingaluenga mo le koluse mumu tano mai le luafis fuluono ma sa fisosoani maa losi i tangata suluwhaai e malanga mai New Zealand na amatai Norton se aonga a lapi i Porirua ma whaia onga mo whaia onga lato te awa aoina le ngangana ma le anga nuu i tamaiti e tutonu o ainga a lapi. O e na mawaina whaailonga whaapitoa mo le a ai o Brent Tui, Evelina Ngawalofa, Alfred Masoe, Brenella Tawira Kisona, malona to olua ia Fredwin Kisona. O whaailonga mo le Porirua Civic Awards na whaanga solo mai lava talu lea feiva se lau i vatolu. O le pōna tauli ai le whale whaatau a le sa avea mapalemi o New Zealand, Dame Jacinda Ardern, i se whaatau tui e le itatalaina i tangata lau tele. O le whale na whausia i le awheiva se lau tolu se fulu o loo i Sandringham i Aukilani. E le o mautinoa pe fia leo pōna tauli ai le whale. Ai o le tauna whaatau atu ai e le vao le lua te si ma le tasi lua miliona, ma le lua te si ma le whaono miliona tā la. O le fua averesio isi whale i le apitonuu, e tusa ma le tasi te si ma le wha 5 miliona na tala bei ona lipotia. Ua molia se tau lea lea fase furu 5 tausanga le matua i le talepe fale ma le ngaoi. O lo otu ua ia ilona ave wha ngaoi o se mere paunamu mai le fale mataanga ale e kalesia le aupa ia o aso ngatai i Hamiltone. Na ta ua leo leo o lea li isa asiasiatu i le Pacific History Center i Hamiltone na leilo mai ai le paunamu i le whai unga le vai aso taluai. E tolu se la uono se fulu tala na whaasalaina ai le talavou ia Landon Bar i le pakasese peitai o le taimi lea na mawai le sala o le taavale e nate le ia naina le taavale. O le taavale o le tuainga o le Suzuki au tolu afe ma le tasi na mawa le sala i la so mua o te sema tolu vai aso a o le i whaatauina e pa le taavale. Na ia whaatauina mai le taavale i le tau e afe se lau tala ma sa ia toi teu ma whaamamale lei ai toi whaatau atu i le afe 5 se lau tala. I le lua o aso talua na whaatau e pā le taavale, na whaafou masui ai e le sa naina mua le taavale, whaamaumaunga ma pepa e whaalia ai, uaia le toi anaina, peitai, talu ai ele i aveina e pā le taavale, e na olona toi whaalelea ma fufulu mama ai toi whaatau atu, na ia whaato a resi talai nai le taavale i lona ingoa i le amatanga o Februari. O le whai ungo iunina mawai e pāse tusi mai le TMS po o le Traffic Monitoring Services e whaapea o se tusi o se sala e le itutongi na mai le aso mua te sema. Pe tusa ma le lua se fulu aso, a o le ia whaatauina mai le taavale. O le tusi na tuina atu i le aso valu o iuni, o lo ta uai e le TMS e whaapea na whaapipiina se sala e lua se lau valu se fulu tala i lunga o le taavale, a o paka i le numera tolus futasi Cook Street i le onga tutonu au Kilani i le aso mua te se malua fe lua 5. E tele tusi na la foina ma ua whaupopo i le valu sifulu tala i le sala ona o le whaatuai o na tutongi na whailofo i le TMS ia pā. E tā ualo na whailo atu pe a whai e natele i aveina le taavale i le ataimi. A le mulumulita ia whaatonunga o lo au mai i le atusi o le a whaamalosia le tutongi na atu o le tolu se la uono sifulu tala. Sa longoina e pā le TMS e whaamatala i aila na mata upu peitai. Sa tā pā e le au nanga se tusi aloa ia e sainia ele JP e whaailoa atu ai whaamaumaunga o le na naina le taavale mua peitai o le na whaatau mai ai e pā le taavale o le ali i Italia sa toi fo i Italia ina uatau lia le taavale ma ele o ia te ia uma whaamaumaunga o le ali o lo o tamawhaipa e au ili le leila na mata upu a ele i malanga i kānata e nofo mawhainga luenga ai. I whawha New Zealand
O le asona na fina awai atua i le pale mio au se tālia ia Anthony Albanese, whaatasi ai mataitai o Papua New Guinea, Sāmoa matonga i Brisbane, e whaalawi loa ia le whainga paanga a le lakapiliki Pasifika, le Pacific Rugby League Partnership, o le whainga paanga o le a whaamalosia atili ai le sootanga i le vao atunuu e a leita alonga, ma whaiawa noa moa o onga, porkalame mo taitainga, whapeanga luenga mo tangata Pasifika. Ua tautino au se tālia e whaalu le 2.5 miliona tāla i tutonu o le 10 tausanga e fesosoania i le atina inga o tālini fou i le Pasifika. Mawhaia ia la fua ina ia mawhaiona au sia i le Pasifika tūlanga mawalulunga i le lakapiliki. O nisi o ngaluenga a matau le nei whainga paanga e au fia i le whaalau te lenga o porkalame mo tupulanga talavou. Whaapea le fesosoani e tau fia sa wanga i tutono nuu. Sa ili awa noa e whaia i taalonga ali NRL i atu nuu o le Pasifika. O le awha atinoina le nei whainga paanga e le Australian Rugby League Commission i le ngā lulu e whaatasia i maliuni lakapiliki a Papua New Guinea, Sāmoa, Tonga Mawhiti na saunoa Albanese whaapea o le nei whainga paanga o le awha a mawhanawhana atili ai le ainga o le Pasifika. I taalonga, ua se amupini le awa le Blues a New South Wales i taalonga o le State of Origin mo le nei tausanga. E tolu se fulu ai i le se fulu lua ale Maroons a Queenselani na si kofa alua Nathan Cleary o le Blues ma sama ta ina le taalonga i le vao au e lua. Na taula mua Cleary i le tau mawhai mai ale au malosi ale Blues i totonu o le tolu se fulu minute mua le taalonga na o la tau mawai ai e se fulu valu i le le ai ale Maroons e uina toi tau mawhai malosi mai le awa Queenselani peitai na malosi lava leo sofa ai a New South Wales. E silia malelima se fululua afe tangata na mai moa i le malae pei ona lipotia o le se fulu valu ai leo si amupini a New South Wales ma o le taimilona lua lea i tutonu o le tolu tausanga ua la tau manu malo ai i le malae i Queenselani. Isi koa e lua a Cleary na ia whaupopo foi ai alana au i kiki e whana ova whaapelo na kiki na mamao o se sala i le minute lona fitus fulo le taalonga. Na saunoa Cleary, sa manatu lava le toatele e le mawhaio na matau manu malo. Aina o matau tutu whaatasi o se au, malangolango le tasi. Na taua foi le huka le Maroons Harry Grant. Ele ile leila la tau whaatinonga o le taalonga. Mana momoli lana whaamalo i le awa New South Wales o na matua mata ina la lato taalo. Tala fōwia mai le si ufofongo le lau muamo le nei vaenga o le tae ao. Nawa whaafongamali tātou atino o ia il tātou talafo a mātou le nei tai ao pe ona tuina atu mtapenene ana whaasolo ia ma tala mai Sāmoa ia na tuina mai e tāse salam sam tu whaafongali tulai vele tau nei se fulu ma le 5 minute te nei le tulai valu ia il tai ao nei o le astofi la soiva el masino yulai malu lu ma le timunga ma le savili i tono lo mo le wini telefoe ma lo alfa ma lo singa luenga i tai ao ia malo voi le sunga le pule le tato porkalame ia mo ma tu voi sa mo ia sola maso ia folo nei se fa lo si lunga ia pela le tatilangona vol nei tai si tai ai tinga ta le sir inga le si tala tama se le nga fenga ta o na ia to se ai fai hari ma ia lo pasa se le lua feta la lu sutala tu pela tu ia ma ta ile ta to velo ia e la ngona le nga fia ia so e ala merta ao ma wal malosi popole so fu si ta to no malo taula saole le ia so ia ta to va ia lo winga fa pel tau ia ta to ma fa lo ta tio nga lu nga se des mana ia te ia wa ta wal va nga na o le la timu ia mo fu ina savili ma manu ia sisu inga le ia saole le me ta wina le tele nei va nga mo tu sa tele na o se nei tangata mai o la to ainga ia lo wa tau mo tu sia wala ia o le tūlanga lava nā tau mālulu ne tunu ni usila. O le lava le tele o ngā luenga te tele le whainga o wala, o lau papa. Ia e tau ngare fuani usila ia Sāmoa, stala matai tai. O Sāmoa e se a le anga se o lau papa.
Ia. Se amo tu siena wa se longa o le fa au New Zealand. Ia le o ai lo longa le anga wala papa mo tu sia wala o me ana le tupu nei. Au le te tele i o tupel nei tu no fa alu fa ingo wala 4 bilion na fa. Ia ai le umia ai pa sa vili lo vai ia ia le telefone al tupe alu. Ia fa ina ia fio inga tata. Ia tatua ai nei Wellington e mai spol lua le tau te ia. Ia o lo le leia mea umal tau si mai leli. Ia lofa te lea tu mo o tau o lo a whaina le vai tau i tūlanga o lo wā o tau ia malo savili malolonga. Ia mai se ia nai whanau o le o malolo le taimi. Ia msalo e le ini tamai te o i whafo pe o fue e o i se taimi e ta whao i ni mataanga. Se vanga na o tau mana ia mai le tau pe la. Ia on ave lea. Ia e te iloa. O si meta te mawhawhau ia, pe a tupu me lei whatete ingo ta ua a inga. Saul polo inga al polo City Council. Eo ese ma a inga o na ule saunga le mu. Oa po ta pena la iei tātou. Sa te mawhawhau a pena. Te si vai atu lo le news wa sau o nei a inga o poli fia le vaveao, poli wha, poli tolu, poli lua le vaveao. Na nato el polo inga eo ese ule saunga le mu o na o le suinga o tau lo longa, o ngalu me va pena. La se me pe o sa uni la pe tupu ia te un mele sa ole le ia no inga ole taimi fo e mafo fo e tato e mesi o to la talata i ngata i fale o to no fo i lalo i fo atu maunga la talata i vai tafe ia tapena pena wai le lo ale me tupu ala o sa uni o ese mal fale wai le se me fai pe apolo ina lo ese te lo ta una o mai vaanga le ina wangi le fa le na o ino no fo fale o si ainga i si no fo fale sa ia mal voi ia au nei atu ta te i mawala to inga mere sa uni lapta inga o ese wa ini no fanga saunga le mu e mapu yai mo ste me fala fala se te mi no tap in pen ia ole nei tu ia ole mafui le mat vatua il tau longo ile tu fatati e fo anga ma ole ai ia nei te ua lulu se mafui ala o umana ile plan ala ale se telefoni fa se so ta inga mal fa na ule dia onga po ai le alu whangota, po ai le whenga luenga Wellington, a me se tātou i Aukilani, Lord South Island, so se tua, whatatia se plan ale ainga mas fuafuanga. O le ale me whai, a whapeo no lulu se mafui, a whiala i ta maiti ma le ainga taimina. Ia mainga lo matua, po le toi ina. E sili atu al tāpena pena nei lo le leio se tāpenanga, ia tupu mai, ia. Na to e pisi muli ai rea. Ia mu ia fo tātou tau tuoma tātou tanu whaalongo i le telo taimi tau te ave ia whamanatu. Me sea taimi nei o lo wale tau wai le loa me tupu. O le e whaila utala o nao tā ua le nā whātia i Sāmoa i le wha o whamawali. O le matou nuula. O lalo i le ai tuai. Ia o luma le sami o tua i le vai. Ia te olala na whasa o ta i le sami ma le vai. Tua naola ia lo ti namana i te lunga la i wau lunga maunga le tele ia inga le nofu. Naola no na mapu i tele o tangata i lalo naoga i lunga. E tola i te ala mātou na nofo i lalo. Mātou nofo le tau no wharisa. I nau mātou whaalongo le tala mai lunga whapele saonga le mu. O tele o tangata. A leo saonga le mu la lalo i aia. Maolo mala to ina mai no ti namana i te ilai. Te lalo meo te ofo ia o te nofo mo mawhau. So le mata sa vali la wala le ane le afale le angne o ngau i lalo niu o la au ta ita nei msalolo ta mamafal te mi na msalo pol fitus fulu vals fur kilo ele msoka le le sa vili male fa sa o le se sa va sta ngata o le nga le langi se fa ai fe le fale malo fale tetele fale mamafa o la au apeso se foi le fofongia le tatou tanga so i fua e se al fo mo tatou pe fu ti jo manga me fa ile di po le malo losi o matanga le tangata ai asuangi le matanga ia mo me o ta avale ma sa o le ai mamafa tu ta avale lo tangata o io e sa o le na te vai tangata o vo le a fa sa o le ya sa o le o le ko ya le tangata le vo le ta avale vale a le le si a to i tangata ele tu o te le vai se me va ben ta avale ra me e matua masangia i lunga yo ila au Wala fawina o tatou ele. Sa o le Nga mato ele leia le so tanga le tangata ma le gravity le lalo le na tau fia tangata o sangi. Mo ile le wela na fial te le lunga tasi ya. So mai lalo la langi le tau.
Wa te man tu ala fa le o valelia. Ia. Wa pe mo o fa e mo le valelia. E la fa le vona company sa suaina le matunu ia. Sa fa ingal le matunu. Sa lisila il matu fanua. Sa ila ma le fale na ta mai fale apa na. Ia tu e o tafal masini. O fo e tu la ia pia. Ia vai te mitonu na wa. O ta tu le fa valelia. O le po ri fo o mo e tonu fale le. Te lo la pe te eles fulu le va veao pe sa umiti vole mo la pulani le mo le mas ta wadu Auti alati. le hai o malo se matangi o le mas ta wadu le fale wa si a to al matangi Ia se va. ya tongi atu lu mo fale le si a inga na Ale nei ate moi. a le ate mo o tu ane lu alu ya to fale inga na ale mela mo tali e o mal taimi ni fa manatu pe le si a tamol mato o tu sta ma po li mas fulu na taimi e no fo la ma si on tu fine ia ma lon to no ma fa na ula si on tu fine le ma ma le fale le no fo na i tangata wa fiu si on tu fine su e po fiu ia Au. ia stam ia si on tu ngani matua le e so ani la ungo tamiti o le fale ia la umlon to lua so le ma le watu yo ile me la tumu ai le fale si a inga le sa tumu la fa pu le te malo tu ba Tino le ese ia tu de manu. tino le ese te malo yo bele la fitangi si te muti me pepe ma ale fusion to fine va pe ola e te ola vei ai watu o le fale so le tu di manu te malo la fa pu fa pe Ese fior vale te ai lo ngai ngasi se fe. o ta wana le sto lua ma tu pu pe fe te alwa ala to o e te sta Alsa. Ya va la vela ma tu ele se tausi. Ya ma lo la va uno spulo no minuto e malu. A poco la mela talta e fa fi foi le tuno fa ngalo in meti nga o yo lo ngol vai tau. ya fatalvatu ya le enga sifa mania le tama foi ya Eric ya moe mania le tama foi mau ya fa te lava wo pace ya Elena tu puse fatalvatu malo se fo mania fatalvatu ya le faltu ya Julieta uli ya mai na Amerika ya ole sunga tau fau masunu ya le sunga okalangolango mania le tama fatalvatu le sunga ya fa fo peni malo lava le so fo mania ya le fionga fa matua inu avea ia le fionga ya se yuli si utasua ia Radio Sifa ia le lofa mai mari ma Jerry ma ia le tenenga le vau tala le vau ma nui lava nei tai au tai lava le mafta mai luas furono minute o te enei le tu la evalu
O mawhai nei ona whaatau top up al DigiSal li lunga le website le ClickX Pacific. Mawhai fo ona la foi lau se le ni mai cash al DigiSal li Sāmoa tonga fiti ma Vanuatu i le fi e na ole lima tala. E le leile rate i aso taitasi mai fai mo fie fo ona le sitala ai oe. Asi asi le website www.clickx.com. E la foi sau top up al DigiSal. E la foi fo sau tupe le mai cash al DigiSal li Sāmoa tonga fiti ma Vanuatu. O li si whaamtalanga whaafsota i le o lua tasi, lima ono tolu tolu whawha. O lua tasi, lima ono tolu tolu whawha. Sekia, DigiSal. Le ua te ale awhale walu, ia pokalame le atal tai au, ia toi whaamalo atu, malo lava le mafuta mai. Mana ia le, mana ilan moana o lo ofu tasi. Tau li, whitau le ma le tātou, background le tātou. Tua lango blues whasolo atol ni ya, so... Alo alon sai. Man, ia tele ia le nei tai au lango blues fa solo atoa. Ia. So le pulu le leila le pulu le mai i Australia. Le winga la ta. Al pulu le lunga. Wa te le ta vole to merta to pulu le Australia. Ia nau mai al ta longa ponpo. E mali e vo i le olanga atas. Ia. Yo ta longa nei na ta sau New Zealand fia ia tangata to fia te foi limite ai fio la nel fanau sole am to asilia tu la to fia ta longa e se va uto no tait sa o le pese mai monga to fale po ia ai foi nisi na atu lo fale mata na po il me voi le te fai so hale tal ia afa pe wole vai tini tu le fale ai ngali masine mata afa pe le fata to ya alu ma se falawa o se masi e inulti almelo tu e tu non fal ai le se fa tu pulto fala no po na fole na wa tu wa mata tupu ya o va tu lo ya fai mesi ti si va ngari me vole le tapu ai wa o te fal se ai te mata ya so le sa uskai ia tate ilo alfa le si ainga le e tauna te fa lo ia tate no fole le au tate mi no se i molta longa al mele na meta wina po lo fale o per grandstand fo le lita ele sempre na batu vestia ela to fa fo mai si auto to ale fale to ina le au ia o fole le e si fa papa pos fa si ave muti ele unga la ta longa nei po ia mata ina fo ile man malo le au New South Wales ia le laua fa ina le au a msanga mari ia la fa la fa ai e tauna ia la fa longo mai e fa le puli mam sa mari ma Sāmoa ia le fa ina la au ia fa tele ma kok Sāmoa ia la me fa ai fa ina lua ia eu si nei tatu visa ia le il to ilalo ia na alo olena u fa tu le talan le la ua o uma nei ia le ceasefire le na ia le va Iran ma Amerika ia le na tu e tau fil pa fana ma roketi ai si falta noanga i tu e lua ina ia mai vai nga mali le tasi ale e vai nga la wolunga le fa ilo Amerika ele manana o e fa Iran i fa usiele ni na to me tau fa nuclear ia pe vai nga na le fiti ina ia temile ia le lauto amata to felele roketi al vai nga le e felele la tolo keti o ai ono felele i lunga tau o tato pensini msua ustai mila tamai e mala tuala alu lunga tau sua umal pensini e alu lunga mal tau o loa moi tau soi fuama ya o te loa o le na msalo po ua lua tolu neva yaso po ua pensini va tasi o pasi mene le ta la fitu lua tala sorry lua ta la fitu valu le iva lima pe lua ta la fitu lima le iva tas i fiala le pamule ia tato lua ta la fitu valu le iva lima Kenneth Creek ia mobile la ia na sa o ia o le ai ia le tanto nunga e le o to mau atu al fo ilu ia e talu sia ia umalon mele umalo uni to pa pan po mola woli ia e sa o le tala la tamai wala fele fono le naito o i Turkey ya le ang fa ali lo jo ya o umale la to le ceasefire ngala le uto te tala la no e to fele le la to lo kiti e se ata wata mai fa fo pe alo lo api tau fa fia mai ta tau i se aso
ai umani le lua so tatu whaalonga tu foi wa toe whelelei foi alo ke tia tamai. O le si tu o taua e ful tu la fono o taua. Ia. A vai le ia teki. O la tua o ia tua i Iran. Ala ia i o Trump. Ia. Ai rei ma se me ma fai Iran na tos fai e fa umalima e fa e vole le a. Fa o ile tia Trump tu lo wale ngana le tia. Ona ia tu la fono taua ma le va ma tu. Ia. Ia o te ilo a fai Iran le mena. Ia lai wo la tos fa ia le nu o Turkey. Is that what I was? Ia. Yeah. O le si vaenga mo la tau e ave upa e mai foi si news le wa mai ne. O le wa matanta pena le upa o le atalia ia tino tupe te tongi pase se. Oh. Ia. No inga fa pe o e tasi le wa saula uta vale. Ia e ono talia le upa na mai le tino tupe tongi lo pase se. Ma ne te foi fainga na. Ma ne ya. Wa ya na istanga foi le car le lo ya. Ala ile tino tupe ya ma ne ya tongi al te mile al Wale si whainga mana ia whape, wale upa ile ni whai lo ta vale le upa. Ai mana ia ai whatu o tangata ta vale au so mai tonu, mole tua ui. Ia, na. Ia, tangololo tangata tu unga luenga ilungo le epa le upa. A tongi tupi, ia ta ilo pala le whainga la whai, ale wa matan whatan no mai, e ono talia, ia tino i tupi, cash, ia tutongi i pase se o tangata i whaonga ina le upa. Ai ia sa o ala le vai atu le pase sira tu mai lo ngete le singa lo ngete una fai wa te ufa nga ni sila va no le e mawela to tino tu pe ya te ilo ya ola e te ilo fai le tau ma fai fai e fi yoi ala le fai nga te fai ya me ya tu no mo lunga tu lo wa lunga le o le umu ya fa ma longi fo le ya o si fai nga ma sen sa vai lo il ma tu ai nga sa mo lau Ni mama la wish fa malu voile ia na tulo le lunga le umu ia tau fa ena voile ia mai lo tip tulo wa ave ese le tailama ia tu tailama tono le pepe ale nyani va fa tas na tono wa mo le finga tono wana o le ila termina no ia i pela le ko felicia ia na mato tali era le kalesia mai tutuila fa tau vai ala le se fe esa sai la usi ia o tili vai mo fa fa so la me la uri ele o fai ia le mato wa mai la usi e fu era tu a fasi asi fe la o peso le fasi la usi ave lo le umu ia me lo tip tu lo ia ave tai la mai e vaule il pepe e telo la walan fam tala le ia o se lapta inga mo tatu tulu e isi tama na lu e whaatau se lana fe e market i sava lalo ia pia ia o le tele o le fe o le talale ana o le lipoti na la sa un tama lo la lu lo apel tupi to tango to si akile tai la molfe o le mo se mea fatu lo la uri fatau fe le tai la molfe fa mai wa esi e wa vese mo le fa nga le talale le tau pang mai tala la uri ai le lo le me pa ta wa le te lo la tu wa le fe e ma tupi ia sa fatu le fata tainga la ana alu la pa pe wa u te le wa va ta si me o le fe au te le lo e le va nga ta wa le fe le wa vese ia e lo no winga ma ta la ta to o fa tau fa tainga la Sāmoa e mo te no tango siaki po ye le ta la mo le fe na po wa vese la uri ai fa tau ese o le mele o maua ta si Sāmoa e te loa ia mo meo frozen veggies frozen meat mo meo ia lawa va lai te vai nei ni se la sa e mo meo fe e lai fa frozen fo ngale ia tono faria ia o lo ula tan tonu ngana wa u fa pe o ai nei loa lo ngale wo au fa fa tau fa ai fe au mai frozen ia mai fale o sainga ai o mai i la woli i fa tau tu ta la ma mix fa ta silia o nei lo po le mena la ma fu ina ve sel ta la ma mai le fe no wing alu fa tau ve sel le fe ia ai fa tau sel ta la ma sorry on to le tau ya ma le ia fu fa manatu o ia ta tau le fa tau le fe e Sāmoa ia alu tanga te matu e mala ma ye mo tino o la ye tonu ta la mai dal fi le wala meta o le o la ta o le va ta o le se fe ale se ta la ma ye ma tu ale lo pole ale me la fa ye o le ma le la afa pe o fa tengo ta u a u le lo fi se ku ko te fisili tanga te lo fa o le mela tu
E ila le si aing. Na fai e le lo matua i ai. Ila na tamatei. Ia, fai lo fai e whaatani malo. E le ia no ala le tangata matua le fai whaatau nunga le tamaititi. Le teine titi le fai. E o le mtau nunga malo e mai. E pai maa fai e fi. Panu roi kok Sāmoa. Fai, te unga lo tala, o te opo. Wa a au le no fai se me, o te fesili. O te ofo la te tile le fesili tangata matua. E fa fe fea no fai fai e fi. Ia le lau te ima lo vatu. E se le to inga me so. O fai e fi. Pai maa fai e fi ngal pepe, am fas fi le ta fautu. I se vai lai. O wapea, so le, te ofo fo ta itali. Tole, ai le lo pesa. Ia mane fo le mai e se i fa manatu mo tatu watu no ai. E atanga te fo ino to fa pe fa tau e alu mai e fali. Ah, ave to ai lo e le se tai la mai no tau no ulfal. Tau. Te mana tua le si malanga stau so si le la e nalu le marketing nen fam tale no le. Nal fa tau lan fa e fu le. Ia. Alu lo le fale. E tala tu. Tu ala ia stai la mal fa e tu lo wala ngan. O lo le si aso, to alu to su e alfa fine le. E la fa te lo la kilo le ave fam si no aso. O mela te le lo penta o ave fam si no mo no fa. Na to mo wala si la ele ta ata fa tau fe. Na fa ben so mo. Ya alfa talanga ne fa no le ya. Ya na la tua fa tua e ma po ye. Ya te le lo tal mo ni na fa e si. Do ta to ma sa ve si la ya lo tua o te ngil tanga. Lo pel a te lo na ulo fi so le so ai mo le o market. Fa tai le so fa le tua lo fina ngal. Se dia vera na tangi mo le no ul. Fa i fe ele na. Yo ona sina ma na fa mana tu mo ta to swing or so fo. So se me ai ya. Ah, me ai fo ele te te mana tu ma mai ele lo wa ve si me. Ya na. Te na su e tu pe tangata. Ai ma nei ya le kuka le lo fa i fisili le o ma tu pe fa fe na fa. Ja. Je weet dat je even ele ai. Tau mo tau fe even. Wa pa mare. Wa fu le meu tu puta assim. Ja. Wa fu lo ma ese fa mai parpalala. Ui. Parpala. Ah, mo tu ele man, ma po le o ngal wa ngal. Ese el alto inana, ese foi la ai ngale. Oh, so. Tali la to malo. E o ngai tala no to il tu pulanga le ni le fa ta wa ta tu ngana me pena. Ja, fa ta u ne va ngala sili pe la ma tu pe ta tu le lo fai. Ja, le vo fa mai le fionga ya sta male no va tu. Ja, mai o kilani, tinoa. Ja, mai fai ma vai pe o ato foi a ver fe. Ja, le pepe. E sao. Ja, wa wa ya isi o ta yo no af. E sao le mane fina ngalo sta ma tu. Ah, lu fa ta. Isi yaki le po ato ave po otto e se la woli ia ave. Ja. Ja, fai e fa ta e se foi mani sta. Na. O o por que foi ngaso. Ja, talan ta tu le na fi va so mai. Ja, ma ne ya. Ma nga tau ta tu tal tan no ni ta yao. Ya fa tar vatu ya se oriana sa ilele, manuia lava ni ta fa tai lava le mafta mai. Ya sunga lenta ape, fa tai tele lava. Manuia ni ta yao la sunga Simona manava. Fa tai tele lava le mafta mai, fa tar vatu le sunga Saulo. Afaea, talafa Saulo, ya lo isa toilolo eskia, lilo talafa toilolo. Ya manuia lava ni ta yao, fa tar vatu le sunga Tusi Groom, ya o puafiti feto ai, manuia ni ta yao. Ya, o le sunga asiata mu ese asiata, manuia ni ta yao mu ese asiata, te tele lava le mafta mai le upepe, yone tinoa. Ya manuia ni ta mo sunga o kalango. Ya, na. Ya. E si vai ngata wole mo le tato tu no la I Melbourne e po Australia vo. Ya. E a mesa ina Melbourne pe ina Victoria. Pe ia nisi o la to si le fia ni o nanga ina ya o to Melbourne. E to tongi na Australia ia le uta a piki Sāmoa. Fa tonga vo ia na e so ta I na tu mele no messenger na o lungo tato chat na o le taiao. Ina isi o ainga la o la tau sa ili na vai nga ia. Ya e si le fia ni o ranga na Australia me se Melbourne. O to tongi ina ni fa mori a piki Sāmoa fa tau so sto nga fa tau. Ya na e tango le fa do mai fa mon. Ya. Ja, lewa just 45 minute na tale o le tulaiva. Se va tu fianga nei ia, fianga ai on new sale lea.
faia e o tātou lava lima a o tātou iai I Sāmoa I o tāinga Musu e alua tu e vai I tau mawhaia sa tātou masani ai o te tali tonu lava o se tupua ma te ngata Mea e toe anu ele I whaatawa o se mea mata O tae a uma e usuai I le maumanga E lima se lauti a puna a le whai monotanga Mata amu e se la o asia singa a taurelea A le atoa talo whaua e sala Musu e alua tu e vai I tau mawhaia sa tātou masani ai O te tali tonu lava o se tupua ma te ngata Mea e toe anu ele I whaatawa o se mea mata Se io o ia I tae o asosa I whale o loa ua tumu I tangata Sāmoa O le tau o le talo o le kilo e whatala A o le whai ua tala fo I maleiva Musu e alua tu e vai I tau mawhaia sa tātou masani ai E tātou wala uleu e tong whai mai ia ma lo lava le soi whamunia nei tai au. Ia, nange mai. Tua sunga I li whasalau. Ni tai au fau de lo fole tua. A se fua le lua. Komunia. Ia, Sila. nange mai. Wa, se ringo lua si ufonga ni ngai tai au fau. Ina ngai mor ngata I moi fifia ia la fifia fo. Mo. Wa ke whak foi anga whapea foi e moe whangongoa. Ia, ue se ala mai foi kai au kako karangoa ngai kōrea ai kūrifu. Wa me ai an tara fou e maua mai kōrea ni ngai kai au fou ka kana. Malo. Malo. Kai le lo fole li sa fa pe ai o le alo longa ma fa ngai ngai yaso ki munga ma makangi po a fa kai le lo fole li e ke dia wai dem fai lava ku inga fa tai de di o longa ngale Mon la. ya to lo war kau ya nga fu lo su fa ya ku ngai tai o fo ya war kau ku inga su tatu tu Ai. Ke longa da fa pe ngai ya di pule ya afamsanga ilang kamare sa mo awaka keo. O fa wa wai fa fonga ku fo langa lo fa i mengi ta. Ya tau ua mo wai koko kai rua mangiu kai rua wala ba. Sa le ya. Ko ni no afamsanga ka fio laso. Ba ano le wadi ila fucking ngai foka. Ko vesi men por makamaka. Oi sole. Wa voila o keri sau de makamaka wa e mo ke o mai a I fale so kali ile fela kai ma ko makamaka ile kapi.
Wake ia wo soro le sia makamaka po fiu media makawanga wa fa o ko ka valenga le. Ai o mo fo lan mako falenga po. Ai pe fa fo se il pa. O pa pe mar pa ka kulo ke fo ngi me mako fale wa ko pe il pa. Ai ke wa ke ko na fanga. O lai lunga fa si silanga kwa o la pa ngi limar kaya. Oh, so. Ngala ngani o kuro kamaki kapenga mai o ngapoi. Oh. Ya, mo ke ka ngu mai lo ai le vanga nga maka le afa muli. Maka ri foi la pe ngo fa ko la fanga o ko kele uma ka po ai uma ya ni sa foi. Ya ga ye wa ki foi la do ka ngu mai o la lu fu fa e le fa. O ka we nga ke. Ya wa fai ko foi la ia mo ka mai ki wa ngar fe e mo ku ku lunga. Wa nga fa story. Kau foi fufu e renga o koule maka o rei kan kamako. Kau kau ngā le kou mawhau re maka mko makua mwhai whari. Ei kama. Ara bera woso e au re whiwhia. Ka longa renga umaku longa lua. Ia kou ka ngai o ko e o whiu peia ar mariu mene whari mako wharo ka whiu whakarangoa. O rau whangau lei. Ai ka ngai na o rua po inga ua umalar ka longa. Ia. Vai kau fai sau o ke fongi ia fa sanga kulomi mi mo ke ngi alo marang fanga. Vai ku sare lo ma lo ku sare ko inga E pa wala vole so se ne toilo fiongol pe masila. Vole le ole fale no itamati. E lo fale na na pisa. Mo ba ba na ko fale. Ia. Ang fai fu maior makai me le mo fo. Exato. Wa fu no to me kiki do a vai makua ma. Malo. O mangi la wa fai ngi wa fai ya le pe cha fa nga u mo a. E se pe o ka fa di lili mai fo lili a. Ya nga bang ya o ku nga o ye lu o sa ro poko ko mo lo. Da fai ya la ko. Zila, malo fa tai ona le il tato fa tai nonga ma le pepe le ta pe mai ai fa tai tele a mo fa so ma tango fie. Ya, si ka ko karango skai mi murmuri se e langa wo kupu ni ya ka ko wori kong. Umala le tato telefona to va mo le fa mo le wa la pta ia foi le tuno. Ia wo le. Ia tai la, tai tele la. Ya, wo fia foi de ringa ngala sau foi lu. Ya la. Ya, ajo. Ya le wo mo inga mo le fianga le pepe tala ilene ya fatal vatu mo le ngang fa lo le fianga le pepe malo la verso fu mo ya Ina malo foi de usul ni taiau e ui watalingar tato pa anga foi fa tali tapo kala ya tiri lo por me walinga to ina lo vidi mai ya le le tato tal non malo la verso fu mo ya na tu na wole wa to maranga mai po na te na Brisbane
Ya, o te minei o le ala vo te whanua wai malau te si New South Wales I te haite I te si e me manawa. Ya, reko te ni na minoi na maroon si wa pe wa te pe ki mena tupu wale no le te wa e nei asu. Ya, pe e ki no taru e po la tavale le mo te fo I do ia ki lani le ia se tambo me ya kai e se nei ko inga nu so. O le ia se la via lo di mai na. Ya malo ya se fai tala ya mo ta longa na po le afu le se nga la fa longa na po mo le ta longa lona dua le se ai ya ole tal sa wai pasalo pe ya fika ya ila matamata ma le limas wow ola tavaya tu totele po pe la ter fast food wa fitanga matamata me kalo ko na se afe tanga New South Wales na ye a resi todos fului va fe na ye o tanga tamarun sana po ya wanga da alu la matanga o tinga ta linga vo de le tele ai te ina wa o televa ya New South Wales ya nga le ngua eta ai fu mo fale o ka pe po vai le mata la o hurricane si tanga ta ne e do ma nei tele ya mai tau fo ile tumu na po ya ai sa ole eta fefe la pian fa pe ole na malo e se foi la se va inga nei le tai au ina I kunselani la fiona peptel te fai atu ana malo se wa se volta po ile ango le to nga tangata ia wa lua te tangata luai o pe to te sanga no one way for so mai e fai mea tala la ta te no fo a foi dele ara e dele mai tala ma la to au ona po o fiu e tau e o ara te fatalo va tu le fatalo fa mai se va e se le joga no so le pie ai ono le sa no tinua e manu mandela to da fua ye le per up fu dele o la mo tinua manu la to le home game dele la to penang e tele na tu e la to party dele vai ta shopping e anu tu e la la ule do nga te nua o mo fa nga la mo be ai ta penal party no va yo o le se va inga ia na fi mal te mine tau no tuai ina I kunselani le ngata fale o loa ia mai se ia taulanga ma vai nga sa FL ia le va inga tangata kunselani o le matuai tele le tesi kunselani taulian na fi toi ti ole nu wa toa te vai le fa taunga ofu le te fiu te tau vai se ofu lan moana le so na fi la to ala foi tau fiete si New South Wales na fi ya sai ne o fun fa fa pe ya se isto fa tau pe manule o tau fi o tau o Queensland on to ta o melan tu pe mo meta no na fi me ole o vai pai fi ma lai o de la wa ta pala ma to ni la si so ya no te la ngo ta tango pe a to se to nginga fu de se a meta a lo le au se matu nu wa la matela kilang ta mo Maro le mtele ya se una ngalta tu community phone ya na family tu leo fo fango le fa ngonde me aso mo to manga mai ori fa se tala ta to ona e meta wolo ke silia to ya mana ya ora nella solitudine la follia il tono le vai e le vuole in Italia te fa lungo fa me vuole la vai la follia in il tono le meno le più solato delle tangate e vala au ake facile la follia ma tu langa va penda e tu puoi mani il name ya te sto fa lungo tu abi fa per me o po mai na ya auto te to na buon mel sa ele o foi le o le tuta o le wa mai lunga la fali e wa te lo wa nga le mai la fali Wellington
ia ua vaaiai lea ao te lenga o lau fali mai New Zealand nei ua te loa e wheololo Wellington o lea e folele tau wala au ma au te loa e tele fo i au kilani na ena li patia fo i le tele o tausanga ia ua ta fasi nai lau fali ia o le au ngala le na o le mane ia le mai e whaatita inga e te masalo po ni au fo i e na whaia ina wale ua mata o na alu ko le finals ia kalapu ine Wellington e whaingo le vaiaso te loa ni tulang whapena ua le fifia ina lau fali ia te au ai tangata matamata tau i le whaingo whaia lau fali Wellington e ma lo ta alonga le nei vaiaso ia o se ito e a mata le vaiaso fau ia tulanga na pe ona i mo fa siri o fiole o pep a mete po le nga o tu fue ma siri la ia mi se o tu te to anga le loto o tala uta fa lo to te va vala auto no me ai e ma to ale to tau i fa lo lo to ia tau solo mua ia o to le fai fa te ia le ia na o le to e man na la fo di fa ta ruta lo ba no le tau la mua mai auto e fai tofi e kalesia le fai na tu o te fai na tu la o ki la ni e tu se me fa pe ki la fai ai o tu la e fa to ta to company aso kai au o le afa pe o na masata to fa to le fai ona manu malo ai ya ta to te pata o lo ya o pe pa tu ai ta to ata vale na wa a matafālu a tātou whalaura lunga pe o nā tau whai ele sunga e ato foi. Ia, vai lo avanoa te o misi tātou se i vai aso asau, ai e nisi vai ngol tātou tautua, ia, wala au mele, onu a tase le mono, a tolu whawha, ia ai, au ni to whea tulanga nā tu fue mai awa mai leto te de lai. Le me nā tau pasi o la foli, a la e tau tale. Me foi nei va toltu ala lo fiona pepsi au te amana ia fu tala fu ile sara lau lungo pinga te failang ia wa te lo tala na se mo me tala se e manuel fa ngol va sala pepe mo ni fu te mala mai lo fatu ia sai fo ia smel va fonga ita tu tala mai Sāmoa Tātou te tau whai whaaftai pēle tua e lana pule whaasoa le soifua manola, tātou moi fwele nei whelo e ngai ala le whaapopongo talafo mai Sāmoa, o se mai ele whaafonga. Ola ua tali malo le whionga le Minister o Whamasinonga ma lana matanga ruenga, le whionga whesolai a polu tusi uputuinga mala, e le au malanga mai New Zealand o lo ui le atunu, e whātou teia se whontanga mo le tōru waso, e toe sila i tūla whono ma ni ta iala saonga le mū. Mo le vai tamai nā tu alo ma whanau mailu tātua tunu i New Zealand. Pe o na sila fiole lua tau sanga taruai, na tau fia le tu mawai le toe wha awa wina, o se tasile ni o vaenga le whainga pa a ngā Sāmoa ma New Zealand. Le ua tele i alo ma whanau e manu i aio le atunu. Pe tai o no le tele o nisi o whaafita auli nā lea mai, ma afia i foi o tātou tangata Sāmoa, na o lātou vaita mai nātu alo ma whanau mailu tātou atunu, na fuai o na toi sila le vaianga o le vai whafo le malo New Zealand. Se ia whaia ni whafo le whaafita aulu le nei, ona ia saonga le mūna se fōma le olo o whanau, e le ngato Sāmoa ai whapea fo isi atunu o le Pasifika, lo whao ia tu fo ia lātou walum whanau sa ili manuia ia o onga atunu i whafo, e lalo o le porkala mele nei New Zealand. Ua sainia le whionga i le taitai o le atunu, le whionga la au le mali topula te Valfosi Schmidt, le whengainga ua tu ina mai eita iala o le whaonga e no le se leni mai le malo au se tani e lua se lau 5 miliona ta la. Mo le wha le leia ma le atina e no le taalonga le lakapiliki te tonu o tonga, Fiti, Sāmoa ma Papua New Guinea. O se whengainga o saini 5 whata se le whionga le pāle mi o le malo au se talia, ia Anthony Albanese, o le teitai o le tātou o tunu, whata sei ma le pāle mi o le malo Papua New Guinea, ma le pāle mi o le malo tonga. O nisi o taiala e le whaonga ino le nei se leni, e au fia e le tūlanga wha le leo malai ta alo, o mea whaitino e whaonga ina ko le ninga, a to aima wha le leo whale whaonga ina e vaenga ese e le auta alo. Whata sei, ma le wha le lea atili o le no whanga o lo whaafafua mai eita leni alo ma whanau, e tā pena tua i le anga i atu i le awata maita i le whetu Sāmoa, ma le toa Sāmoa. Ato ai ma le whanau nunga, e fsosoa ni atoi foi i nuu mawhio anga,
e porkalame o lo whaatulanga ele laka piliki, e aunga i vaenga o le soifua malolo ina, a vea mataitai, le tū tau i awa onga, ma le fausio so o tanga manuia, i te tono nu o mafio anga. O lo whatasi atu le fionga te tai o le atunu o i au se talia, e se tasi o fōntanga o lo whatauta i e ma le pālemia o malo au se talia, ma nisi o pālemia mai atu moto le Pasifika, mai o se fōntanga o lo tulmata i e to tele, se tasi o mata au peala ili loketi whaatuntonu anu mamao le malo o seina, na whana mai moana whaataita inga anga i o ngā sami o le Pasifika. E leo mawhai le malo na tali mai i le teimile nei whaatatau i le mata opo, muli ane ua whaero mai le fionga le sui pālemia, mo le pola ana rosa a le mori o le antali mai le malo e ala mai i se pepo whaamtalanga i se teimi mulmul mai. Mai i le whaamasinonga, ua talia ina neire mo le mau whaatauto a lesa a vea mo pālemia o le atano, la fionga fia me Naomi mata afa, e a vea mo se tasio tu e langolongo ina le mata o polo o tangi e le vaenga whaopo whai le HRPP, i le avea le na o sui o le vaenga whaopo whai le whaatutu i le tu Sāmoa o tase, e taita ia ofiso fono whaavae, e ui olo o iai i a sui whaipule o isi vaenga e se mai. Wa talia fo i le whaamsinonga le tālo sanga a le whaatutu i le tu Sāmoa o tase, o se isi tu whaau popo le mata o pula vale nei, mai o le tangi le HRPP, e whaasanga i le malo, ma le ofiso le loia sili, o le asong fua le vea so fau, o le a mata whaanga solo i le mata o pule nei, i luma o le whaamsinonga maa o lunga. E le o iai lava ni tustu singa i breng te wha i langi mai lo tātua tunu matanu i whafo, o lava le vea ne ai le atunu o Iapani, i ni ngā yo i ngai ese atu mai ana feso swani i o lo wha a wau pe lava i Sāmoa, talu o na si lima, e a vea o se pā anga Sāmoa, e feso swani mai leuna ina o lona te mau ainga, o ana ti nae, le tūtau le soifua malolo ina, a me se lava le tūtau ia o onga. Le foi ua toe fo mai le isi ana fesoasoani e ala il silia le tōru furuafe tā la Amerika, e fesoasoani atuai i le toe fausio isi potu a onga wha au popo, i le a onga tūlanga lua fale a se lai le whanga, o se fia fianga le fionga le li pule, e na watali atu le malo i a pani le mana onga sa pito e silio na mo mia, wa si tia le foi numero alu ma whanau restala, ai pu mo ma ua le saonga le mu le siu manga o alu ma whanau, i to tonu o se poto e tasi. Mai o se tasi leo whaafi tauli, na poloka i le tālu sanga i mo mia nisi whaia onga wha au popo, ona o le tūlanga i potua onga i le lava. Ma ua watu le whaitau a whai o alu ma whanau i le a onga, i le silia ma le lua se lau. O talafauia, whaamnuia tele le tua i fōwhanga o le awhenga i molo tātua tunu ni aso, whasoifuia. Talafa lava le whapoponga o talafau mai le siuafonga le lau mua mo le nei vaenga o le tae ao. Ua lipotia le whaitau afe o tangata no maututongi i fale o le kainga ora, ua tutu ilu mal whaamasinonga mo fale. E la ititi fo ma le tolus fulu afe mata upu e ilo e le whaamasinonga o mata upu tau i fale i tau sangata i tasi, e ese lava mafuanga ya laiona ave mata upu le whaamasinonga, o nisi o mafuanga ya o fiai rents o fale ele i tutongia, o isi e silia ma le lua afe ta la rents ele i tutongi ina, ma e fitus fulvalu afe fale e pule ina ele kainga ora. Ua whaalua ina le numero tangata ele aini fale no fuai o loo whata o tolia i fale mai i totonu o le ono tausanga na ta ua se tasio fo mai o le momoi le awala ma no fuanga whaitele i matua a fia i lava le soifua malolo ina o le tangata
Ma ole vaenga pitosili lea o na tinga ina aila na ngaluenga whaafo mai. I saunoa ngale minista o na whamai mata upu. E whaapea e tataona mautino le saunga le mu. Ma le maua umai tangata New Zealand o fale e nono foai. Na taa ua e Dr. Bruce o se GP i Aukilani. E te leina ia maua telefoni e vili atu. Pe amo o mia se fo mai i le levo le po. O na o se tangata homeless o mo o mia se fesosoani. O le luitau e wheanga i mafo mai. O le fiu e whaafeso o tai tangata ia. O na e te leina suia la tau numera telefoni pe a ngā hoia telefoni. Whaailoa e Bruce e langona lavalona whaanoa noa i tala e whaamatala i tangata e suru whaai atu le whale mai. O na e ngase mai le malulu. O na olo momoe ino fuanga whai tele. I whaamaumaunga ale soifua malolo ina New Zealand na whaali ai e awhi iwa se lau 5 tangata le aini whale nono fuai. Na whaata o tolia i whale mai le luafe lua wha le luafe lua 5. Si itia mai le iwa se lau fitutasi na iai i le luafe se fuluvalu ma le luafe se fulu iwa. Ua whaalau iloa le maenga whaupu whai ale Act. Whainga whaavai e tolu po ole 3 strikes, mōsoli ngā tu la whono tau tale pe whale. I lalo lea whainga, so o se tangata e whaasala whaatolu i soli ngā tu la whono ole ngā oima le tale pe whale. E te tāwana whaasala i le lei titi fo ma le tolu tau sanga i le whale pui pui, ma e le mawhai fo ona talo sanga i le palola. Na sau noa le suita i ta Iona Act, Nicole McKee i le fola sanga o lea polisi, e whaapea e te tāwana mauti noa malangona e so o se tangata New Zealand. Le saunga le mūma le pui malu i te tonu o lona lava fale. E se lau valus fulfa afe tangata New Zealand na afia i ngā winga, ma i le auta le pe fale, ma le au ngā oi i le luafe lua 5. Ma e lata i le tolu kuata o i lato na tutu i whaamasinonga, e silia ma le tai whaalua o na mōlia i a mionga mga oinga lava e tasi. O le tulafono o le 3 strikes na toi whaafoi mai le luafe lua wha, ina ua mai au na soloia e le Labour i le luafe lua lua. Ua si itia le whale tupe wha leo le pasene tului o tupe po o le official cash rate, mo le taimi mua i le silia ma le tolu tausanga, ina ia fesosoa ni ai e tau tau fiofi le si itia o le tau o le soifuanga. Ua whaailoa fo'i e le whale tupe wha leo e ono toi ai nisi si itanga o tului i tutonu o le tausanga nei. Na si itia e le komiti o whainga whaavai o mata upu tau tupe le MPC, le fua whatatau o tului i le 25 basis points po o maka, ma ua si itia i le official cash rates i le 25% ina ia tu maupea e au noa ma se suinga talu mai le amatanga o le tausanga. Na ta ua le au fai pisinisi o le tamau a ainga, talu ai ua si itia e le whale tupe wha leo tu lui ma wha amalosia na whainga wha avai, e ono toi ai nisi si itanga o le OCR i le tausanga nei. Peitai, o le a wha alangolango le au whai ma le vave o nasi itanga i tūlanga i le tamau a ainga. O le afiafio le aso lua o le vai aso nei na whaataunu ina i se sauninga whaapitoa o tūwhanga whaailonga mo le au volunteers po o tangata e ofo i nātua o lātou taimi e tautua i le a ai o Porirua. O le kaumātua a ngati toa Dr. Takuparai nā tatalaina le whaamoe ma o le whaipule ia Ross Liggett sa whai mafofonga o le pō. Na whaafetaia e le pule nuu Anita Baker i lātou uma na whaamanueina i whaailonga i le afi. Ma whaafetaia ai la lātou tautua whaiafua mo le a ai o Porirua. O lena mawaina le whaailonga a le pule nuu ona o lana tautua i tangata sulu whaaia e au mau i Porirua o Jenny Norton. Sa whaingaruenga mo le koluse mumu, tano mai le luafe sifuru ono, ma sa fesosoani maa losi i tangata sulu whaai e malanga mai New Zealand. Na amatai Norton se haonga a lapi i Porirua, ma whaia onga mo whaia onga, lātou te ao aoina le ngangana ma le anga nuu i tamaiti e tutonu o ainga a lapi. O ena mawaina whaailonga whaapitoa mo le a ai o Brent Tui, Evelina Ngawalofa, Alfred Masoe, Brenella Tawira Kisona, malona to olua ia Fredwin Kisona. O whaailonga mo le Porirua Civic Awards na whaanga solo mai lava talu lea feiva se lau i vatolu. O le pōna tauli ai le whale whaatau a le sa avea mapale mia o New Zealand, Dame Jacinda Ardern, i se whaatau tui e le itatalaina i tangata lau tele. O le whale na whausia i le awheiva se lau tolu se fulu o loo i Sandringham i Aukilani. E le o mautinoa pe fia leo pōna tauli ai le whale. Ai o le tauna whaatau atu ai e le vao le 2 miliona ma le 2 miliona tā la. O le fua averesio isi whale i le apito nuu e tusa ma le tasi 5 miliona na tala bei ona lipotia.
ua molia se tau lea lea fase furu 5 tausanga le matua i le talepe fale ma le ngaoi. Olo o te ua ia ilona ave wha ngaoi o se mere paunamu mai le fale mataanga ale e kale sia le aupa ia o aso ngatai i Hamiltone. Na ta ua leo o lea li isa asiatu i le Pacific History Center i Hamiltone na leilo mai ai le paunamu i le whai unga o le vai aso taluai. E tolu se lau ono se fulu tāla na whaasalaina i le talavo ia Landon Bar i le pakase se peitai o le taimi lea na mawai le sala o le taavale e nate le ia naina le taavale. O le taavale o le tuainga o le Suzuki Alto luafe ma le tasi na mawa le sala i le aso mua o te sema tolu vai aso a o le i whaatauina e pā le taavale. Na ia whaatauina mai le taavale i le tau e afe se lau tāla masa ia toi teu ma whaamamale lei ai toi whaatau atu i le afe 5 se lau tāla. I le lua o aso tālua na whaatau e pā le taavale na whaafou masui ai e le sa naina mua le taavale whaamaumaunga ma pepa e whaalia ai ua ia le toi anaina. Peitai, talua ia le i aveina e pā le taavale e na olona toi whaalelea ma fufulu mama ai toi whaatau atu. Na ia whaato a resi talai nai le taavale i lona ingoa i le matanga o Februari. O le whai ungo unina mawai e pāse tusi mai le TMS po o le Traffic Monitoring Services e whaapea o se tusi o se sala e le itatongi na mai le aso mua te sema. Pe tusa ma le lua se fulu aso a o le ia whaatauina mai le taavale o le tusi na tuina atu i le aso valu o Iuni. O lo ta uai e le TMS e whaapea na whaapipi ina se sala i lua se lau valu se fulu tala i lunga o le taavale a o paka i le numera tolus futasi Cook Street i le onga tutono au Kilani i le aso mua te se malua fe lua 5. E tele tusi na la foina ma ua whaupopoi le valu se fulu tala i le sala ona o le whaatuai o na tutongi na whailofo i le TMS ia pā. E ta ualo na whailo atu pe a whai e nate le i aveina le taavale i le ataimi. A le munumulita ia whaatonunga o lo au mai i le atusi o le a whaamalosia le tutongi na atu o le tolu se lau ono sfulu tala. Sa longoina e pā le TMS e whaamatala i aila na mata upu peitai. Sa ta pā e le au nanga se tusi aloa ia e sainia e le JP e whaailoa atu ai whaamaumaunga o le na naina le taavale mua peitai. O le na whaatau mai ai e pā le taavale o le ali i Italia sa toi fo i Italia ina watau lia le taavale ma ele o ia te ia uma whaamaumaunga o le ali o lo o tamawhaipa e au ili le leila na mata upu a ele i malanga i kānata e nofo mawhainga luenga ai. I taalonga o se amupini le awa le blues a New South Wales i taalonga o le State of Origin mo le nei tausanga. E tolu se fulu ai i le se fulu lua a le Maroons a Queenselani na si kofa a lua Nathan Cleary o le blues ma sa mata ina le taalonga i le vao au e lua. Na tau la mua Cleary i le tau mawhai mai ale au malosi a le blues i to tonu o le tolu se fulu minute mua le taalonga na o la tau mawai ai e se fulu valu i le le ai ale Maroons e uina toi tau mawhai malosi mai le awa Queenselani peitai na malosi lava leo sofai a New South Wales. E silia ma le 5 se fulu lua afe tangata na mai moa i le malae pei ona lipotia o le se fulu valu ai leo si amupini a New South Wales ma o le taimilona lua lea i tutonu o le tolu tausanga ua la tau manu malo ai i le malae i Queenselani. Isi koa e lua a Cleary na ia whaupopo foi ai alana au i kiki e whana ova whaapelo na kiki na mamao o se sala i le minute lona fitus fulo le taalonga. Na saunoa Cleary, sa manatu lava le toatele e le mawhaio na matau manu malo. Aina o matau tutu whaatasi o se au, malangolango le tasi. Na ta uafo i le huka le Maroons Harry Grant. Ele i le leila la tau whaatinonga o le taalonga. Mana momoli la na whaamalo i le awa New South Wales o na matua mata ina la lato taalo. Tala fōwia mai le si ufofongo le lau muamo le nei vaenga o le tae ao. Whafonga le tula sulu ma le lua i tātou telefon ma tala mai Sāmoa e ale o se e ma le tātou taimi se fulu iwa minute te ene le tula iwa. Alo lava. Ya, ma ua ia le tau longolongo atua e le whaingofia whainga luenga nei tangata ngā lua e pio le lo la pisi leo pasi atu.
Ia, o ai tu o la pisi e fola i la lo no savi. E o so me la le loli fatu tu lu. Sa o le lei. So me i le rumo loli a. Mo. Ia, o le sifu iwa inga masena va ia i le ngata Wellington e au si tu ni usila. Ia, vai le la pisi e se me la paka le ta vale fenga tai nei ta tai e fio i loli fa nga luenga. Sa o le Ta lei. to so so ni foi nei na to ga luenga ia ma lo no sai. Yoi. La va nga lue e tau tua le community ma la tunu. Alo yo foi va manaya. Mana ia na wala atu lo la pesi le upasi atu no malta ofisa. Ia, fango nunga tamai te ta mo tu le no la pesi. Ia, lo mumu. Lo mumu. Ya, le ulus fu minuto te le va na te tala ta to reina pe vi fa so mai. Mana ia. Nem ta upuna na tal no o fa to lo lima lo fa tas. Le vili mai ta tal no me tu ne vai ta uro ye ta to malulu. Ia. Ya, ye la to nga va fa tu pu yo le fulu pe a fitau. Ya, ole fa tal vai ana te le fa ye pe vili lo fo mai fa le ainga. Sa. Ya, ta o te le nei vai ngana. Mana ia tele. Yoi. O le lewa, mana foi le vai ngana mai le vai fa fa le act. Ia mo au tu la fono au tale pe fale ma au nga oi. Mana ia tele le mai ngale wa mai. Ia, sta te msalo se vai ngai fia fu to tele tanga te palota. Ia mi se au tu la fono fa alua fa tolu ona soli tu la fono. Ia, ole ungana ia ele titi fu la lo mal tolu sa fa pui ma ele nga va ona apalai mo palola. Tarsanga mo palola. Le fatati ala to vangana. I lo pe fatati te mine to fa nga pe ala te swenga pe ala. Ia. O fenga fa vai e vang fa fai o matan fa i lo me te mine o me mo te fa pe amatu tu mai le spa inga. Mo. E me tu la a fa pe le yai to tonu le act se fa inga malo. Ile taulia la to fenga fa vai le. A o le mana e sa o. O le vai tu la fon fa le usi le ta free strikes. Ia. Mo tanga o iala a fa tolu nanga o tanga ya ole a yai le fa salanga nan fa na o tu tolu tau sanga fa pui mo I fa mo nga pena mai ta tu telefo e pe ma se la u su fa fe tanga tani usila ya fie nga yo inga e la tele fa le lua fe lo lima wala tele a tele e sa o le maule nta to mai so ya o le tonga ta so fuanga ma le lima vai o tanga e tele il melo so di tu la fo no nga oi tele pe fale tu la wa pena ia le vita te meta wina za mo te mine o le alu lungo le tau so fuanga ma le uti o le fa so e fita ho fita ngata e fai nga le ngo ya vai ta to ai nga za mo a te le ta to fa nua sa ole a fa tonga fai to i mal ave lot ma le ma opo mal ma fala e le umia e fu mo ya me la le o mai tau tu te no nei tanga fo yo mai Sāmoa tala no mai te le o le uva nga fo le tu ta ma le ala na tala le no fa mala mai e si tu o le malo lo si tanga la na o tala tu ai o ma tu mo so le o paka i lu mo lo na la a me tanga na ia le la o vili lo lo ti o ta ma no so le fa o le leva tala no mai etas tala no a per tala no ta o ma sani le si o sa o tala no ta ya ma to le la o ta mal mala o fer ta ma sani e fa lo la ta de la ta mal ale ma senta i nu fa kala puna e o kilani ese vai a tangata alo vai lo so ya o mto angelu ale vai le o pang da mo vai mo ko ai pia tangata le vai o te tiro mo lo so ya mo fa pe so o va so fa hol mo meleta o fa farsi pelo mo si fa fa pelo le sa wa fa tu vai al pupula ma tu mo ia fa ngantala e se uma tala e vai mai va tu la mele fa tau sa pa po sa ula se mete mana ya le solo se pa ka tu mata va au tala vai mai se uma le sa mai va tai la vo so va ya vai halu lo poi vai ni sta ngata na lu fai foi le tala le tasi ala tai no fa kala puna eu kilani wa tele fa le tonu so bena le ta o mo fake news ana puela se tu no to mi so tele fa le tonu ia ole o tatu la ya fa ma so fo o ia se fo ia go songa ma no le ro tai lava wala mai o fango ngoi le di do la pe ku fuam kas wa o fai la pe le upu foi le nga fai la o di awore
kauma sei ua kauma la le ua makua onga saunga ia silia e maku fue de astor fai mai o la pari ai le te ma fo i fo la valanga fionga le maku ianga kupu ia kilangi lenga ave famsingonga Asilo fo. le ngai fai ngai kilangi lenga ku ia ka miki Sāmoa ia le pari Nanga o longa ro fango ngoide o pe wa vera ngo fisi e malo mo me ua. Ya ul pole. Manga pu wa le au pepe. Ya ul pole tatu tadi. Ko le nga to ki mo ya ko kari. Ai ko yo o mai la vai da ona sa vali nga kere sa pa nga por bo. Eso sí. Ya, le ye che no ki. Pasale ko pe mai. Malo. Wa lua karango mai ngai me kau fe e sa nga ku fe u lo lava lo ka uole ka kopi ko u le la lo me le la mai ye fe sa ye ma ko karinga malo sa fai dis kau sanga po lu kau sang kalwa alo ka nga ye o kangi fe e ongo fe la popo nga mai de pus al mela nga ku le ai ma se fe e ye se kai lama Sole. mai wa vai se o foi aku ia ka manga mai ma fe ora mai na fe e fai de kai lam o fe kai lam o fe ala fai la le fai ai fe de ure ai ko ke lor kai lam alu ka nga ila me ka mang fe mai se soia sos wa fa mai singa soia sos foi de ka nga pau de pepe Oh, so. Makua de karafea ngai ar ko mere o fa. Ya alo inga le ala o sa o i masa salongo ma fa fongo sunga de wa. Ni jo po yin si ku ko ngo fom ma va se kai la mai o fa o nga ia la ko. Yeah. Se le ku per fe se ku pe kai la. Ya man me la nga e kawanga sia ki pe wa ye si fe fa me e mai a fe e sami wore a ko a reiro lanka ngofi ye ok ye senisi ave kai lua e fa ngala ye kai la mai Ya ya wa a fa ye se furu fe a lua mai ave de fe e ma de fe ya ma kwa la va ya fa ye fe e ka ko va vai me wa nga ye de soi fuanga fo ni vai ka also. eu que eu forma fo ni ka pora va ser kai lama a o me sirin ka wanga fai te porte Esa ora le. Wa mai na le o le fai ai fe ya o ka o sua fe wa mai pa Sua le salo ma sua. Ma ko pa. E sa o ku fu se o pro kiki a ko ari wo ai se o por malako Ai po wa ese ia fe ese ia tai la matulo. Ai fa ata ese. ia ai o se pa na ia wa ka kire loi kama ia mai fa foi poco kire kuka Yeah. Dei no po ngai en kuka fa ngama ia dei no po ava ese kai fe ai senti o ia meu kai la mo fe e no po ava ese ai senti o ai o yen nem so na pa po mai o e ta po fa no ku fa mai se meu de vai ngor kingo ka ka are kai la mo fe e la fe Alo polo foi me to fa ni kiri. No, ai la por pomunga señor en fapa, ayo kai la morfe en to fa kai kai. Tai foi na fa so mai. Si le fie foi to tele la tunu pe fa tau nga to nei ya Sāmoa. Yo, e sa o le ia vai me ka kele o ango ia. Yeah. O o ango ia haringi, ia ngo mai lo le fali. Ia a faida fa pe mai des ko ngai ai lokat fare ia sa. E ben fain ko wa ore mai or fai ai fe or ko ngai ere kale sia re. Ia paula me ia kai ore ku lo fai ai fe se mosca na ma fai. Awa
Awa ko a ka halu ma fai ai fe ere pa ele le ko nga ere karesia. E uma ka ika fe e o lang sia ka fanga fape. Fanga war ka ma fai ai fe pa ele le wa. Ah. Ya la o fape. Ka lo pai si ko. E ai go fai ai fe fape. Si ko inga foi mananga fai ai fe pa. Ave time ol fasol mutila lo tele atu mo malainga. Ya, tele mo lua me se de au fainga luenga ya me se au fa fonga si ka ko ngi ka ya fo. Ya, malo. La ko el program. Ya, tele atu. Ya, tas la pese atas. Na ya. Yo. Talvatu ya ma fo Eric. Ya, manuela van lita yao vai masele le niu. Ya fa tele lava le mafta mai o penta a liu. Ki ya profeti manuel le tayao te lava lo mapsua te lava le mafta mai te risa ene ya masion tu amatua ya le sunga aso valu tau fafo ya makaterina amosa le mafuta mai Sāmoa mai le mana la na fali fufi la tau sami temi nei ya malo lava tau fali li mai Katerina mania lava ya le tayao. Ya, le wele tatu wala ole tom fai mai. Talo fal wala. Malo se fua. Se fua. Ya. Se fua mania. Se fua mania no sunga. Fere sa wala. O no hat. Ya, malo. No mai no le mo lo no. Yo paso a voi le beleo le ole no yo ole mas no fa o kai ole mamun me le ka ole red rock si kai yo isa kai me ke le ang sa mo me yo fe ai au ge o mo le fale o fi o su e kai la o le wala i wai e te fie fa ai fe pe tan fo ai manis e ai si kai me e vai a fo e vai si kai me mai a ole foi ngot fai ai fe o la ngar me fi o su ele e kai la mai ko ngole o le pe o le me ole esa o ngala ile ave se ni si pa wa o no fe ngi si la nga e tai lo ye e lo nga po fe ngi si la nga le fi o su pol me pol me pe tu fu le fa tu fo ya e se ar me tu ile tai la mal tai mi le fe lo il fe em ngala tu lo amu a sa u lunga ya se soli malo ya va fe tai mo le wala mai ya tai am club ya tai se fo la valo sa la ile lo no ye ya va ngol sa mi tu tai la mai sa u numero fe ya tatu watu dal fe ele pe mo Sa
mapofa o si uso le po sa fe fa taulo o le taseni ata e lo male fe tene o le fe o le fe la si va mai o le fe o le fe o le fe o le fe uno malo o le fe let's amilo ane o le fe o le fe o le fe o le fe uno po Talo fai e pezzo ina le sa due ile musica ua tau fa tu sana lipi ina ua mai amai o le siba au le ua sa ile wol sa mai pe le sa la siba ua mal fo ile siona Ya, le wele tatu wala ole tumpe mai talo fal walau. Malo lava le on sai mai. Malo so ifo tasi ma fue. Malo se fua. E o bila kule. Me o fe, ya. Ya, le. Sa al bena e mai si fe e ni e le lan bena ka lama. Oi. Awala le me fai. E mai mo me o fe foi. Ma lo le pa no fe. Me le ka ba o fe foi e no fe ala fe fe. Oh, ale ma fu anga e tau si le fiel ma fu anga mai le fe si fe le ni ta lama. Tu lo wale. E ave eke. Pe o le sai kin ma ga ya skaria. O sa vai la ma me ma pa o fi ma fe. E fa me le ni ga se e fe nga o su ngi mo o vai ngi fe di fu fe fa ye mo me fa fe. E le kala ma e ave ese ngi kala. E ave ese ma ko e ese e la o fe ngi si la e kala. A mo me fe e ke mi fo le o ma ko fa vai fa ese kala ma ko le fa ye de fa ye. Oh ya, wale ile o si usonen wala o mai le mato o lo sunga. E fa ngota. Tu ya sawa mana na faiva le sawa me so tu le ni. E la kere calcula o le va se fa ko kama ko me mo fe e kala mo fe. Sa lo que fe mai pa que fe la mo le diga. Ya, lo po fe e fe o il mo la le. O fe le sa le vala. O i fongale i to ku i often. O yo Austin. Ia fa tight mesi wo e fa na su mai la o fe e me Australia. Fe la na mau ai vai ngai na ta wo ngufe. E bo i pa ki sei. A mai la pe kan sei vo la ia ila to tonu ta lama. Yo la yo ko ka lama. Fa pe ai po yo gale le fa i fongale Ken Street. Ela kwala i mo me ngufe ka lo le me ngufe me lo le. Ale me lo le la i ka lama ko ngufe fa i no fa i. O tu loa o ngufe la leo laua malo po le vai. Vai fole pe ai malo vai fa vai se no. Oh, so. Fai fa kasi ya bale ngufe ni ke me fa i fe. Oh, yo mane voi le voi lo tu la va ngale. E vai a palu fa kasi palu ko ko o le ngi fo ni. Le ngufe ke vai wa la ngu ya le pe o le ka la mo se. Oh. Ya, ma lo fa tai la e se foi tau o tato tu no fa tau le tai la mo le fe. Ni o tato tu no fa tau le fe e ma pele ai. E pa wa me fo le pe o le ka ngale. Ale fe e ke mi le ngo fino fa ka la ba so la ye le tu pele su. Asa. Ya, o le leila fa tai lava. Ya, manguia lava ka ve ko ya sa. Ya. Tai. Se voa. Ta ua fo ta no ta pu me mo fo mala mana mal se fie ye vo me fo. Ya pe ni pu ni mangana po fa sa mo fa mera ta la morfe. Fa ta inga le pule la ole la mea wa tu se la mea. Yo o tu la mea. Na mai ala la mea to fo la mea. Fa ta dianga to tu la lo vai. E te fa no ma na ya la fa no lo mi tinga ta mole. Yeah. So ave ese atole ona. Yeah, to ave ese atole ona. Fa tai fo tangata na i roa fa inga le. Sa olele. Yo ini se o tato matua ya sola. Wa ri ave fa mai. Na tua wala pe a tu le la i fo le tweet e me tu yo le. Te fa longa tu matua ngase a to lo vai. Le vai so. Ya na mai ya na tata etu mai fo le na ta fa. Na mai ya pa ta yanga la matua sa ye. Mai tu e lunga. Ya na tu e lo le lunga te fa longa tu la. Te fa longa tu la lo vai. Se pe lenga yu inta mai lima fu le a mai fa fu ia le ona le tau tia fu ia sa o le le e wala le mo wala tu foi tau ia e fo ile la mea
Na. Ia ele nda tatou fiola nea. O le ala mea o na tu o so fuanga an fai ele. Ia le ai toi mo foi tau Sāmoa. O le si foi tau no fa longo. Te le po le ali alo le fo. O le stingray o le me le fai. E fa pe alu atu lo na foto. Ah le me tatu fiola ele foi tau pa pe. Me vanga ni ofisili le fe. Ia awa o le fe. O le sina tu o le fe ilona tai lama. E fa nga lanu fa tasi ma le amu le la fi. Ala nu luli pa le amu e te la tu la fo la nu luli pa le fe. Ala nu moana le amu lan moana ulu. Te la tu la nu moana ulu le fe. E la nu fa atas e ma fo mai la lona tai lama. Ia. Ah, vela le tau tia fo yo nei me ola. Sa ole le. Ua tau ona isi mua ngana fa Sāmoa e alu fa tau tai lama. Fa na fa tu ta u. Se fa ila sa e fa ila sa u mua ngana. Mo fo e va tu la mua ngana. E la va pele. Ole nei aso ua maualunga le alofa malanga le o le atua. E le pe o le tala le fe. E mau mai le stala. Ua mau popo nei aso ua tatu ua mai fatasi. E le pe o le fe e saua tu tala mana lo amu. Si saula we. Pafta ia tu tatu ainga. Nei tai au mai tau atu le alofa malanga le o le atua le utatu mafuta. Pe ana ua kopi me fo. Le ai ilanga ai o le nei aso. Ia ua utou le la lafi whaatai lama fe. Ei. Wa a pātai lama pi la lafi fo le pe mana fo ia. Utou le la lafi whaatai lama fe le nei au le utou mai uma. Ia wan mna to sa o le ainga. Ia tai lo se lo mo le kasta. Pai lo mo fai ma tala sa. O fa le vel to ainga. Tau tele fe lo i pe mai va mu. Ma la sa o sa. Ia o le nei la tai au. Ia ua tātou le la lafi whaatai lama fe. Ia, mana ia. Mana ia. Ia, ia no te va popo tu le wala sunga sa. Pa tai mo le ma sa no ma to fie. Ia le mo te vai sa o to le. Pa ua tu tato pes, pa fia sa. Ia malo tatu a mo le ata me pito sin tau a ia tatu no perfect.
Tau ma fa Sāmoa, e fa fianga nei taimi le tai ao, ia malingona le pese toi 15 minuti na tale o le tula 10. Ia le fa mele sunga malaki a fa pe le se tai la mo le fe o le si fainga e mai le tai la mo le paua. Oh. Ia. E fa ai. Tone. A ma nei foi. Vai pia tu sa, a pia vai ai. O soli. Tau tia foi la, o al fu al paua na e te vai la nuri uri na ito. Ia na fa forma tato tuno. E la matana e fesu ia itu manga tu manga ma ko fo. E la o ai fo fo la le stai. I men fa ile tu. E da so to tu e va ta mo ia tato tu lo wa se po le fa swabla. Ia. Ai fa fina un ma le fam. Ma tanga tele fa ta mo po fa le fa ta mo. Ia. Na to lu ala fa fe le ala mai. E tongi le fitu lima ta la to fa pia tu le ala. La por ki vol fa ngo me so. Ile vo mai tau ina vo me yo tau ma fa le lu pu atu lo wa ta. Ah. Te la isi pu awa mai wala ini lo fa iwa. Wa be se yo. Ia, wa be se lo. Lo ngala foi kuka. Ia, na. Se su. Sorry. Ai ani me fo fa pe fa tau fa lo. Vi fa so. Sao. Tala tato leina vili mai fa pe o le mele le sa fa tau yo so yo sa fa pe ale wo so yo fa pe. O le si va engale na tamai tau ina ya so ai. Ba tu ni apa tu na i tu ile. Ia. Ma fi fa pe temi o man fi ni fi fa pe. Toi fa la titi la lo la pa. Ata fa long ni fa la vi fa Sāmoa. Ta te fa long ta te le vai. Ya sa uta ta fa mtala. Ya na mo mai na avele. Lua se lau pusa apa. Fa long na lu pu se lau pusa. Ai vai ai. Te fa pe ni o pusa apa. Ya pe o le ma fo ta to le no mai vai tau va sfulu. Na. Ma le vai tau lua te le wa le tau te vai pusa apa la po lu fa. Esa o le. Lua se lau pusa apa. Me fela na tato vai le winga la utala le swinga le fa ngai na foi numero tu mal foi numero a was sui le tele o vai ngale sa fa utala so el mato imta utia pe foi aso ya le tal no termina mai yo aso ya si speni tau fala ya vela termina tele swinga yo ese ya tu na termina ese for na termina pe uni pe le se ile na mo leo i fola fa sai mo tanga o foi o le ile ia meu o fa sai ia e lu fa lan tala me ele o ia na lu foi na o foi le seri la mo ile ia me o ia na o foi tu lo wa ngana Sāmoa na o foi le solo foi sa tala no mo ile di me la na tau ngoi o sa ngoi tu o foi ngala wo mo e va swinga nei tenga so ta ile lo tala mo le tala na me tatu telefoni an sta mo le fa sala ile vole le pakasel ta vale ya o sala na sala ta vale le fa ta wina le ta vale e se tanga nei ta va ya lo fa sala yo na ale tatu tala no nei ta longa ya ole aso farele nei a stona nei ile lima tele te lima le filta longa ni usila ma ia ma malo se Italia e ia e pe porta longa le Italia e te lona sta longa le va mafalani po engelani po Afrika po Australia wo ma ia sa e se o Italia le tele la o Italia mo ia le la wa fai lo ma ia e te lima le fief o ini se fia o il Malaya ma ne o ta fa o ile stona nei le stala ia na wa ma mai pe ona saini ile se fulu ta usanga le tele o le me te mine la fa lulu se la lima se fulu miliona ta la Australia il Pacifica o le mele tupu ya Sāmoa fa te ingala o le tupe na mai lakpiriki o lakpiriki na mai tupe po lakpiuni lakpiriki o le ala le fa ngai na Sāmoa tupe le pe a fe tupe na mai fa ngamo lakpiriki pe ya tai loi kita to mata tupe ma ne te le so soni Australia ma na ya te ya u te loa mo le anga ilu mo tatu au to Sāmoa i tau un fai fa le mo nei tupe nei tama wa ni te le tupe fa te win vai fo le kuleni ma vai fa pena fe wa inga fa un stato chim te le ya lo ngai man wi ai fo la man Sāmoa mai si au ta lo Sāmoa sit o le ali fa so anga le se le ni a fa fu tau sanga e lua se lau lima fu milion
Ia. E lo pe umana sfulu tau sanga uta I maua tātou se pe fitus full miliona Australia. Pe fua iai. Ia ta ilo Ma na ia tele fsosoni hatina I ta longa Sāmoa. Ma na ia tele. Ia misere ta pena tātou mori polo langi ni. To Sāmoa. Ia male anga ia lumana ia sfulu tau sanga le vatutu pere. Wala ni vaenga la faalu e Sāmoa. Saolele. Ia fale taalo, ni mea taalo, ni porokalame whangasoro. Ia e alo ruati li na ola ia lakpili ki Sāmoa. Ia e matana whaifo ila lo lakpiuni. O ingala a mosina se ele ni e whaasoa makalapu ia lakpili ki. Ia matua e taalo, tele lo pena mosau tu pele te mea taalo ia malisi. Ia, tu inga mela na. Ia wale se tu pele tutongi alauni ata maitia la taalo i lakpili ki Sāmoa. E wati lia na o umata mamteine I lakpili ki e whatutua na I lakpiuni. Saolele. Pon mea na tapu mai tau na vai taimi au I Sāmoa. Ole ma nei o ma popo tōninga ma mea koreni ai. Ua sa sosoni foi tam matua sa ta alo I fafo mai. Sosoni. Lenga tei na marisi mo ta vai ala pia. Ma mangiangi ma isi au te tele na I Sāmoa yasola. O taimi o tau ta alo na wha o ngā mafukata. Ioi. Wha ngā mawhkat. E le whinga tā ia o tōru. E le whinga tā walanga māsani ai. Le mo tati rau whatu māsani ai. Umona wha o ngā le sin mawhkata le sin. Le aila te le mawala I o I kalapula na mato iai. Tamana. Te latua o malau mawhkat. E psa o le o te alom tuana e mato le vo I le Memo meta alo a wa fa so vole la tu wa sola le o le auso sola me se vela kapi sola mal shot sola mal ches na o le fia fiu flevenga so fa ta la se velta tolut fa sanga lo lo mtu o te ngia lo le se amena lo mal hestia leta amena lo mal hestia le lile a tu se le het kia ai la ye wole le fia fi fa le ali ila hestia wel mo Nga mela le mo. Le alu lesi mal hesti alis. Ya, o talonga soka. O te mea tolo walu mai ki asta mai te le ta alu eta. Nga hesti a vol coach. Ya le wo mautu mai. To e laki Argentina na fiso. Le tolu le lua. Malo ia ikupito. Ya le wo malo ia Switzerland. Ya na umalta alonga leini ai. Fai lo le kiki le pau. Le neti. E fa Switzerland e tolu ia Colombia. Ia. Nel me filan fa ina Australia o kiki na ile neti. Ia le lau mautu me o tae a mata I quarter finals e ipo langi falani ma Morocco. Ia. Le valu tae au. O le astona I fitu tae au Spain ma Belgium. Finga tata longa na. Ioi, finga tata longa na. Ia au le aso sa ile ivel tae au Engilani ma Norway. Ia o Argentina ma Switzerland. Ia o le saltasi le aoli. Ia mai alo ia na toi leo ta longa na au na e fa. O la fa semi final. O le semi quarter final la na wala wino mai tu fu wa ta u mai mara ma wala u ye le au mo le au semi final. Le ai la ele o fa ilo mai. Ia. Mana ia. O te loa e una na fetaui Spain ma Argentina pe amalo o mala u e la mate. E amalo falani ma England e una fetaui la au ia ilo. Oh ia. Mana ia. Ale la te vai atu la te mau atu la te fu vai. O ia mana ia la. Ia o le ta alo ia falani ma Morocco. Ia ta alo Spain ma mai. O le ta alo ma Spain. Belgium. O le fala lea. Ia. O awe malo. Ia ta alo la le lua na. O ia. Ia o fefo I Norway ma England. O Argentina ia ma Switzerland. Ia o au lai malo au nai fa. Ia. Esu le semi final nga. Ya, mana na lau manino mai. O le final e fai le aso duas fulu o iulai. Ia o le amata I le aso sfurima ma le aso sfuru ono ia semi-finals. O le aso sfuru iwa ta aloi ia tu tolu ma le tu fa. Ia ta alo lol ia au ia lua le au lunga man malo mai semi-finals. Ia I le aso duas sfuru le son fua. Ia. Mana ia. Le meta watu le ua whaari fo ile whininga le sunga stiti. Ia mai se o le manatu si ona tina. Ia si ona tua. Ia fo le manatu ta alo. Ia esa. O ia te au ia le taimi le ta alo stiti le vason teni.
sa te tau ana au ana I vawe na mai lunga le olpeleki. Nofo mo le silua masina wala a se I ato le lona malosi. Mo ia tawa atu talo stama ile talonga la sonte nei ile ilonga ana. Mana sa ole le ia mo le vai ale al tina ma le tama vai tu fa na ula vele to il talana stitele mana olon tina to mata ni lakpi. Sa ole loto fa tina lo fa sian tama. Na. Ia va pena umati na tama ina to fa na ile mana ula veta maiti. Ia mo to tamaiti. Ole anga ilu so ifuanga fa tu lo ta fu apo lo fali te alu tua siaki le au ato fi ta alu tua. Ia. Or na fi ta alu umia so le langa alu siaki. No vai atu le pero tata no fo stamale na pa u fo tau le ulu malaki titi Australia ya lawa. Le feito ta alu na ta mai titi. E ilu matu na isi unga li ta alfo la ta mal EFL. E wa fa ina fo fa ai tu lo wa. Lo wingo matu o mai fa longo me ta alo na yo to walo I le lakapi uni lakapi liki o ta longa tu ye fito aitino. Ya ta ua lava le a mata I tu o e si o walo. Sa ole le. Ya I lo lava o a mai tua tele aso mai vai fo mai tu longa pena. Ma na ia fo ia le va inga lau fa lima tangata fo ia le mai tau ina ta longa. Vai la ta tu le ta longa ta tu mata na po. La ta te va tu sta mai fito ai a pe. A ta sia vai lo fa li le o ato le vai la te mile o itu si aki vole le forma pa feo lo pa feo ai vala o mai lunga wala ia forma fa to le nunga le panka la ti lo le mata il player le e na vala o mai lunga la lo ta ofita lo ave tu o le lo e tangata ne ile anga il lumana e sula to e tamata alu ne ia e feita o fie se la 1 miliona nga wela to pe ale le va ingo tamalte mena na usta ipea o ai la lo na fie ta alu o la le fatinga la o te me lo fali ai se si lo fa ina le wa la fa pa langi na te mi ta o I tanga te lo manu o le alu ngala ja o lo fali wa pe la o nei ya e le wa ya ki tu limo lo fali le ulu mo fa ye o ia kan kase o sa ya lu tu ala e mala tu te va tu ala e la fa pe a por alta la fa tin tanu fa Sāmoa ye na wa fia lo ulu po el tamala alu tu auto sa ton vai la tasi o palang ai lua lo pe pa tu se wa wo le sa tanga we na fai tinga sta mai fo le knock forward pass forward high tackle ya vai na me o te free kick penalty ia te vatu tau mo in e mesi a tarang wile ta alu listu malo e vatu mo in le kapiteni ia ele o mal malama e te fa mal malama foi e alu foi le si lue a fai tu la tau fa mal malama ringo ta longa ia elo foli a mata tu te tu la tu mata si la o vai le nei tamiti anta alu tu malo e teno nei tamiti ele ia unga o pe fu al ma tu e le famela unanu o la to tu na to ka tu skalamu sole ai o la to tu na skalamu mai to va pe a knock on ngo mai le va pe to va pe ai lo fa to knock on ai o la to tu va pe na sala o si la te vi vole te va tu me si la huka tu ta longa sini ai yo te va tu lo swing se huka sana swingi fa sana swingi te mine o sana swingi suka ni huka oh so isa swingi te vai o le la lo vai si uka ma po o le iso afa tu la vai la tama na wa le ni e te le si uka le vai te vai so ka te lo fai nai props e wa tau tama na sa o le iso swingi te vai tu vai ya malo umata talonga stemil ya so na la melo le lo plex talonga le ma mala o malo si a Italia le fai un vaso nei mana ya ai o le uto tase minuto tars fulu atal vatu I amilia famoana ya malaki manuia ni ta yao ya vaenga le atapo inga New South Wales ya vai ane le kana tometer hurricanes nai a mismito o tama ya pese ya manuia lava ni ta yao te tele lava mafta mai e male ta longa le na po le la ta ngalo tu so le na man malo le aula ale plus my New South Wales ya le la no blue le o fola ta motas ya
Ana ia tūlanga lua ile au au pole o tau i kuntilani te os foi la nan tu lua tau au po. Mane. La sa mo mata tanongan po fa umelta po kala. O au. O swing al mata. Ia. Ma tu ala volta ngata no no foi le pisa au tu pulanga la iti to le fa tu le. Fia fa no. Au tai te no vo. Ola vai le talo. No po le fo le oni la ve na i wi Sāmoa i to Sāmoa pe. Te mana o la vez si wa le tau te lole lo mal boka. Ale au ni usa voios. Fata mala kunzelan. E sa ole le fai unga na fai il fai on drop to. Sa ole le la mata awa ana ta aloto. Ole me na fai kunzelan ni po kiki ai unga polo ya to. E vai la kiki na po vai ni ya ta fa e mo. E mo lunga le o sole li fo le ni usa voios na ilole ile na la pam. Mo. Ana ye te le gameplay. Tele lo pole asa uam tamata das. Ina sa ole la na tua inga se faya ongal vai. Ia al faya ngule le ai messe le sita longa fu le sita long. Le la emo ia la sa le ia sa la sa manel ta le sta mfo. Ia ole fa ngaina na ole umi mal maulunga. Se vanga na ia la te pole ngal tulanga le fu peki nga tu mulmut. Kiki atua le polo matamata. Pole fefe stama pole a le mautonu le tulanga la tu ia. Sa wa ele fu peki. Ele fu peki. Sa ole le ia. Ole no fa no al si ko ani usa fu le na fa si ko. Anta mana o vole le o fa tau le ina ko na la pa ia le di more ia. Ai fa mailunga le panka. E se le enko po le tulan vai to ila to le pa le vai uma to tanga tala na pa. Le man le fa fair and square ai ta longa te ua. Na ovala kiki ane kutelan. Sa le luas fulu. E tu lang fa le tonu la le au le pulu on po. Wai na ova kiki na sfulu valu. Sfulu valu termina ana fa pela le tau dia skona fa nu fa pena ta sfulu valu. To dia la ya lang la ni ko sko mu lo fa ngwe malo lu fu fa su valu. Sko ale na nga ta ma fole le o elingo. Le pe ya su fa pe ya le fenga na kiki. Please Pe ya o va le bana su limo le lina e le la tuile o va. Ya, ma lo lava ya tau runga ta to ta longa ta si mai el tau tu ni New Zealand ko rosia tu Sāmoa fa wo mo tau tu me Sāmoa.
fa fonga pele tau tua le sifonga la mo nei taimi le tai au wa fitu minuta te nei le tu la sifulu ya fa nga tu fa fia fia ngo pese nei taimi ya wala fa fonga mai afa sifulu yo na tu na tu le tato proklame ya e pe ona tape na mai yai ya fa talo fa tu nei taimi ya inisi o tato pa anga ma tato wom au me mai ya olo mafuta mai nei taimi ya fa talo fa mai ma fa so mai ma lo fa so fa le mai o tu fina ngalo lungo tato Facebook ma YouTube ale tau tuar si fonga la mua si nga apisai e sera manuia lava le nita yao whaftai lava le mafuta mai Alan Solomona ia si nga poe fatu mai na i Melepone Australia ia o heb o ka Salema manuia lava le nita yao i Salema whaftai tene lava le mafuta mai le vau manuia le nita yao ia Asiata ia muese Asiata tai tene lava le mafuta mai ia Ameria Famoana ya manisi na mafuta mai nei taimi o tātou proklame tau tua ale si fonga la mua i Wellington.
ave o lau ka vale Kamakau ele koianga vale Kamakau ele koianga vale Kamakau ele koianga vale Abai e kamakau le ave o lau ka vale Wa'ula wai e kamakau pe anga vale O le wha'au kau kalama wha'u vale vale Le leile ba wha'u wha'u le ave ka vale Le ai pasi wha'a lave lave Ai ave vika loga su e ko alua wha'a I pa'u whape pefu mai kua Paule beke baua ele ai se ko alua Ai sasai lolo e se lo makua Kamakau ele koianga vale Kamakau ele koianga vale Kamakau ele koianga vale Abai he kamakau le ave o lau ka vale Kamakau ele koianga vale Kamakau ele koianga vale Kamakau ele koianga vale Abai he kamakau le ave o lau ka vale Kamakua le aso le ai wha ka i ai e o le bupa wha e pu Au o le ko bupu pe wha u Ai ala vea a ka bakiri ususu Kamakua le aso le ai wha ka i ai e o le bupa wha e pu Au o le ko bupu pe wha u Ai ala vea a ka bakiri ususu Kamakau ele koianga vale Kamakau ele koianga vale Kamakau ele koianga vale Amai le kamakau le ave o lau ka vale Kamakau ele koianga vale Kamakau ele koianga vale Kamakau ele koianga vale Amai le kamakau le ave o lau ka vale Koianga vale Amai le kamakau le ave o lau ka vale Kamakau ele koianga vale Kamakau ele koianga vale Kamakau ele koianga vale Amai le kamakau le ave o lau ka vale Kamakau ele koianga vale Kamakau Ya toi fa o tu pesel na ya o lo mo le tato so inga ya fa tal no me fo ile tasi foi o tātou uso whasalau mai le motu saute whatalawatu. Ia rungia ni tai au maa lo lava le malanganuia. Ia, whatalawatu i le lua vase e lua le nivanga le tai au, ngā ta foi lea. Ia, whatalawatu i le pai maulungo le tātua tunua le pena foi ona whafonga le nei tai au so se tua le nei langi. Ia, maa lo soi fua, maa lo le ngā lua le nei tai au. Ia ia le nganga maurunga ia lo solonga le lenga le whaatino le tātou ofisa ia le ngata foi le ia le au whaafonga ma lātunga le whaatino le niva ias. Ma lo le soi whamunia tu ia sau o whaapea po oi le tangata lea ua vole le ua emo me le tātou telefoni. Ia e mai tau atu e ese le vaenga lea ua le tiwa u fiu te wha ai tangata le ta avale le masani o whepasi anei le tātou. O ta avale na ua le whangatongi le tangata. Ia sau, o whea le te talanoma taimini nei? Sau longa, te waa o leo te nei le pito nuu le nei o motueka. Mātou malanga mai le aso le po ananafi o le mafuanga fo le malanga mai o nisi fo i o whanau le first 15 au tea. Le alana malanga mai le nevai aso i latu tālonga ma nele soni le kolisi morunga nele Nelson. Ia le alawa malanga mai i motueka ia e fai le latu tālonga tae au. Ia ona mātou malanga whaatasi atu le tae au le aso le po le stona. E pori tae ala sa. I le vai aso le nei. Le alau te motueka le taimile nei. O fea ia i motueka. O ini nuu e fule le o fea o le motu i saute i motueka. Mo le whafonga mai tātou atunu. Ia e pau ale vaenga lau te loino motueka o ine le soni le mele sa matu ia ona matu e piaru ese mai motueka i o ni le soni pe
fase fulu minute ia le la mo te ese mai nei ia te ila wo sau nei o lo te mo fo le nei tu te va ia le o te va ai fo ia na mo wasi na taimi ana po le nga sa fal ta longa na fi mato mai le na po mato ia te wo fa longa ni se la sa mo to te la to le fainga luenga I le pe ia le apua ia ma le au wa ta to e malanga mai sa mo e o foi la va ngale fa mo tu le au le autia o si ungari parangi le posto ina male parangi le fa la fama o in fa mai o ina le fa mo tu le au le tele la sa mo mai sa mo oi ringa la fa to anga ia o le fa to anga le la fa mo tu le au nei fa na wi mo le te mili nei ai fa mai o ina pe e tolu se fulu tia tanga sa mo le se ma sa ni no foi I fa le si ia le o nei lo no wingo la to foi le au fai fa to anga la fama o lo no winga la o le siungali ina no foi ia nei tanga mai sa mo nga luenga o le la fa to anga le fa nga luenga I tanga ia mai sa mo o sa o ia o sa o na o lo no winga o le siungali ma tua le ia e fai le la pe si fa to anga lo no winga la o la to ia le au mai sa mo o le ala fa nga luenga I siungali palangi le nga luenga fa vai taimi le o mai I tatu tanga ia nga luenga fa vai taimi ia oh mai le ia o le ala sa o e vai na le na fu vai nga o New Zealand wa mai tawa tu pe vai atu lungo le fafanua e pe ne so ne pito lava mai lungo le motu motu I saute na tu te ye te mini nei o le ala sa o e vai ia I laufanua ia o fale ia o tau lang fa tau ia na pito nu e pisi pe mo le sau do ngati tolva ele tu sam tato u so le piton u le nei matu te ai o le matu I ele pisi vale foi le vatu fa fonga mai na tunu e file mua ai paule me ale no fate I la wa ia na po o le to tele o tangata Pacifica le no foi nei a le que fa o que tala no atunisio na uso wa le vana no foi nei I ona tangata I o le mai nga luenga fa vai taimi ia wa le no tangata Sāmoa tangata tonga ia o na usia tato ia o lo fa pena ona no foi nei pitonu ia ma o le fainga luenga ma lo que fa longo fe me le lotu Sāmoa le no fa tu I ale nei nei le lua fe se fuluma le lima ele ese se ni ga enga fa pe na sa mo ta to no bingo to tele fa sa mo no nei le nei pitonu a se tu langa vo le o le mana yo file mu ma nei ya tele no ninga la o le yo tatu tanga te malanga mai I sa mo nga lunga fa vai te mi manisi o tuno Pacific na ua pe wa mata ona tau yeni tanga ta Pacifica ina ile na vaenga o New Zealand ile ina Nelson po Nelson ia man tu foi tal fa so pitol la kapia New Zealand o ina le na amata ile ta longa la kapi ia na masani na vole vala mai le sunga la iPhone le sta si vota pa ia na tele na fainga luenga ina ia foi na masani ona lipotia mai na yo tatu tangata na malanga mai Sāmoa la tulanga I tau lo pe afa pe ona wai mai tawina na vaenga ia sa mola no ya se tu falolon po ia u ele se senga ele se senga le tulanga o tau o lo solonga ele o le o ia ile ia fale o lo masani pe o tatu na le pe o le downtown o le New World o le Back and Save ia man diso fale o lo ia le te va io le tumu foi nei ia o le tau masani a tonu e nei se ne si le la tu nei ia o te lo io no le mau mai tu nei ia o la wa ai ia o te tau ia le tau so fuanga mal tulanga o tangata foi no foi nei ia na tato o tangata nei ia te va ai va tu foi fa fonga me na tunu ia na le sioki amar campus foi le sa vali o tangata le fama ia te lo tamaya ia o le matua I tamaya o le matua I le te unga tu pe I ala tu ila to penka wa te lo le ala to ngal wenga le fatino nei le tonu mana ia te le va ai fo nei motuwe kala to ona se va ai mo me tulanga fulelo fatoanga o fuala waina e tango fie ina wana me te watu o le pitonu mali tu malo e te le fatoanga fuala waina ia e paula na le me te lo ale le nei o le mato tango fie ala tulanga na
ia o le tūlanga o tau o whalau. Ana istemi na mo stemi to mafuta ai ma ta no felo ai mana tatu tangata mai Sāmoa. Tu ia sau. Ia na ona po na si ma to ende se tasi fo ni si fo yo au ai nga mai Sāmoa. Ia balanga mai fo nga fa vai time. Ia ma wai fo lava non tal noi fo ia po i va le me lo no foi. Ia ai le mawala se time telo le fo ai. Ia se taimo le nei aso pe alo mana ia mai le lao nei motu kal taimo le nei ia wa nga ia sa van lu mai o mata lu mai o ma va ai ia pe ia ni to tele nei au Sāmoa tal no lu mai o ia ma ai si ai lu mai o ole to malanga tuai le kolisia o te ai nei polirua le ile ula kapile to malanga tuai tu ia sa. Ia sa le na mato malanga mai o le mole na talonga fo lo botu ua le au o no talonga fo ai o le fo fuanga la vai a o mo lunga kulisia va te ia le o mai fo le vano ai maro lo mai fo ine le ngata le o mai va ai fa na ni tulanga i talonga ia le o mai fo le vano to o mai fo ia o le pitonu sorry ai mane fo mo tu kai le no fo ai fa pe o le la no fo nei ma fa la wilo mai mo tu ka ia mo tatu te no wani va enga te lo fe tau le matatu tangata Sāmoa la vai fi wa te no fo mo tu ka wani va enga te tau ai ona ni vai ngai ono no foi tangata Sāmoa pe fa la wilo le pitonu una o motueka o le tūlanga le lei nei motueka o le file muto saunga le momo ne tatou alum whānau le ua mai sela tatou le umalanga mai mone tatou whānau lai ti fo ie mo tūlanga o onga le lei te le nei le pitonu ule nei i le whaafai le lei none tatou alum whānau a wai le o se ele o se pitonu fo ile pisi ele o se pitonu fo ile te fa longo atu alu fa longo po mai matu fo ia pe me se ta avale lu mo le wala le matu e fa longo na se tulanga fa pena o isi tulanga le te va ai ni mutu weka ia o le tulanga le leio ngaluenga ia wa mo ia tatu te ia tatu ma fo fo ia ngaluenga ia ngaluenga fama ai o tūlanga au te lo tangata ne whenga ruenga ne ia o lo o matua i le leia lato tupe ma o lo o mautinoa secure leia lato ngā ruenga i le aso ma le aso le tūlanga o le tau su e ngā ruenga le temile nei ia iei fo ina i tama ia lato tama i mata anga maa na iei o te wa ia tua i lunga i ia o le tau fuafua ia e paulo na pon o le na tau fuafua ia nga ia na iei ia ala nga ele tala fe unga mal ta vale vatu fa fonga mai ele tunu ele ta vale ne te ufa ale ton la tala ta sami na i motu eka tu ya sa la tala ta sami ia ole sami na le o ye le au le au cher te mili nei le fa pe o fa le alonga le me a pise a le o fa na ko alonga va ia mamai mo ai fo ila le pa le sami na motu eka ia matu ma na ia le te mili nei ia ma le o ma na ia le na to a fofuanga ia no le o ma le so no matango fi mai la ni ta ia mana ia o le ento malanga tu vale le peno to tu va la lo ia le lo tu na i picten ia na matou anga i mai le na matou mai le vaalalo batu fa fo me le tunu matou mai le vaalalo le po le asolua na le tu lansa le sami na malu le te mo fa langa ma to le ye lo ngol te mina mas no sa le va o te ma fa ai sa mo vo ile tau fa so ino o na ta tanga to matulanga ta avali ia le te mina o mai e so ia wo fiu e su ele le sa ma soni lungo le tato i lungo le va o fa pe pauna tanga te ta una mau se va nga ta ia le tulanga i to tono va ia le le no foanga le ia va nga e no fo ai ia pa sese ia tulanga ia wa fa ta wai ia la to waina ma tulanga uma va pena ia nga ta foi ia o le va nga sa ia ta vale le fo le temina ma to mai ia le se me nga se ia ma to ia no na tau nu ole va to ai lo ai ma to mai pite no wala au tu ia wa tau no mai ta vale fa sa uni ta vale o mai fa ia na ia ole uni na Samsoni manisi o tatu tunu ni na yalo na nga lu i va ana ia te len tau le se to mo i lunga me ia pa se tu te mo i la lo na fa ton no ta vale na pal pala so le uli na to tu lai to ta vale o to tu ia sa pen fa ta di mai o to le au
Le na matou mai a matou ia. Tau tāwale. Matou ia le matou tāwale ia a ole a onga sa whaatale atu e nisi fo i o Nelson ia nasa ia la tau tāwale na mai anga tau. Oh, ia mana ia. Ia mana ia fo mo le avano e ta fau atu ai ma fa na o le utu wa onga I le na fo I pito no o motueka ia o to te mai fo ia to e a matia fo ia onga nei fa na o fa mo la le sita mi ta longa se aso la tu ta longa muri po na o mai. Ia o le aso ata ia la tu ta longa muli ia le tu la lua ia ona nga ia to ilola ia le ta pena tu mo le nga ia tu la stona I na I Wellington. To malanga mai la ile va lalo. Ia, ko yo atu foi le va lalo. Ia matau tultuli atu le wa taimi na o mai tau fa le tau a lolo walta ia le wa vai atu yo mane fa ftai le o mausia langi le mo le taimi. Ia ngata foi le yo fuanga foi le vai aso. Na ia we fia la wa we se atu mo Wellington e. Ala la winga la so no o fia. Wai tanga te vui le a fainga luenga inei le mo fia ai o ese tu loa pe wo le ta fao ma fai sina te pi usa o loto le pe wo le se oi ma se polonga male pe le over ai tu lo do over ai tu lo sa loto mai la o fa pe le la bo sa loto foi ora sa mai e o nga mo tu ka mo ma ua male o ma te tu matina no foi te longa la fotuanga ia oro. Ia. Pa nu le fa fonga me le tunu. O le atunu e paule ne yo le pitonu o te lo ia nga mo olu o no le mafuanga. Ia. O le mafuanga le te vai o no o saulo va ile tunu I le pitonu o fa pia. O le pitonu o ale o ta mai fa sala mai. Tomo fie me ai. Ala no fie le mafuanga I. Awa a fa do ai tala fu na fie do ai tala. E ti o sue o rua pe a sue o rua tongiru ai tala fula lumi. Malo waftai te lau mana ia lipo te nita iao lau sunga tu ia sau. Ia, o isi vaenga te fia talonoma iai ia po oni ia foni vainga ia o ele imaua le tatu le tawhatanoanga. Ia o na whamanu atu leo fuafuanga ma polkalame o hanga ia tuai ma tafaonga ina I motu weka. Ia male atulanga pe ona ia ai tatu tu filo e fila il verse fo ia ai sisi vaenga te fia sau no itu ia sau ia na tatu fa ma vai le ma tama le ina I to mo ani sisi ina ia fasta ia tutolva ia mo fa sau ia lo te tama le ia ai le ai mo le na fa te lava mo le no lita ia nga ta fo le ia fasta fo mo ngalu ng fatino le aso nga ta fo le ia o ma mai ma pa anga le tatu ala le lo fa pena fa fo me le time ia a stato di posti nai mo tu eska ile nei time ia le pitonu au le mo tu eska ia mo ila to lo fia mo wani me no fo nga ia o mo tu eska le tatu ia o mo tu eska le tatu le time nei ia wa te lo paule o va nga lo sa nga le bu mo tatu le time nei ia nga ta fo ia ta pena mai yo lu ia no lu mai nei ia sta una lu mai mai se la le me o le ta la fu na ta una lu mai nei ina na Ole sila ngulmulia etele I tuata tuata noanga etele ni fale la fotu pena. Ele I Sāmoa o nga la fotu pe Sāmoa. Ele ia ila sa o ele yo ola ia sa o sa I linga le tulanga na. O ia le. Ia wa ele ia le sa ia maua. Ia wo tangola e fai tu se tala se te me luma. Ia. Malanga fa lo. Te tele lava tu ia sau mo ta fatanoanga mo ta to report. Ia, sa info I misalo po ta sang fo mo tinote o nala si fe tu na tino foi wa na te ne mana ina le lafi. Ia ia manuia lava le ta ia tu ia sau. Lo tele atu. Ia, so fatu mo lua. Ia, pero ai te. Ia, te fo. Ia, le sunga tu ia sau, ia mia tapu mana ia. Ia o lo anga ia tu lo ia wa fo ia nisi o proclame mta longa nisi o le onga ia lo onga fo na yo nalo ia wa le tu wa onga ia mana ia fo ia na ina vaenga ta fo ina fa na ia nisi o no foanga ia to te mai to e fenga fo ile ma onga pe ona masani ia le wa tel afa le se fulu ia se watu tatu peselea
Ia ona tuinatu le tātou puklame pei ona whaido atu. Ia alwhtele atu Kevin Swoka manuia lava ngā luenga le tai au sunga Paulasi piriati mai Amerika inu uri Amerika Sāmoa. Ia ami o te lea, te tere lava ia le mafuta mai o maua i tawati. Ia marutafa se kai, te tere lava ia i nei taimi o le tai au. Tele manu o le vau maua Tele ia o iai le vasalala Tele te de matama Sāmoa Nua tau mo atu le maololo Mai mau pe ana tui fo i tua o le lalolani Tui te patasi Sāmoa i lana masani Aloha fale tasi Tasi fela lo mai Aolei alawa male fa'ali fusia na tau sabi Si au ti lava ile tae au fa'i ma'alili Lea ini falawa mani pata poni pulini Lao si pepe ina iai pose biti Pose koko samo pose lau moni e fa suiti Le fai tunu pa umasi ang malau fa abaisu Sina ulu atulu Afe ele baiti polo pose niu Leta folo pea e puea ile malu Sāmoa atulu
ai fi lava e le nei fa o ponga o le porkalame o fai o malo fa talo fa tuai ma fa felo ya tu le malu le fa fonga e so se ai in New Zealand ai o atu iai ia le nei fa se longa i le nei aso timu ma le fa le tonu o le tau ia talo sia o lo manuia ma mafa na fana lau tapo inga i le nei vaenga o le aso fa talo fa tu i fo i le mamalu uma o lo mau mai ia le tatu au nanga le nei i lunga o fesota inga tele vavave i le tatu o tunu i Sāmoa ai fa pe ai fo i maisi i tu langi o le kelope fa malo lava le langi mama ma le soifua lau le lei ai pei ona ta ua o lo o whenga i pēa se vaenga tele o le motu i saute o New Zealand nei fa pēa mātou i le nei vaenga o New Zealand ma winga fa le tonu ma le lolo wao le tau o ti munga mamafa ma lolo voi ai i a nuu ma lau whanua ma wha atoanga ia a moise o se vili maralosi a toa ai foi ma le kiona o whapeo na awhiai nisi vaenga o New Zealand i le nei taimi. Ana nafi ma na pōlea na o mai ai ia tūlanga wha le tonu i le tu malo Marlborough ia ma la bea atu ai ba Wellingtone mai se le tu malo le Wairarapa whapea le Manawatu pe o na mātou mai tau atu i le nei tae ao le whaalenga i nai o awala ta fia ai ho inisi o ala lau papa ma ua lofi ai ia whaatoanga whaalenga ina le tele o whale o ainga ta whaafale ia moise o awala i ta whenga ma lolonga. Ai whaftai le li o lea ua whaai lo mai e le ofisi o le tau. Ua amatau na tau se maali e se atu i sa sae o New Zealand nei ia le whetau la inga tele o matangi ma tibunga ma winga lolo wao le tau ia na mafua mai ai ia tu langa whaale tonu. Ai o le mea taua o matele lava ina manuia le iai stasi po nisi wa faina ai le soifua ona o ia tu langa whaale tonu o le tau. O le itu inatu ia le porkalame ua Sāmoa fo i mo le nei aso mumua ona whaino atu i lau tapo inga o le tuafine ia ana whaasolo ia lea uma tolua i le nei whaopoponga o le tātou ngā wenga ma le tuinatu le porkalame le nei ia truai o lo o to i se i Sāmoa ia mari whai palo ia monisi fo i o tiu te whai o le ngā wenga ia ai malo lava le tau atai ana ta alofa lava malo fo i le usu i le amtaliho tātou au nanga i le nei fo i aso fau whastai le fiso so ni mai i le nei vaenga o le porkalame mata upu tau i upu whai o malo ta alofa lava ta alofa malo soifua lau fionga la wanu whatimtimu la fo i le tau ia mātou fo i nei porua ta tono whapena fo i le hat ia yo o tūlanga ana whapena po i sa lava mātou pisanu ia mai o tau mapu mai i le timu ia ai o lo whaale tonu pea ia pe ona uta ua le ua iai le whaalinga mai lo fisa le tau ia talo sio stable nei aso le ai swinga ia pe a se mari e se atu ia tūlanga whaale tonu pe ona afiai ia tātou ia maisi tu malo i tele i le nei vaenga o le motri matu ia ai pe ai foi ma le motri sause ai i le nei whaopoponga o le porkalame le nei o mata upu tau i upu whai o malo o laualunga i li poti o telefou ma bea tutupu i mata upu tau upu whai o malo i le tonu o le tātou i tūlangi nei o le Pasifika ia le whaataitainga o se mea tau whaatonu waru mamao a le malo saina i le amatanga o le vai aso. Lea ua mai ta watu le matua langa langa ai o fina ngalo whaalia o taitai o malo o le Pasifika i le manatu au tu whapea o le nei whaataitainga a le malo saina o se ngai o inga watangi ai le lea mana ia saina o mana onga o tangata o le Pasifika
mo se file mo I te tonu o le nei vasa tele o tātou no whai le vasa Pasifika po le Pacific Ocean. Pei ona o ta ua e tātou telefou o le whaaringa lo ia mai I le balo staina sa ta ua I whapea na whanai na I le ea e lana wha manuao po o le Navy ia se mea tau whaatonu tonu waru mamao I le asongo fua na te nei I se vaenga o lātou whaata I te inga wha le tau sanga. O se tasi o wa maulu e alu I le malosi niukilia a le wha manua o saina. Le ana whana e ai I le ea I le nei puru alu mamao. Ai ele I ai se mea tau po se warhead na iai na whaonga ina ia se tami warhead ia mo ia whaata I te inga ia pe o se mea whaati tai ai le ai se mea tau na iai se warhead I lea pulu alu mamao. Na whaama mawhaina mai fōi e le vanga au al malo staina e whapea sa fua ina le lava le vaenga tonu o le sami I le vasa Pasifika e le tau o na pau ma palasi I fo iai le nei mea tau whaatonu tonu lea sa whanaina I le te ala I titi o le tūlais funurua I le awa uli o le songa fua na te nei. Ta ua ai I lea whaasara raunga lo ia ala malo saina. A o le whaia le nei whaata I ta inga, sa mua na lātou wha ai lo hatu ia lo lātou wha moe le nei, ia tunu uma o le Pasifika. Ina ia si le fia ai, o le a whaia se whaata I ta inga whapea. Na ta ua fōi ia whaasara raunga le malo saina. O le lātou whaata I ta inga le nei, sa whaatino lava I tūlanga māstani, ma tūla whono whaale wā o mā lo. Ma e le I whaia fōi, ma e le I whaia fōi pe whaate tau, e awha ina ai I a seisi a tunu. A e pei tai e pei ona ta ua mua. Ua matuai longa o na mamafa, ma mālo losi whai tionga mai le tele o mālo o le Pasifika, ai maise o Australia ma New Zealand o uma no la whaai lo mai. O le nei whaate I te inga, e ono whaate tele I na ai winga whaale tonu I le wā whialo aloa I o mālo. Ai o le tele o isi mālo le Pasifika, e au fia ai le mālo o Papua New Guinea, o le o lātou tālasanga ina atunu mālo losi o le laulangi. Ina I aua, le avea le vasa Pasifika e whai ai whaata te inga o lātou mea tau mā o penga mālo losi. Whai lo mai le mālo Japani, ai whapea le mālo Amerika, e whapea sao la māta I tūwina le leilama, ia le whaatino ina o lea whaata te inga ale Navy, ale mālo o Saina. Le ngata I lea, ai ua whaalia mai hoi e le United States of America, e ta tau I le malo saina, o na au ngofie whaai loa mai, whalau I tele, I ana fuafuanga e a fiai, I ani ngaio inga wha military, ma ia au ai hoi saina I talanoanga wha le maho malo, mo le wha tonu ina, o le umia o a upenga malo losi. Ua whaia lea whaate ka inga I le taimi ua mālosi ai le tau wānga I le wā o mālosi o le laulangi I to tonu o le Pasifika. Mai ua whiaunga ma le sainia o se whenga inga o le puipuinga I le wā o le mālo o Australia ma le mālo o Fiji. O se finangalo whaalia o le Palemi o New Zealand, ia tui sinave mauru mo tua Christopher Luxton, na ia tāwai, e matuā le tāla whenga I lava, ia lea whaata I te inga ua whaia ale mālosaina I te tonu o le Pasifika. O se mea tau e mawhai o na tau awe nai se a upenga ni ukilia. Mai ua uma o na wha o atu I le mālosaina, ia langona le fia ma le te iai o le malo New Zealand. Ai whapea maisi malo o le nei I tūlangi. O
o se li poti ale wale sfasa lau New Zealand, Radio New Zealand, na ta wai whapea, o le pulu alo mamau le nei saina, sa lele mai lungo le ea, ma sopo ia ai, ia sone sa o loto tau le tamau ainga, o tunu o le Pasifika e au fi ai, ia Micronesia, le Federated States of Micronesia, whapea ia le motu o Nauru, ai maise o le atu Kiribati, ma tu valu, mai na palasi ai i le Sami, i ngā tei whale o tu valu ma Kiribati. Ta uai la le Palemi o New Zealand, o le i tu ainga o me tau le nei, e ma whai o na sopo i ai le vāo koni teneta de tele o le lorangi, mai o lona lua i leo i tu ainga o me tau whape nei, ua whata i tai ale malo saina, i le tonu o le vasa Pasifika. Ta whaadia fo i le Palemi o New Zealand, ua uma o na ia talano atu i le Palemi o Australia, ia Anthony Albanese, ai whapea le Palemi o Fiji o Titi Beni Rambuka, e tusai o le whengainga o le file mu, lea ua sei nia i le vā o iatunu o e lua, mai na ta uaia laksen, o le a talanoa ina e rana kapeneta, pe le te tau o na awhiai New Zealand i lea whengainga o le file mu. Ai, pe ona ta ua i telefou, sai longa o na le fia ma mafa ia saunga le minstalo vai fafo New Zealand, ma vasa mana ia Winston Peters, e whaasanga i le malo saina ma lea whaata i ta inga. Na wha mafaina e vasa mana ia, o le vasa Pasifika, o se vasa o le file mu. Mai o le whaiai o le whaata i ta inga o se mea tau malosi a le malosaina, e matua le tāla whengai ma le nofo le lei, ma le file mu i te tonu o le Pasifika i saute. Ta ua fo e le minstalo vai fafo New Zealand, o le Pasifika ua uma o nāloa ia, o se sone sa o loto mai mea tau niukilia, ta ua le ngana Peretania o le South Pacific Nuclear Free Zone. Na whaavaina lea tu langa po le sone, i le whengainga lea e whaingoa ina o le Treaty of Rarotonga. Ea mai o le whaiai o lea whaite i te inga ale malo saina, ua manino ai, lo lātou solia o aia inga o lea whengainga whaale wā o malo. Tele manatu malangona ua whaalia e nisi o le au mai tau laului ma ta upu nei whaale wā o malo. Tusai o ia i tu a inga o whaata i te inga o me tau, ai maise la wā i te tonu o le vasa Pasifika. Mai o le atu kalunga o le to tele, o nei whainga ma ia ngai o inga a malo losi o le larulangi, ai maise o le whaia o ni whaata i te inga o me tau i te tonu o le vasa Pasifika. O le a vave ai o na o mai i lo tātou i tū langi, ia whainga mawinga e whaao ngai nai le malosi wha military, lea e ta ua i le ngana Peretania o le militarization of the Pacific. Pei ona si la fia el mamado le whaafonga, e toi pau ale nei o le tūlangi o le kelope, o lo o saonga le mū mai ini taua mani fe vai inga, po o ni vevesi wha military, wha le wā o mā lo, wana o tātou i le vasa Pasifika. Mai o se mta upu foi o lo atu ngaru i aile to tele o tai o mā lo, i lo tātou i tūlangi le nei, ai mai se ai New Zealand ma Australia, au a whai e tupu mai ni pe whea, o le o mai o le mālosi wha military, o atu nuu mālosi o le larolangi, e pei o Saina, ma Amerika, ma Lucia. E lea ia nisi de tau ona tu ua ia, o New Zealand ma Australia, e le whaata mala, male tu ai o ala polokalame, e lango ina ai ma lola iti o le Pasifika, lea o mafuai o na tele vave tele, le ofi mai ia i Saina, e awala ia na polokalame ke so soani,
e pei ona tātou mai tawina, ua le ai ase atu motu le Pasifika e le i o iai saina, maana por kalame o ai tā lafu po o whaune ngā tupe, e mā pe le ai fo'i ia ni tului, e moni e whaingo fia o na maua ia i tu ainga o ai tā lafu, ai e moane le anta, ua sai se ti ai le tele o mālo, ai maise o tenu laiti, i le tau toe tongi ina atu i a saina, o le mea moni lava ua tele atunu o le lalolangi o tātou moli mawina ai, ia lea i tu ainga o whaafi tauli, ua o ina whaoa ai e le malo saina, ia nisi o atina e te tele, ma ngā luenga sa fausi ai, i ai tā lafu mai saina, e au fi ai, ni wafu whaale vāo malo, ato ai, mani malae malele. Ia mai atonu, o stasil nei o taupu, ia e te tau, ia o na whautangia, e whainga malo uma, i so o se malo le Pasifika i nei vai taimi. Ia mai se o le so o na whaio ai tā lafu nei, ia ai o i le taimi e tongi ai ua le ma whai. Ia ai se i o vai foi i le nei vaenga o le tātu tala, ia o na toe wha wau toi leo le por kalame. Leisi vaenga o le tātu tala, e peia on siofia e le malu o le whafonga, o lea o tua vela lava i me o whaasele launga, ma fola folanga, a tō ma pol kalame whaato sina, a pāti ma vaenga whai e New Zealand ei, mo le fina wina o le pālota tele, i le aso fitu o le masina o Novema. O whanga solo ai lao na whairo mai whala o tele i nisi o whainga wha mai i a polisi foi a pāti nei. Ua tātou mai tau inai i le whelanulanwai, tānga ese lava i le tuuinga i le mau polisi i ua whātula i mai. Le nganga ama le wha moe pei o na silifia, i na ia whapea o na whaoso fia ai manatu malangona o le au pālota e lango i o lātou suita wā atoa ma le lātou pāti i le taimi o le pālota tele i ano bema. O le sa na te adei le sa whaasi le silai whaalau i tele i le nuu o Wackworth e le taitai o le pātia le New Zealand First ia se tasi o ala tau whainga wha mai, pe on silofia o le New Zealand First o se tasi leo pāti e tolu ia o loo au fia, il tonu o le whainga maloso o whaatasi o loo tū nei le foe i New Zealand. Ia mai ua tele ala tau whainga wha mai ua whailo mai, ai o la sa, la lea na whailo mai ai le polisi faule nei, e a fia ai ia leanga maa o tangata e pālota ai, i whai ngā pālota a New Zealand i le lumanai. O le maita watu i ai, pei o le nganga, o lea whai ngā whaamai a le pātia le New Zealand First, ina ia whaapitoa, ia lea ngā waa, e nā o tangata ua iai, ia le citizeni o New Zealand. E pei o nā tā ua fo ia tātu talafou, o le manao o wawasa mana i Winston Peters, ma le pātia le New Zealand First, ia tau lava o tangata nuu, ia po o la tau ia o avea ma citizeni o New Zealand, e anga waa i le pālota,
e le ngata I whai ngā pālota I tū mālo, local elections, ia ai whapea fōi ma le whai ngā pālota au tū, po le pālota tele, fili ai sui o le pāle. Mene, na fola e wa masa mana e le na saunuanga whala wai tele le sa. A whai e toe tūla I mai o ia, ma le pātia le New Zealand First, e te tonu o seisi whai ngā mālo o le aso ai New Zealand, pe a uma ia le pālota ia Novema, o le ao lātou tau ma whailoa, e whaatino ia le folanga le nei po o le lātou polisi e pei ona whaai loa mai. O le maita watu iai, o le winga modi o le manatu o wawasa mana ia, e pei ona au maia I le lātou policy le nei, ia whaatapulaa le a ia le tau e pālotai, e nā o tangata nuu po o Sitseni o New Zealand. Ia po o luna winga, e le toe mawhai o na pālotas tangata e le o se Sitseni o New Zealand I lumanai, pe a whai, o le a pāsia ia teu o le tulafono, e mawhai ai o na whaatino, ia lea whainga whaamae, e pei o na whaatu lai mai nei, e wawasa mana ia male New Zealand First. Ia mana tua fo'i o le whaasisilanga nei, ua nā o se polisi po o se fuafanga ale pāti. Ina ia sila fia ai e lau pālota, o se tasi leo mata opu e lātou te whaatino ina, pe a whai e au fia I le pūlenga o leisi whai ngā mā loe te so ai. A tonu I seisi whaaupunga, o se tasi le nei o lātou fuafanga whaatatia, ia po o fololanga e whaatino, pe a whai e mau mā lo, ma fia I lātou I te tonu o seisi whai ngā mā lo e so ai a New Zealand. Ai ewi lava ua nā o ni lava singa, mani ata whaataitai, ia polisi ma fololanga nei a pāti, ma vaenga whai ese, ai manatu le polkalame, e tāua mo I tātou ta I tō tasi o ta ngata pālota, o na mana tu natu ma malama le iai, e fua iai, po ai le sui tau wā, ai po ai fo'i le pāti, e ave iai le tātou lango, I le aso o le pālota I ano vema. E pei ona o ta ua inisi o tātou polkalame o tuanai, o le aia te tau e pālota ai, o stasi leo aia te tau tūpito mō tangata uma I whainga mālo wha demokrasi. Ai o le la wālia Di mai I nei tausanga pālota, ua manao le New Zealand First, e sui pe te teu le tū la fono, ma whaia I ai ni sui onga, ina ia whaapitoa ai lea aia te tau, e nā o tangata Sitseni o New Zealand. E tele ni teimi ua tala no ai le tātou porkalame le nei, le mata aupu le nei, e winga I o tātou waia te tau, e no nofo mauai ma whai ngā ruenga, ia pe a o ngai foi I te tono New Zealand. Atoa mo le tātou waia te tau, e ave ai ma tanga tā nuu, po o Sitseni o New Zealand nei. O le nganga bao lunga lava, ina ia tātou tau whai manino uma, I o tātou waia te tau, ai mai se ai o tu la fono, e whaatonu ma pui ai, lo tātou no nofo ai, I te tonu o le nei e tu no. O so o se teimi lava e whenga I ai tātou I New Zealand nei, ma whai ngā pālota whaaloto I whale, ia po o local elections, e fili ai sui o pūlenga o nuu ma ai o tātou whaamautu mana nofo ai ato ai fōi ma taimi o whai ngā pālota te tele, mo le fili o sui whai pule o le pālemene. E mātou te whaamanatu o tuai pēa le nei vāenga tāua, e winga e o tātou waia te tau e pālota ai. Atoa ma o tātou tiu te whai, po o mata whai oi, e te tau na whaatino, ina ia mauti noa, tātou te awai, ma fia, ma whaatino o tātou waia te tau nei,
e au wala i le pālota. Ia atonu fo i pe ua se taitalinga i lau whaafonga tā pua i so mātou leo i lea vaenga. Peitai, e le mwhaiao na tu ua lo mātou tiu te whai o le taulongolongo pea ma wha manatu ia wā le malu o le au whaafonga. E peo na si la fia, o le tu la fono o lo o iei nei o whai ngā pālota a New Zealand, o lo o anga wa ai tanga te uma ua umia le visa no fo mau. Le ta ua o le resident visa, whape ai ma le permanent resident visa. E ese me i e lua, o le no fo mau lama ai ese senga. E le ngata ua tanga ai una no fo tu mau le tangata i New Zealand. Ai, ua whatanga ai fo i una whai ngā ruenga, ma te tongi na la fonga, ia ma vanoa fo i mo isi vaenga ungo le soifuanga rutele pe o le soifua malaloina ma o onga i te tonu o le nei atu nuu. O le visa no fo mau, le permanent residence visa, le ai mafuli i airo tātu o te nuu o lo o maua le avanoa i lalo o le quota, ai whape ai foi ma so tanga whaale ainga e malanga mai ai, ma no nofo i New Zealand nei. Tele isi tu ainga o visa ma pe mita mo tangata mai whafo e malanga mai ai i New Zealand e whai ngā ruenga, ma no nofo ai mo tātou lawa ia, e pei o le polkalame leo o le quota, e o pito i whai ngō fie o na mawai a manoa mo tātou tangata i tau sanga te tasi e malanga mai ai manofo mau i New Zealand hei. Ia le pose lile pea o na sila fia mo maro la whafonga e matua tele mano no ai lape ma le maulave lave o tātou sila fia o le polo kalame o le quota. Ai a whai e whaamalia ina uma le mauaia inga o loo iai. Ona whai mo fia leo na maua ia le itu a inga o visa mo tangata teito tasi. Ai whapea ni urungali i ma whanau e fia malanga mai i New Zealand e whaamautu i ai. Au te ilofo i o tele nisi swinga o le nei lava pol kalame o le quota i le taimi nei. Ai o le mea mauti noa. O tangata umalama e whaamau ni ala tau tāl sanga e malanga mai i Sāmoa i New Zealand nei. E malanga mai ua uma ona iai te ua maua lo lātou nofo mau ua avea ma permanent resident o New Zealand. E nā o Sāmoa fo i e mawhai e ona tangata ua maua le visa nofo mau e mawhai ona tālo sanga loa mo le siteni o New Zealand e le ai se aso po o se taimi whaatulanga ina e pei o isi atu nuu o le lalolangi e iai inga i le umi o le taimi e umi ai e le visa nofo mau, ma nofo ai de tono New Zealand, ona whaato a mawhai leo na tālo sanga i le siteni. Ai e pei ona zila fia, o le whengainga whaawo le Treaty of Friendship i le vā o Sāmoa ma New Zealand, le e mafuai ona tātou maua i le nei awa noa. Ia mai o loo whaafonga mai le to tele o le tātou o te nuu, whai ngā luenga le lei, ma mautulanga le lei i Sāmoa. Aina maua o lātou visa no fo mau i lalo o le quota. O le teimi ai mawai o visa o i lātou nei, o na malanga mai loa lea ina i maua i whaamau maunga. O lea ua o mai matau nuu i te tonu o New Zealand. A uma, ia ona toe fo'i lea i le mawai ai o se aso, po o ni nā i aso, po o se vai aso, ia po o le fia lava le umi. Ai ua toe fo'i i lātou ngā ruenga le lei i Sāmoa. O le mafuanga, ua mauti noa le lei i lātou ia, o lea ua mauolo lātou no fo mau, ma o le fo'i ua taunu umai i New Zealand i lalo o le no fo mau lea. Ai, a toi fo'i atu la i le tātou o tinu ona a mata lo leo na whaanga solo le whainga o lātou tālu sanga mo le sitiseni o New Zealand. E whai ai le ofisa o New Zealand i o pia.
O le upu moni lawa, e matua tō tele o tātou tangata o loo whaonga ina lea tūlanga. O i lātou ia e no nofo ma whai ngā ruenga i Sāmoa. Ai ua uma na Citizen New Zealand. A o la ina fia wa ai le fo mai, o na malanga mo iei lea. A ave fo ia so malo lo, ia ufa pe nao na asia si mai. Ia mai o le tō tele i lātou nei, ta ilua pe siri atu tusi fo lau e fe malanga iai. A fia malanga mai i New Zealand, ua whaau ngā le tusi fo lau o New Zealand. Ai ato e foi, ua wha pe nao na whaau ngā le tusi fo lau Sāmoa. A ua pe ia ona sila fia, e le sā lea tūlanga. O tātou Sāmoa, e tanga ona lua ia tangata nuu, lea e ta ua o le dual citizenship, e le whaasaina e te tala po o loo whaatanga i le tūla whono. Te le fo i lao ngā o le whainga i le taunga tāo pāsese i le nei vai taimi o ai ma whai o na su e pāsese pa u, mo te tongi ai le one way pe ana o le alu. A o fo i la in toi sau, ia o na maa ai fo i la leo se si pāsese tau whelolo, e whape nao na toi ta liu mo iai. Ia pe ua o ta ua ia vaenga i le nei wha ua ponga le porkalame ana, ia ona o tūlanga ia pe ona tātou mai tau watu iai, e o in whainga tā, o na maua le awanoa e pālota ai, pei o le mātou tala noa so atu i le neipolo kalame, a vai se pe a o i taimi o whainga pālota, ta una tātou whātāua, ia le awanoa e maua e pālota ai, e a mai se, o le toke lea o tātou e whape nā winga o loo iai, le mai tau iai, e totele e le mana o e whaile tu sfolau New Zealand, pe le mana o e Citizen. E a lela pe ona whaafonga mai. E le pe o se mea ua pāsi pe o lea a vea matula whono. Ai e ono o iai pe a whai e toi sao wha ngā awa o wasa mānaia. Male New Zealand first. I le tonu o seisi whai ngā mālo e so hai pe a umare pālota i ano. Vema, e o nuinga la, i nei taimi a o le tupu se mea i mātou whautuanga o msa i whai el tātou pālota e whao ngā ai o tātou waia te tau. Ia pei o nā ia ma tātou maua i lalo o whaatangana SS e pei o nā tātou nofo mauai i te tonu o New Zealand nei. Ia ai usi mai pēle whaafonga se i vai hoi foe ia o nā toi whaau wau o toi leo tātou tala. Toi so i tātou la o le tātou tala, o whenga iai ia ma tāpendanga o le whainga pālota, e pe ona o tā ua mumua ia le tūlanga o meo polisi, ia ma whainga whaatostina a lea pāti ma lea pāti. Ai, ua mai tau ina le nei vai aso, pe foi ona tā ua i le porkalame ua ma vai, i le vai aso telu wai, I se tasi fo'i o sa ililinga o fina ngalo o le au pālota sa fisilingia i se suenga whaapitua sa whaatino e le One News variant o le ngole o le poll o le One News variant poll o le iunga lama le taunu unga o le sa ililinga i le vai aso le nei e pei ona whaai lo mai ua atangi ai le sao o le tūlanga langolangoina, o le pāti fou, e whaingoina o le The Opportunity Party, TOP, i lona whapupu, ia po o le Opportunity. O le sa uta uel vasu taluai, sa tula mai,
i le pauna ia i le nā vai aso ua ma vai, i le whā te si ono pasene, ia le tūlanga langolangoina o le pāti fōle nei, e le mamadu o le au pālota. Ia e peitai la o le paul lea ua ali mai nei, e pei ona o whaita watu ia i le lipoti, o lea ua o ia le fua o le langolango po le maualunga o le langolangoina o le Opportunity Party i le ono tesi ma le 5%, ono ma le 0.5%. Ia o lona winga, ana whapea o tae ao po le nevai aso fa iei le pālota e mauti noa lava ua sao i te tonu o le pālemene ia le pāti le nei e tūsai o le tūlanga langoina ele au pālota. Ia e pei ua ua whaapitoa le vaenga ona o le tāua o se pāti fau, ia ai whapefoi o na tāua le maita wina o le tele vave na ua o le langolangoina ele au pālota, ia pe afua i pāti te tele, ia ua lewa foi, talu ona iai, ia le ua o i le ono ma le 0.5%, ia le tūlanga o le langolangoina o le pāti le nei o le Opportunity Party. Mo le si le fia le mamaru le au whaafonga, o le pāti le nei, sa whawaina nisi o tangata mau meo New Zealand, i steimi e le imtua maatu, sa ta wai le pālota po ua lua nei pālota te loai e le imanuia, e ona whapepea tua iala lea, pei ta ai o le teimi nei, o lea ua tula i mai, ua filifilia o se tamai ta i Asia, talavou, e tolu sifuru walu te usanga, ia le soifua o le tamai ta i le nei e soafa i a Kiulei Wong, o se tamai ta i Asia, le na te teita ia le vaenga wha whai le nei, ia le pei ona wha fonga mai i le fuinu mela, ua lata i le 5% o le ua ono ma le afa, ai o le tula fono o lo o iai e New Zealand a whai e whaia le pālo te tele ia ai maua e so o se pāti lava le a whainga e 5% o le a whai ato o pālo te whaia ia ona whapena leo na sao fia pe sao le nā pāti i le tonu o le maota e maua o la tau na fuha i le pāle mene. Ia ai e pei ona si le fia o le tāua o le matawha i oi e pāti la iti nei, ia pea o le tātou mōli mauina i whai ngā malo tālu o na whaamamaru le whai ngā whaamomo pi e lango e pāti la iti nei i e pāti au tū mō le whaavaina o whai ngā malo. A whaiva se lau i wahono le ana mua i amatai ia tu la fono le nei po le whainga le nei le sistema tātou se i o mai i le teimi nei. Ia mai o le tele ala o whainga malo. O whainga malo ia se so whatasi. I le vao stasi o pāti au tū a le o le National po o le Labour. Ia ma pāti la iti e se so swane iai. Le o lo tū nei le foe, le whainga malo se so whatasi. O lo te tai le National. Ai o lo lango iai le New Zealand First ia whapea ai ma le Act. Ia mai o la o mai tau watu i le tūlanga le oe nei. E ono iai se suinga io o meo o pāti fo i le nei e tūla i mai e avea ma Kingmaker ia po o le pāti e au tū iai le filifilia o se whainga malo fau. E pei ono silo fia, e pei o le matawha ioi le nā o lewa o na whea ngai ma wawasa mana ia ma le New Zealand First. E pe whaalango i ala tau le tū e tū mai i le taita ingo se malo. Talu nei o na momo pi le system ma New Zealand. E a le la e pe o na ali mai i a mai te watu i e le mai loa e tātou pe saol pati faule nei ta ue le tātou porkalame il nei tai ao. O le Opportunity Party i le asofitu o November pele ai a whai tātou te anu foi no mela i a lepe o na ali mai nei vai aso ono ma le 0.5% le ua iai sa wha te si ma le 1% le vai aso te ruai
Ara tātou I loa la I le anga ia tu luma, ia ma le tau la tātou, I le taimi o le pālota, ia po le ale tūlanga iai. Awa a whai o le alunga lea, e pe ona whai atu, o le mea tinoa lava sao le pātile nei te tonu o le maota, ia mai ono tūlai mai, e le longolongina o se whai ngā mālo fau, ia maono sui ai, ia le tūlanga sa iai mo tele tau sanga, o tūlai mai I pēa, ma sao I whai ngā mālo, ma pūlenga o whai ngā mālo, ia le pātia le New Zealand First, ia ona te o la tau ia, e mā tele ina tū I le vā I le tūlanga, e ave I le la tau langolango, o le tū le nā e mau mālo I le taita inga, o le whai ngā mālo le tunu. Ia mai, it's very interesting I le mai tau iai, ia whai no mela nei, e le I tele ia ni a ho ni polisi po ni whainga whawai ua fola mai e le opportunity party. Ia te o le mele e mai tau wina. I masau salonga foi, ia mamanatu whaalia o le au mai tau laulu o nei, tupulanga ma tau whawhenei. Ia pe ua folinga ua tau hiu foi le tunu ua sanga whaalangolanga pēr ia wawa samana. Ia mo le New Zealand First. I le tūlanga o la tau, whaia le tonu po ofea, ia le whai ngā mālo e te tau, na tūlai mai I le taimi, ma le taimi. Ia le o mai tau ina la, I le tūlai mai o le pātile nei, e wholinga mamafa I le tūpulanga talavau, po o le youth, e a ngai ia le la tau tūlanga langolango, o umana whaai loa le tai ia kilei wang, e le ai se pāti au tū e ave I ai le lātou langolango, e fia lātou po ai ale, le a fo I le pāti e ave I ai le lātou langolango, o luinga e le o manino, pe tū I le National, pe tū I le Labour, wa e pe o tātou vaenga whai au tū I e lua o lo o iai, le la e le I au lo o whaare tonu e le I whaai loa, e le taitai o le opportunity I a po ai seisi le National, ma le Labour e lātou te langolangoina, ai o le whaapunga lea ua umona au mai fia la tau e langolango so se pati I tūlai mai I le whaavaina o se whai ngā mālo I le rumanai. Ia, e le mai loa e pei ona au taua o tūlanga nā ia nā au whainumela ia tātou te talatala noa iai ia ma whaari māhufonga iai. Ia ai o le ai loa lava e pei ona whai mai nisi fo o le au mātua ia e whaato ai loa lava I le aso le pālota le tōnu sao. Ia ai pangalea e pei o New Zealand nei e tele lava ina sao le lei ia māloanga ia po o māsau salonga ia po o la lava ia manatu whaalia o polls nei pei fua iai ia langona ia male manatu o le mamanu le au pālota visiting ia ma I le taimi ia au sao niuni mata pena ai le tātou tunu I le aso o le pānota. Ia atonu mo le tau whaaiunga o le polkalame le nei vai aso ana o te ia na ona mātou toi wha manatuatu o le lama ale teimi. Tātou mtawha ioi masani o tangata pālota. Ia o le siaki le lei. Ia po o le sitala lo swafa a whai ua sifi pe o se ese mai le whale sa iai le pālota ua uma. E mo tino ai mo bio na to le stala o e le tu malo mo le nu ma le ai le na wa e la ai ina ia e anga va e te palota au ai le sia nga pe o le va na uma no le stala e sa e fu pe a fe sui ai e o tato no fanga e fa pe na no mo bio de tau ona fa fo tato le stala i le tu malo palota ua tato no fo ai ia au isi tūlanga ia foi wha amanatu o le komisi po o le vaenga o pālota ia e meri e tūlawa ia o na silsila le iai ia o lea o lo o lamba le teimi ia pe a whai mo mia lea vaenga mo tātou e le ilewa na taungu mai ia pe o na mātou talano atu o tātou ia mai Sāmoa a malanga mai ua maua le nofo mau ia o lana winga ua maua po o tātou wanga maa e pālota pau wale me taun fai o le stala o lo swafa e le ofisa e po o komisio pālota e le ngata ina vanoa
ilungo le online ia le ngaloenga ai e meli atua i le meli ia wha amanatu ia po le fesili fo i so se whaletusi ia pe wha awhiona e le stala ia lo swafa pe a whai le ilewa na taunu mai ia pe e te le i le stala lava tanua na o mai mano wha mau ai i New Zealand hei e a tonu o le tātou po le kalame na o whai o na tu wha tisi fo i ma wha maa popo ia wale nei wha apoponga o le upwhai o maa lo i le nei aso ai whaaftai ana le so mai e whaaftai fo i le mano le tātou tino ia se i to e wheilo i fo i le nawai aso o mua ai mo le teimi nei ia se i bang nai i se meo e fia sauno mai ei ano Le whaftai lava lau fionga la wana mo le tātou por kalame o le te saunoa lava i le suinga fo i lea pe a whapele i restala pe sui fo i wha maunga a leo te tango atu le i se fo le address le i restala ia ulpalota ai whaftai mo whamanatu leo le a tamwhai e sui o se whamanatu tāua tele whaftai lava mo le tapinanga o tātou por kalame malo le whaftai ia pe o le nganga na o le ho ina tau longo fo i fa amana tuatu ai se manu o le ia i lo tatu teimi ia ele o la sofitu ia le aso o le palonta ai le ia le mau i mere le i le sia pea ai o manatu ia o le a fa pa mo i nei fa o ponga o fai o malo i le aso se ia le fo il teimi la nei le vai aso o mua ia ai ma tu fa so i fa tu lo malu le tatu tu no ma le o fa fonga No foi sisipo o le masata simani tau pa amazani le puini selani le malo Aotearoa o New Zealand le pai tutu a Sāmoa i le lalo langi le malo Aotearoa le toa inga Sāmoa papetai magele i lunga lae malele alanga mai Sāmoa te paapei loha'i Sāmoa i au ki lani manu mai po mai lani e tūna ura oe i na iokanatu pei ai se aso no e poki atu e le ngalo Sāmoa o i Aotearoa Sāmoa i New Zealand malo le tau ata'i so se tusinga ingoa papetai poa'i e te numera tasi i le vama papalani le uta leo te tele te tonu o le pale mete le ngalo Aotearoa le toa inga Sāmoa papetai magele i lunga lae malele malanga mai Sāmoa te paapei loha'i Sāmoa i au ki lani manu mai po mai lani e tūna ura oe i na iokanatu ei ai se aso so e poki atu e le ngalo Sāmoa o i Aotearoa Sāmoa e welengi tone sa vili malulu o tau papae ala pau mumu Sāmoa karaia se tete i le motu i saute e no kono po i pale tau tele
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Olo fa fo pele to tuar si fo la mo ni temi ta ya luas fu tol minute te nei le tu la to luas fu tol minute na tale re tu la fu mare lua tal fu luan fa fo le fa pongo ta tu telefon ne ya so ta pene na tu mata ya fa solo mata la mai Sāmoa ya ai ta lo ia nei ta tu la au le tam fai mai ya al melea ya fa ta lo fa tu le ta tu la au ni temi ta ya ma lo se fo mo ya ma lo ai lu ale ya le ska Hei, na oele te mānei pe tau ki lalo lau le tio wha mo le lava. Ana manino le lau sauno mai. Oela! Oa! Ia, on sai mai se i wala auto ina lo matua la ki lalo na le tio. Ia, on mea ia fie nei o tātou matua tausi. Ia wha longo lava le tio. Ia, mai se mnita hao le olo mafuta mai eisi ta maa matua lea. Ia le fia tano mai e po le fai ai fe le na mata no tu le la matufu ia le o fia tano mai e si ta mama tu le ta lofa ia ni malo sunga tas malo se fo mania fe le sa no wala au o Hawke's o Hawke's Bay o ma tau Hawke's Bay le mangwi ngale pa uluam sabit ia o sa fo ngai nga pa le ka fo nga pulo ia mal po ia ia manino le ta tu pe o le tio era fa long mai le YouTube TV o ia o TV ia malo manino le atu fa long atu ia sa no mai le o mo me fe fa long le fa le ka o ma sa mo le angol finga me nga ha nga ile o ke muso ko ma ho ia o le fo o le me ali si ali nga eu su ka fa se ia ali fo long ko lu fo i ma lang fa nga we le popo ya no mai lola ia le ka ola le upa nga mai ya langi lo fai fo le wai fa sa vali mai o ke meu sa mo se ia ka fa ka wa lo ka lo fai le a fai me le anga ya mai ya nga ma langi lo fai mai mai pe fo le pe ko pe nga sa fai ku la fo le pe ke lo ala ya ko fe pe le ya wa ko mai fe ia nga mai lola ia le ku le lo fai nga mai le lo ulu ia lai maka le whaia. Ia. Inga le whakau. Ia suru lua ia ka lape su whakara ngi ka mai suru. Mo meo ave fe e fo ina la.
se fai me le anga ai le lo tani del mele lo ko fingi lo mal fe so e o lungo le ficolo fi lungo le o le wala o le pa le poa tani e lo fe lo ale ave la fe e vai ia ia e vai o le saka o mingi o le ele tesla pe o kako e fi Sāmoa e Australia o Sāmoa me Australia mai ho longa te suole lo onga aia ele pe o ingi ngusila ia o e vai ho le mangongo fa e fi o ma ke se ka ki lo mo ka fai me o me fai le ka me e lo ka mo ka ngal ku pele mo ele ai mga o kupe ka fa le fo la me ia pa o me o le mata I tu pe a ngai Sāmoa tatu te nu e malanga I Sāmoa le akaui mo me ko mai ia fo i se ngai ngai ka mai ka lo sanga mo ka mai malaua a fa to le kai ku se fu kala ia nga le fa sa mo I mo yo ia le te tele o mo me nga I ka ia me a me fa sala ia me ko ngo va I ko ngo fio anga vo ia wa le o mai ka mo meu anga yo ia malo na lai mata lau TV le tatu proklame le tai au mo le tau tua o ke fa longo o ke fongi oi ala le fa lo ke le ka uli ia o ke le ka uli ko I lo o po ngai se fa ia la le su ia e o la le Etiopia o te mitia di fa fi au masani e a me ala o ke fongi telefoni fa longo ai malo vai aquele o que ele não faz que foi um lá fa ela lo hago lo que me pede po que se vai lá como que tá lo fai eu como que ela é se malo se fa ngau ia tu wa o meu calonga foi se malo lo ma fa fo como que lá ko eu e ka alo la un equipo lo fa o ko le tá lo fai ia malo ole se fa ngau ngai le miske ko lo I nei Wellington ni oi tá lo fai mala ko alo ko ngelo wa finge la sal se mai ka ngal su ka ringa sa fa su ngai ala li sa wa ya on lo ko lo finge malo ia me sini nai manu mai o ya te mama le ainga ina mangu ya o ye kire ngai wa ngai Wellington ia elinga sko ingo ati lawango ati lawa ia wanga sakiki ala ka vale so ia al tu epi oi ia malo fa te le lava le mafuta mai ia lo te atu ia mo te mama le ainga mani ko nga duenga fo fanga ne yaso ia fa tai ia fa se fo ia ste mama tu la mafuta mai o I fair Hawke's Bay ia le na malo fa tai mani no le fa longo atu le ola le o le la au ia po le Facebook o to ina ia la fa longo vola I matua le wa I tonon fa le ia le fa longo atu tato unang ia malo fa tai te lava lo te atu mo uto malava ia o lo mafuta mai ma fa longo mai mai ia il proclame ma le tautua le sifonga la mua mo le ne yaso e le ngata I lungo o le Facebook o lungo le tato YouTube o le app o le website al Sāmoa Capital Radio ia mai se lungo le ala leo o le tasi ono tesi ma le tasi famo o le ua to se furu fitu minuti na tale o le tu rais furu malua ia to fa filo tu le taimi fa talo fatu le ia le tausi ia sa o fama yava ia o lo mafuta mai na ia mo tale le mafuta mai na I fasi to uta ia o lo fail mo manga ia sibaga le sa la o mau I Queensland ia msalo na ia sia tu ia ina ai ngai Sāmoa ia le la o mafuta mai tato proklame nei taimi le tai mai nai fasto uta ia I le tato nanga le no winga lungo le YouTube por Facebook lai mai mo mai ia alo fete atu sa fa ma inga ia pe fa pe nai mafuta mai ia wa si vaenga le o tato pa anga ia wa leva ona au mau fu nei Wellington ia ona anga I hole Australia ia a o mana tua la mata tu tua fa longo mai ai so se vaenga lo langi anga yai
Ia, matalawatu ia Pauliasi Piliati, manuia lava le neita iao, ia le whianga iai ngā ruenga o loo, ia te utou nai Amerika Samoa, tata wai whawhia whianga, ia nei pese mo utou, ia o lea vai atu, ia o le taimi ua la mai, ia whawhatu le tata ufisa whasana lau, ia o le taimi o lea ua ngiangi mai fōle savili, ia awa oa pi fōringa le ata uru fo ina i timu, o le tūranga lava nao, ia le tau, ia ile lau mua nei Wellington, ia maise poi rua le vahenga, ia le tata ufisa whasana lau. Tingi tanga la alo iuta e vai sinanga luenga tau lule manga a matalau ngā luenga sina loa fuua ova le vela se mea whaingata lue i le maumanga o se mea whaingata no fumanga lue le maumanga le mativa pea e loto iai lue malo si e te trua iai le manava ua mole ua saule fia ai nao le fasi urua lo lamu ai ta lo fai tua a o langa e whaingata aso to ana i ua uta i le pasi uta amu fa a pe manai fa i ti le maketi e maua o se apa e lengi o se mea whaingata no fumanga luele maumanga e le mativa pea e loto iai alue malo si e te trua iai o se mea whaingata o fumanga luele maumanga mativa pea e loto iai alue malo si e te trua iai si au pau tuanga o tole whanau tuanga le a o ngā ia so o sau a e wha vai vai me maumanga e te iu iai sha la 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 sha la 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 no kumanga luele mama sha la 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 sha la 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 no kumanga luele mama sha la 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 sha la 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 o fumanga luele mama sha la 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 sha la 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 la
tanga e fusi ai o e mau le neo langa o le la o le fuanga le fausia e le faula e mau belle fe au fani li sao le tunga o le alufa e onu sai be au mai o fainga cha mapua bunga o le alufa fa vale tua e le ole tu be o le o au le fia ole la ole fuanga le fausia e le faula e mau belle fe au fani li sao le tunga ole alufa e fa mangalo le tasi awa o lo tawi e mai le langi ole alufa e fa bale ole ne ulanga e le tu ma pe le tafi vai tafi le fausia e le faula e mau belle fe au fani li sao le tunga le alufa O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Boy
Toi whatalo whātua le whapoponga o tala whau mo le nei awa uli. Ua wholasia le minista o whila ua inga Chris Bishop, fuafuanga mōpolo ke tititele o ngā luenga o awala le Major Transport Projects Pipeline o loo avele whaamuamua le mālo i awala o loo lawalunga i fuafuanga a le mālo e mo o mia le whaaleleia. Mai le se fulo awala o loo lawalunga i lea fuafuanga e wha awala ua amatalia ngā luenga e au fiai le sau mai o taki le tui mātu o le Vin o le Hawke's Bay Expressway o whetaula i ngā ala e wheso o taaiai i le tui mātu o taki timu whaapea le State Highway lua se fuluiva i tau kiro o le whaiunga o le tausanga e amatalia i ngā luenga i le Northland Expressway. Whaapele awala mai i Cambridge i Piarere e tusai mafuafuanga mua e pe a male 5 miliona tala le tau e whaatupe a toa i le porkalame o ngā luenga i totonu o le 2 tausanga. O loo tapunia pe nisio awala i Wellington e manisio pitonu o le motu mātu o no la aupa au umai i matangi malolosi o le o ngā tutono o le motu mātu ua whaanga solo atuai ti munga mamafa ma matangi malolosi ai maise i Gisborne Mataranaki o loo la pata ia Wellington e Mataranaki i matangi malolosi e o atu i le tolu i lawa uli o le aso o Hawke's Bay Manapia o loo la pata ia i matangi malolosi se ia oile iwa i le taeao a taeao o loo tu maupewa i taki makai koura i poloa inga mo whaalave whaafua sei. Na ta ua se tasio so upor malaiwa alele Wellingtone e le iaini malanga whaalea o ngā ina i le tae au ana le la peitai e mawhai ona iaini suinga pe a whaatetele tūlanga lolo wa o le tau. Ua lipotia le whaitau afe o tangata no fo maututongi i whale o le kainga ora ua tutu ilu mal whaamasinonga mō whale. E lai titi fo male 3 afe mata upu e ilo e le whaamasinonga o mata upu tau i whale i tau sangata i tasi. E ese lava mafua anga e a laiona ave mata upu le whaamasinonga. O nisi o mafua anga e au fiai rents o whale e le i tutongia. O isi e silia male 2 afe tala rents e le i tutongi ina ma e fitus 8 afe whale e pule ina e le kainga ora. Ua whaalua ina le numero tangata i le aini whale no foai o loo whata o tolia i whale mai i totonu o le ono tausanga na ta ua se tasio fo mai o le momoi le awala manofuanga whaitele e matua a fia i lava le soifua malolo ina o le tangata. Ma o le vaenga pito siri lea o na tinga ai na aila na ngaluenga whaafo mai. I saunoanga le minista o na whamai mata upu e whaapea e tataona mautino le saunga le mu ma le maua umai tangatani usila o whale e nono foai. Na ta ua e Dr. Bruce o se GP i Aukilani e te leina ia maua telefoni e vili atu pe amo o mia se fo mai i le levo le po o no se tangata homeless o mo o mia se fesosoani. O le lui tau e whea ngai mafo mai o le fiu e whaafeso o tai tangata ia ona e te leina sui ala tau numera telefoni pe a ngā hoia telefoni. Whaailoa e Bruce e langona lamalona whaanoa noa i tala e whaamatala i tangata e suru whaai atu le whale mai ona e ngase mai le malulu ona o loo momoe ino foanga whaitele. I whaamaumaunga ale soifua malolo i na New Zealand na whaalia ai e awhi iwa se lau 5 tangata le aini whale nono foai na whaata o taulia i whale mai le luafe lua wha le luafe lua 5. Si itia mai le iwa se lau fitutasi na iai i le luafe se fuluvalu ma le luafe se fulu iwa. Ua whaalau iloa le maenga whaupu whai ale Act. Whainga whaawai e tolu po o le 3 strikes, mōsoli ngā tula whono tau tale pe whale. I lalo lea whainga, so o se tangata e whaasala whaatolu i soli ngā tula whono o le ngā oima le tale pe whale. E te tāwana whaasala i le lei titi fo ma le tolu tau sanga i le whale pui pui, ma e le mawhai fo i ona talo sanga i le palola. Na sau noa le suita i ta Iona Act, Nicole McKee i le fola sanga o lea polisi, e whaapea e te tāwana mauti noa malangona e so o se tangata New Zealand. Le saunga le mu ma le pui pui malu i te tonu o lona lava fale. E se lau valus fulfa afe tangata New Zealand na afia i ngā oinga ma i le auta le pe fale ma le au ngā oi i le luafe lua 5. Ma e lata i le tolu kuata o i lato na tutu i whaamasinonga e silia ma le tai whaalua o na mōlia i a mionga mga oinga lava e tasi. O le tulafono o le 3 strikes na toi whaafoi mai le luafe lua wha ina ua mai au na soloia e le Labour i le luafe lua lua. Ua si itia le whale tupe wha leo le pasene tului o tupe po o le official cash rate
mo le taimi mua i le silia ma le tolu tausanga ina ia fesoasoani ai e tautao fiofi le siitia o le tau o le soifuanga. Ua whaailoa fo'i e le fale tupe whaaleo e ono toi ai nisi siitanga o tului i tutonu o le tausanga nei. Na siitia e le komiti o whainga whaavai o mata upu tau tupe le MPC le fua whaatatau o tului i le 25 basis points po o maka. Ma ua siitia i le official cash rates i le 25% ina ia tu maupea e au noa ma se suinga talu mai le amatanga o le tausanga. Na ta ua le au whaipisinisi o le tamau a inga. Talu ai ua siitia e le fale tupe whaaleo tului ma whaamalosia na whainga whaavai e ono toi ai nisi siitanga o le OCR i le tausanga nei. Peitai o le a whaalangolango le au whai ma le vave o nasi itanga i tūlanga i le tamau a inga. O le afiafi o le aso lua o le vai aso nei na whaataunu ina i se sauninga whaapitoa o tūwhanga whailonga mo le au volunteers po o tangata e ofo ina ato o latou taimi e tautua i le a ai o porirua. O le kaumātua angati toa Dr. Takuparai na tatalaina le whaamoe ma o le whaipule ia Ross Lickett sa whai mafofonga o le pō. Na whaafetaia e le pule nuu Anita Baker i latou uma na whaamanuaina i whaailonga i le afi ma whaafetaia ai la latou tautua whaiafua mo le a ai o porirua. O le na mawaina le whailonga a le pule nuu ona o lana tautua i tangata suluwhaia e au mau i porirua o Jenny Norton sa whaingaluenga mo le koluse mumu tanu mai le lua fesifuluono ma sa fesosoani maa losi i tangata suluwhai e malanga mai New Zealand na amatai Norton se haonga a lapi i porirua ma whaia onga mo whaia onga la tau te ao au ina le ngangana ma le anga nuu i tamaiti e tutonu o ainga a lapi o ena mawaina whailonga whaapitoa mo le a ai o Brent Tui, Evelina Ngawalofa, Alfred Masoe, Brenella Tawira Kisona, malona to olua ia Fredwin Kisona. O whailonga mo le porirua Civic Awards na whanga solo mai lava talu lea feiva se lau I vatolu. O le pōna tauli ai le whale whaatau a le sa avea ma Palemia o New Zealand, Dame Jacinda Ardern, I se whaatau tui e le itatalai nei tangata lau tele. O le whale na whausia I le awheiva se lau tolu se fulu o loo I Sandringham I Aukilani. E le o mautinoa pe fia leo pōna tauli ai le whale. Ai o le tau na whaatau atu ai e le vao le lua te si ma le tasi lua miliona ma le lua te si ma le whaono miliona tā la. O le fua averesio isi whale I le apito nuu e tusa ma le tasi te si ma le wha 5 miliona na tala pei ona lipotia. Ua molia se tau lea lea fase furu 5 tausanga le matua I le talepe fale malenga oi. Olo o te ua ia ilona ave whaanga oi o se mere paunamu mai le fale mataanga ale e kalesia le aupa ia o asoenga tai I Hamiltone. Na ta ua leo o lea li I sa asiatu I le Pacific History Center I Hamiltone na leilo mai ai le paunamu I le whai unga le vai aso taluai. E tolu se lau ono se fulu tā lana whaasalaina I le talavou ia Landon Bar I le pakasese peitai o le taimi lea na mawai le sala o le taavale e nate le ia naina le taavale. O le taavale o le tuainga o le Suzuki Alto lua afe ma le tasi na mawa le sala I le aso mua o te sema tolu vai aso a o le I whaatauina e pā le taavale. Na ia whaatauina mai le taavale I le tau e afe se lau tā la masa ia toi teu ma whaamamale lei ai toi whaatau atu I le afe 5 se lau tā la. I le lua o aso talua na whaatau e pā le taavale na whaafou masui ai e le sa naina mua le taavale whaamaumaunga ma pepa e whaalia ai uaia le toi anaina peitai talu ai e le I aveina e pā le taavale e na olona toi whaalelea ma fufulu mama ai toi whaatau atu na ia whaato a resi talai nai le taavale I lona ingoa I le amatanga o Februari. O le whai ungo Unina Mawai e pāse tusi mai le TMS po o le Traffic Monitoring Services e whaapea o se tusi o se sala e le itutongi na mai le aso mua te sema. Pe tusa ma le lua se fulu aso a o le ia whaatauina mai le taavale o le tusi na tuina atu I le aso valu o Uni o lo ta uai e le TMS e whaapea na whaapipiina se sala e lua se lau valu se fulu tala I lunga o le taavale a o paka I le numera tolus futasi Cook Street I le onga tutonu au Kilani I le aso mo te se malua fe lua 5 e tele tusi na la foina ma ua whaupopoi le valu sifulu tala I le sala ona o le whaatuai o na tutongi na whailofo I le TMS ia pā e tā ualo na whailo atu pe a whai
ai e nate le ave ina le taavale i le ataimi. A le mulimuli ta ia whaatonunga o lo au mai i le atusi. O le a whaamalosia le tutongi na atu o le tolu se lau ono sifuru tā la. Sa longoina e pā le TMS e whaamatala i aila na mata upu peitai. Sa tā pā e le au nanga se tusi aloa ia e sainia e le JP e whaailoa atu ai whaamaumaunga o le na naina le taavale mua peitai. O le na whaatau mai ai e pā le taavale. O le ali i Italia, sa toe fo'i Italia ina uatau lia le taavale. Ma e le o ia te ia uma whaamaumaunga o le ali. O lo o tamawhai pā e au ili le leila na mata upu, ai le i malanga i kānata e nofo mawhainga luenga ai. E taalonga, o se amupini le awa le blues a New South Wales i taalonga o le State of Origin mo le nei tausanga. E tolu se fulu ai i le se fulu lua ale Maroons a Queensland na si kofa alua Nathan Cleary o le blues, ma sa mata ina le taalonga i le vao au e lua. Na taula mua Cleary i le tau mawhai mai ale au malosi ale blues i to tonu o le tolu se fulu minute mua le taalonga. Na o la tau mawai ai e se fulu valu i le le ai ale Maroons. E ui na toi tau mawhai malosi mai le awa Queensland peitai na malosi lava le osofa ai a New South Wales. E silia malelima se fululua afe tangata na mai moa i le malae pei ona lipotia o le se fuluvalu ai leo si amupini a New South Wales ma o le taimilona lua lea i tutonu o le tolu tausanga ua la tau manu malo ai i le malae i Queensland. Isi koa e lua a Cleary na ia whaupopo foi ai alana au i kiki e whana ova whaapelo na kiki na mamao o se sala i le minute lona fitus fulo le taalonga. Na saunoa Cleary, sa manatu lava le toatele e le mawhaio na matau manu malo. Aina o matau tutu whaatasi o se au, malangolango le tasi. Na taua foi le huka le Maroons Harry Grant. Ele i le leila la tau whaatinonga o le taalonga. Mana momoli lana whaamalo i le awa New South Wales o na matua mata ina la lato taalo. Tala fo ia mai le si ufofongo le lau mua mo le nei vaenga o le awa uli. Tātou te tau whai whaafitai pē le tua e lana pule whaasoa le soifua manola. Tātou moi foi le nei whelo inga e ale le whaapopongo talafou mai Sāmoa o se mai e le whaafonga. Ora ua tali malo le whionga le Minister o Whamasinonga ma lana matanga ruenga le whionga whesolai a polu tusi uputuinga mala e le au malanga mai New Zealand o lo ui le atunu e whātou teia se whontanga mo le tōd waso. E toe sila i tūla whono ma ni ta iala saonga le mū. Mo le vai tamai nā tu alu ma whanau mailu tātua tunu i New Zealand. Pe o na sila fio le lua tau sanga taruai, na tau fia le tu mawai le toe wha awa wina, o se tasi le neo vaenga o le whainga pa a ngā Sāmoa ma New Zealand. Le ua tele i alu ma whanau e manu i aio le atunu. Pe tai o no le tele o nisi o whaafita auli nā lea mai, ma afia i foi o tātou tangata Sāmoa, na o lātou vaita mai nātu alu ma whanau mailu tātou atunu, na afuai o na toi sila le vaianga o le vai whafo le malo New Zealand. Se ia whaia ni whafo le whaafita auli le nei, ona ia saonga le mūna se fuma le olo whanau, e le ngato Sāmoa ai whapea foi se atunu o le Pasifika, lo whau ia tu foi a lātou walum whanau sa ili manuia ia o onga atunu i whafo, i lalo o le porkala mele nei New Zealand. Ua sainia le whionga i le taitai o le atunu, le whionga la au le mali topula te Valfosi Schmidt, le whengainga ua tu ina mai aita iala o le whaonga no le se leni mai le malo au se tani e lua se lau 5 miliona ta la. Mo le whaale leia ma le atina e no le taalonga le lakapiliki te tonu o Tonga, Fiti, Sāmoa ma Papua New Guinea. O se whengainga o saini 5 whaata se le whionga le pāle mi o le malo au se talia, ia Anthony Albanese, o le teitai o le tātua tunu, whata sei ma le pāle mi o le malo Papua New Guinea, ma le pāle mi o le malo Tonga. O nisi o ta iala e le whaonga ino le nei se leni, e au fia e le tūlanga whaale leo malai ta alo, o mea whaitino e whaonga ina ko le ninga, ato ai mal whaale leo whale whaonga ina i vaenga ese ele au ta alo. Whata sei, ma le whaale lea atili o le no whanga o lo whaafafoa mai eita leni alo ma whanau,
e tā pena tua i le anga i atu i le awa tamaita i le whetu Sāmoa ma le toa Sāmoa. Atua e ma le whanununga e fsoswani atua i foi i nuu mafio anga e porkalame o lo whaatulanga ina i le lakapiliki e aunga i vaenga o le soifua malolo ina a vea mataitai le tū tau i awa onga ma le fausio so tanga manuia i te tono nuu mafio anga. O lo whatasi atu le fionga le teitai o le atunu o i au setalia e se tasi o whontanga o lo whatautai e ma le pāremi o le malo au setalia ma nisi o pāremi mai atu moto le Pasifika mai o se whontanga o lo tulmata ia i to tele se tasi o mata au peala i le loketi whaatuntonu anu mamao le malo o seina na whana mai moana whaataita inga anga i o ngā sami o le Pasifika. E leo mawhai le malo na tali mai i le teimile nei whaatatau i le mata opo. Muli ane ua whaero mai le fionga le sui pāremia mo le pola ana rosa ale mori o. O le antali mai le malo e ala mai i se pepo whaamtalanga i se teimi mulmul mai. Mai i le whaamsinonga? Ua talia ina neire mo le mau whaatauto a lesa a vea mo pāremia o le atuno. La fionga fia me Naomi mata afa e a vea mo se tasio tu e langolongo ina le mata o polo o tangi e le vaenga wha opo whai le HRPP. I le avea le na o sui o le vaenga wha opo whai le wha tu le tu Sāmoa o tase e taita ia ofiso fono wha avae e ui olo o iai ia sui whai pule o isi vaenga e se mai. Wa talia foi el whaamsi nonga le tālo sanga a le wha tu le tu Sāmoa o tase o se isi tu wha au popo le mata opo lava le nei mai o le tangi le HRPP e whaasanga i le malo ma le ofiso le loia sili. O le asonga fua le vea so fau o le a mata wha ngā solo e le mata opule nei i luma o le whaamasinonga mao lunga. E le o iei lava ni tustu singa upeng ta wha i langi mai lo tātua tunu matunu i whafo o lava le vea ni aile atunu o Iapani i ni ngā yo i ngai ese atu mai ana fesoso ani ia o lo wha a waupea lava i Sāmoa talu o na si lima e a vea o se paanga Sāmoa e fesoaswani mai leuna ina o lona te mau ainga o ana ti nae le tūtau le soifua malolo ina a mese lava le tūtau ia o onga. Le foi ua toi fo mai le isi ana fesoaswani e ala il silia le tōru furuafe tā la Amerika e fesoaswani atuai i le toi fausio isi potu a onga wha au popo i le a onga tūlanga lua fale a se lai le whanga o se fianga le fionga le li pule e na watali atu le malo ia pani le mana onga sa pito e silio na mo mia wa si tia le foi numero alo mo whanau restala ai pu mo ma ua le saonga le mu le siu manga o alo mo whanau i to tonu o se poto e tasi. Mai o se tasi leo whaafita uli na poloka i le talo sanga e mo mia nisi whaia onga whao popo ona o le tūlanga i potua onga i le lava. Ma ua watu le whaitau a whai o alo mo whanau i le a onga i le silia ma le lua se lau. O talafauia, whaamanuia tele le tua i fōwhanga o le awhianga i molo tātua tunu nei aso, whasoifuia. Solo mai le sayau,
vave oi le tunga mau. E whawhianga mai le Mika Sisters ma le pesene na tau mafa Sāmoa ia ua whetau le ma tau mawhtanga nei taimi o le aulia le tātou atunu i tonu a inga ia olo e mafuta mai ai matari le mai lau sua ma e mai mo mai le tātou TV le na olo tu ia ilunga le Facebook le YouTube ia mai mo mai le tātou YouTube le Facebook nei taimi o le au uli le tau tua whaupea a le si fonga lau mwe Wellington e msalo e tofu ale a inga ia ese lava tau maftanga ia pole ale vaenga nai tari ele sual ni taimi tonu a inga mai se nei matua tausi ma nei matua matitua o lo whaalongolongo mai ma tāpua ia le anga ia whanau i ngā luenga o le nei aso ia mai se ia o se tau maftanga ia po o se mea aia tamaiti ia wa o leo lo o iei pela tau le tuuanga nei taimi ia lona winga ia o lo va o nei taimi nisi o a inga ia fai o le pisa o tamaiti le ai tu low ia ai o le whaalave fo i le to ina malo matua nai mata TV nei taimi o le awauli ia whape o naua e lau le lei ia umantari lau sua ia me le whaase atua lo i lumai o le potu malo lo e mai moa mai ai le tātou tautua ma ki lunga le leo le TV tu iai le YouTube ia mai moa mai ai le tātou o nanga mwhawhia fianga ia mala wata ilo au le lei tele ni taimi o le uli ia e sa au pele ai le tātou whafonga o te au le lei pele ai au la tolo fa o pianga luenga le nei aso ma le nei uli fa malos ia o tai au le le aso malo lo tātou New Zealand nei ia ana le matariki ia o le whanengoina le tausanga fau nei tangata Maori ia lea la ia le aso malo lo tai au lono winga o le tōtele o i lātou ia whainga luenga nei taimi ia e malo lo tai au ia e peita iane o le tātou lava unanga ma le tautua le sifonga lau mua e alua i lava e le malolo ia ringa whainga luenga fo le tātou o whainga luenga i le aso atai au ia e lava ina o le aso malolo ia o i mātou New Zealand ia to angala i whamalosi ngā luenga mwhaile le ngā luenga whai mai ahe ngā luenga o le nei aso ia wā le tele na mai ngā luenga le so o le malolo lo leo tai au ia whaongale aso tai au e mafuta ai mawhanau o leo tu ua onga ia po fea fo ise vaenga o le anga ia e whaatafa o i tamaiti ia pe a whai e tūlanga le leile tau le aso tai au le alangi lei ia e peilo nei aso ia o le maita watu e o le taimi ua vaai le mata o le la o le taimi ua aua oa to unu mai na i timu fo ia malolosi fo ia savili nisi o taimi ia ai whamanatu lava ia ma le taulongolongo e le mwhai o na tuua le tātou tautua nā le saonga le mūlungu au wala ia i le mase se ia i le nei taimi ia i le whea ngā saloa i le tunu i ngā luenga ma tiute ma whai ngā whaatau o le nei aso ia ma tautua nā wa le mai tauina ia o lo iai fo ini ngā luenga o lo tau wha le leia inisi o mga ala inisi o au wala ia le ngāta i Wellington nei o Porirua ia ma isi vaenga o le leia tunu ia po so se tunu lava ia o lo ngā lue la ufa i au wala ia tautua nā tātou lava pale pēr ma lava ono sai pe au atu o nai wha o ngā mai ia wha i leule fo i lea o mōli mōli lanu mea mata ia mōli lanu mumu ia ono sai tātou pe awha pēr o nai te anga ia tunu mga ala na o nai poloka o nai kiu ia ono nai lo whaini ngā luenga wha le leia i au wala e wheo ia ili tātou tunu ia ele whaingo fia fo i ngai la tūro ngā lue i ngā luenga wha pēr ia mese lava taimi o le lolo wale tau ma le timunga ia tate vaia ma lo tālofa so staimi au te pāsia i nei tangate te tū ma mōli whaoriori whailo ia o te talo i fo le mo wha mālo ia i la tū ngā luenga mese a taimi o le malulu ma le timunga ia tate mai tawina nei tangata o lo te tū ma mōli whailo na ia e wha ngā solo ai le wheo i ta vale ia lava papale tātou au fo i le feita tātou pe a umina tūlau ta vale ia tautua nā le saunga le mū ia o i la tō lo ngā lulue le wha le inga o wala iau tawhala ia mese la tō ia o lo ngā lulue i wha vasenga le wheo i o ta vale ia nā nei wha manatu nei taimi ia e manatu le o solonga manuia fuafuanga mga luenga o whaivalo filima le nei aso le atinu ia mese tonu ainga o nai mafuta mātua ia mawhanau ia i le nei foi taimi o le tu ua i o rātou wa onga luas fulono minute te ai nei le tu lai sifulma le lua o toi ngā so timu whape nei ia o le whai lava le to ina malolo matua ia tamaiti ia whai tamaiti le to ina malolo matua ia whamatala mai stato whangongo o le aso o le whai whangongo o le aso whape nei
o le malulu ma le timunga ia ma one ma Wone te ua lau mafuta mai le tautua whaafiafianga se ufifilo ia le se fonga lau mwe Wellington le tare tasi ia na taliu leo tātou whasalau ngai Sāmoa i le ofisa i lalawaya whauna le tātou unanga se ipa ia le Julai tolu i le fiafia na nei le heavy tama a ova ai o fōringa ia wala vale nā mo ita awe
O mawhai nei ona whaatau top up al DigiSound I lunga o le website le ClickX Pacific. Mawhai fo ona lafo I lau se eleni le mai cash al DigiSound I Sāmoa tonga whiti mawanu atu I le fi e na o le lima tala. E le leile rate I aso taitasi mai whai mo fie fo ona le sitala ai oe. Asi I le website www.clickx.com. E lafo ai sau top up al DigiSound. E lafo ai fo I sau tupe le mai cash al DigiSound I Sāmoa tonga whiti mawanu atu. O ni si whamtalanga whafsota I le o lua tasi, lima ono tolu tolu whawha. O lua tasi, lima ono tolu tolu whawha. Sekia, DigiSound. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo I le langolango a le New Zealand On Air. Ana taua ni tatu telefou malipatia e telefou pena mai ana whaaselo le nei aso. Ia le whaita wafi o tangata nofo mautongi whale o le kainga ora po le Housing New Zealand. E tutu lumo le whaamisinonga mo whale. Ia ona o le turang fwele o le ilo ina e le whaamisinonga o mta upu tau whale I tau sangataitas. Ia e se la mafuanga lai ona ave mta upu le whaamisinonga. Ia pe mai tau atu pe o le tele lava ma o mta upu whapea. Ia o mo mea fwele le o rent o whale e le itongia. Ia ia o isi e silia ma le luafe pe ona whaalongolongo tu iai. Ia ele I tutongia ia rent o fale e nofo mau tutongia fitus fulvalu afe ia fale ia e foile le lalo le vainga le kaina ora ia a o vainga fapea ia tatou ma sania ile soifuanga ma le olanga fa Sāmoa e tele ia o me fai o mea le kalesia mea nu mafioanga ia o fuafuanga o mea fale ainga ia e alu ele tele o tupe ai ata mafau ata I tele to inga tu nuu nei o lo tātou au mawai. Ia pe ia ta itaia pe o tawana o ta sau nei le nei atu nuu New Zealand pe ia wha mua le tongina. Pe o le me mua le te awa ia. Pe o le me mua le e mua o ta mafau ia I vai aso uma. O le wha te o le tongi o le fale. Ia ia ai e se atangata mawai ngai wha mua. Ia te awa ia. O le vaenga le tau una whaamua so stangata lava. O me o le tau whale ma le tongi ngā whale tau una whaamua ia o nisi vaenga muni mai. Ia o tupe voilele ia tongi I pili. Ia mani tupe tutoe. Ia o na whaangale whai whaatau e. Ia mo le whale ma mo mea aia le ainga. Ia e pei o le mai tau atu. Ua watu se tala ona o le na mea nei tātou talafou. Ia ona o le tūlanga e pei ona iaini mata upu. Ia e tele na ilo ina whaamasinonga o whale. Ia mamoli aini si o tangata. Ia te lole mafuanga fwile a lai ona... Ia te awa ia lopo le si mafuanga ia lai e mafuai ona tuai ona tali atu ia le ofisa o whale ia. Ia ini mata upu fwile e manana o meitato ta inga ia o leanga whale ma. Ia na olo manatu o te ilo e le vaenga le na. Ia wa... te loa a whaamaoni al tangata I le whainga o le whale lai no fwai, whale mautongi lai no fwai, te ule lei peia o lona ia whale mou, whale moi. Ia te ule lei, ta pena le lei, ia e luatu la lea se singa le ofisa o whale. Ia le matua ma le lei manei. Ai a whapea la e luatu la se singa o whale le
al vaenga le kai na ora I fale ia mau tongi ia ai matua le tala fea ngai le vai tonu ma fafo ma umi le vao le moa yo tonu le fale pala tu loa ia te lo le si mafu anga na e mafai ona tuai ona tali atu ia official fale mata upu ia mana o meita tau pe amana o fa pe wa ini vaenga le fale o fale ngaina ai ava ai fale official fale la to fa mo o le misi ala u payment le fale vai aso uma ia te lo le tulanga na ia na fa ia tu pe na wale na meita tu telefon ia o te msalo le tele la vata tau ia mafuta mai ia o vaenga na na fa mo o le tongi no fale o le oto e luas futolo minuto na tale o le tula e tasi o le sifonga ne la mo Wellington ia fa ot fa fianga pespenga se filoi ia ai fa upea ia malolonga mata mo stanga nei tai mo le aso ia o le to telo le tato tunu ia to e amata li tula tasi ra to ngaluenga ia onto fa mana tu atu ta ala se malolo fa mo le lava Sila tamen e alang tala ia ola utala ia ole nei uli ia vai le saunga le mulu la wala o fatimu le masi ese ole wala ia ole isi utala ia vai pole ale kuka ole fiafi mo le ofinga luenga ia Malaysia utala ia ale se tupe awol fe lwa ia Malaysia tala
Ia, ai ta maitina la tawa I fusu tu no kuka ili se Fatalo watu ya lavinta, talofa lavinta mamako, ia olofa tele atu, ia tufue, mamari, majeri, ia masilira imo oe lavinta, ia ole fsili me tufue po onate Sāmoa po olete nei, ia tonu aiwa misi luata noanga I telo taimi, ia leo lo olofa tele tufue mo lavinta, nei a uli, ia vilia nei faise luata, to es fulmano mino tele ta leo le tu la tasi, taliu tatu fasalonga I Sāmoa, ia I ofisa I lalawaya se ia pa ia le tula tolu I le fiafia na nei. Musika o malo longa matau mafutanga o leo au si fofonga o le laumua.
sika o malolonga ma tau mafutanga o leo au li si fofonga o le laumua. Fomale le sunga ya aswa Felicia Mikaele malipese e malingi loi mata ia ole fatafiti le na ole tatou proklame male tautu ole ne yaso ole a famaya ia ono ole tasi le tu sa o tatou fasala ngai Sāmoa ia ile ofisa ina ila loya ia Sāmoa ia mo le atu le fa afitaite le lava la vinta ia le lofte le tu fu mai au te pole ia le seme o ia mesina umanu na lo talnoa ia amo sana koko malu ia mesina wa tau no mo mania mai fa nga malanga ya le lofte le tu fu mo elevinta ya umisia lava o ya Sāmoa mai al tatu tau tu le ya so fa afitaite le lava ilo tu pa ia malo tu malu ile tapo ia o le tātou au nanga male tautua le si fonga lau mua ele ngata ilunga o le ala leo
o le tasi o ono tesi ma le tasi whamo ia e whapea le tātou o nanga ilunga o tātou wala ata e pei ona iei le Facebook ma le YouTube ia e maise o le tātou app ma le website o le Sāmoa Capital Radio ia whawhitai tere lava i lautou mafuta mai ma whaonga mai ia nisi o tātou o nanga ia e pei ona whailo atu ia ma le tātou maftanga mai le tāo na leila ia le manatu sa whaamaliaina lau whaafo mai ala sa unanga ma le tautua mese o mana ngā luenga ma le sunga le au ia tufue le yaso ia mese o lau whai ngā luenga le neiva yaso atoa ia ia le manatu ia ele asa lava se whaiva ma se mau mātou te whaamalulu atu ia a ua saralenga ngana ua le tauta mali fo i lau whaafonga ma lau mai mo mai ia ala se mātou tua le yaso ma ngaloso ma fa le tonu ai ia manuia lava ia fuafuanga mga luenga o toi o ne yaso to tele tatu o tunu e mai nga luenga le so tai au le so malolo ia tatu na le saunga le mu ia pe afa pe ole anga i tai au wa ia nisi o malanga umi mata faunga ia ile so malolo se ia pa ia lava le aso ngafu le vai aso fou ia ai manatu ia ole afa mai ina le tātou poklame nei taimi tātou toi whailoa i le aso atai al te masani ia le la whailoa i le aso ngafua lona winga whailoa i le aso atai al te masani i le turai fitu manuia le tau maftanga ma le sunga ata sesa i Sāmoa i le turai tasi i le o toi fitu minuti na tāle o le tasi manuia fo inga ruenga o toi le tātou atunu manuia le tāpua inga nei mātua i tonu ainga mauta malawa mauta ngase mauta o tangata mātua ia wha manuia tere lava le atua le tātou atino ai wha soifua ia o le a wha iwa tu le tātou poklame ia i le tūri ngā tufu malele mai le ovepesi le kūkama ia o lena tūli mai o itanga ia ai ane i whelingo le nuk le tātou whalasi ia o na tufulele nua le aso wha soifua ia wha mnia le atua Sāmoa